1 Chronicles. Chapter 1. Verse 1. Adam, Sheth, Enosh. Capítulo 1. Adam, Seth, Enos, Kenan, Mahalaleel, Jared. Cainan, Maalaleel, Jared, Enoch, Methuselah, Lamech. Enoch, Matusalem, Lamech, Noah, Shem, Ham, and Japheth. Noé, Sem, CHA con acento circunflejo M, y Jafet. The sons of Japheth, Gomer, and Magog, and Madai, and Javan, and Tubal, and Mesh, and Tiras. Los hijos de Jafet, Gomer, Magog, Dadai, Javán, Tubal, Mesec, y Tiras. And the sons of Gomer, Ashkenaz, and Riphath, and Togarma. Los hijos de Gomer, Askenaz, Rifat, y Togorma. And the sons of Javan, Elisha, and Tarshish, Kittim, and Dodanim. Los hijos de Javán, Elisa, Tarsis, CHI con acento circunflejo Tim, y Dodanim. The sons of Ham, Cush, and Mizraim, Put, and Canaan. Los hijos de CHA con acento circunflejo M, CHU con acento circunflejo S, Misraim, Fut, y Canaán. And the sons of Cush, Seba, and Havilah, and Sabta, and Ramah, and Sabtka. And the sons of Ramah, Sheba, and Dedan. Los hijos de CHU con acento circunflejo S, Seba, Ávila, Sabta, Raema, y Sabtecha con acento circunflejo. Y los hijos de Raema, Seba y Dedán. And Cush begat Nimrod, he began to be mighty upon the earth. CHU con acento circunflejo S engendró a con acento agudo Nirod, este comenzó a con acento agudo ser poderoso en la tierra. And Mizraim begat Ludim, and Anamim, and Libim, and Naphtuim. Misram engendró a con acento agudo Ludim, Ananim, Labim, Nephtuim. And Pathrusim, and Casluim, of whom came the Philistines, and Caphtorim. Cetrusim y Casluim, de estos salieron los filisteos, y los caftoreos. And Canaan begat Zidon his firstborn, and Heth. Canaán engendró a con acento agudo Sidón, su primogénito. The Jebusite also, and the Amorite, and the Girgashite. Y al Eteo, y al Jebuseo, y al Amorreo, y al Gergeseo. And the Hivite, and the Archite, and the Sinite. Y al Ebeo, y al Araceo, y al Sineo. And the Arvadite, and the Zemarite, and the Hamathite. Al Arabeo, y al Samareo, y al Amateo. The sons of Shem, Elam, and Asur, and Arphaxad, and Lud, and Aram, and Uz, and Hul, and Gether, and Mesh. Los hijos de Sem, Elam, Asur, Arphaxad, Lud, Aram, Uz, Ul, Geter, y Mesec. And Arphaxad begat Shelah, and Shelah begat Eber. Arphaxad engendró a con acento agudo Sela, y Sela engendró a con acento agudo Eber. And unto Eber were born two sons, the name of the one was Boleg, because in his days the earth was divided, and his brother's name was Joktan. Y a con acento agudo Eber nacieron dos hijos, el nombre del uno fue Peleg, por cuanto en sus días fue dividida la tierra, y el nombre de su hermano fue Joktan. And Joktan begat Hamodad, and Sheleph, and Hazarmaveth, and Jerah. Y Joktan engendró a con acento agudo el Modad, Selef, Asarmavet, y Gera. Hadoram also, and Uzal, and Dikla. A Adorán también, a con acento agudo Uzal, Dikla. And Abel, and Abimael, and Sheba. Ebal, Abimael, Seba. And Epher, and Havilah, and Jobab. All these were the sons of Joktan. Ofir, Avila, y Jobab, todos hijos de Joktan. Shem, Arphaxad, Shelah. Sem, Arphaxad, Sela. Eber, Peleg, Reu. Eber, Peleg, Reu. Serug, Nahor, Terah. Serug,
Nacho con acento circunflejo R, Tare. Abram, the same is Abraham. Y Abram, el cual es Abraham. The sons of Abraham, Isaac, and Ishmael. Los hijos de Abraham, Isaac y con acento agudo Ismael. These are their generations, the firstborn of Ishmael, Nebaioth, then Kedar, and Adbeel, and Mibsam. Y estas son sus descendencias, el primogénito de Ismael, Nabajot, después Cedar, Adbeel, Misam. Misma, and Duma, Massa, Hadad, and Tema. Misma, Duma, Maasa, Hadad, Tema, Getur, Nafis, y Zedma. Estos son los hijos de Ismael. Jetur, Naphish, and Kedma. These are the sons of Ishmael. Y Cetura, concubina de Abraham, parió a con acento agudo Ziram, Joksan, Medan, Madian, Isbac, y a con acento agudo Sua. Now the sons of Keturah, Abraham's concubine, she bears Imran, and Jokshan, and Medan, and Midian, and Ishbak, and Shua. And the sons of Jokshan, Sheba, and Dedan. Los hijos de Jobsan, Seba y Dedan. And the sons of Midian, Ipha, and Ipher, and Enoch, and Abida, and Elda. All these are the sons of Keturah. Los hijos de Madian, Efa, Efer, Enoch, Abida, y Eldaa, todos estos fueron hijos de Cetura. And Abraham begat Isaac. The sons of Isaac, Esau and Israel. Y Abraham engendró a con acento agudo Isaac, y los hijos de Isaac fueron Esaú y con acento agudo Israel. The sons of Esau, Eliphaz, Reuel, and Josh, and Jalem, and Korah. Los hijos de Esaú, Elifas, Reuel, Jeus, Jalam, y Korah. The sons of Eliphaz, Teman, and Omar, Zephi, and Gatam, Kenaz, and Timnah, and Amalek. Los hijos de Elifas, Temán, Omar, Sefi, Atam, Ch con acento circunflejo Nas, Timna, y Amalek. The sons of Reuel, Nahath, Zerah, Shamma, and Mizah. Los hijos de Reuel, Nat, Zerah, Samma, y Mizza. And the sons of Seir, Lodan, and Shobal, and Zibeon, and Anah, and Disan, and Eser, and Disan. Los hijos de Seir, Lotán, Sobal, Sibeón, Ana, Dison, Eser, y Disan. And the sons of Lodan, Hori, and Hamam, and Timnah was Lodan's sister. Los hijos de Lotán, Ori, y Yomam, y Timna fue hermana de Lotán. The sons of Shobal, Alian, and Manahath, and Abel, Shepi, and Onam. And the sons of Zibeon, Aia, and Anah. Los hijos de Sobal, Alian, Manach, Ebal, Sefi y Oman. Los hijos de Sibeom, Aya, y Ana. The sons of Anah, Disan. And the sons of Disan, Amram, and Ishban, and Ithran, and Tren. Disón fue hijo de Ana, y los hijos de Disón, Amran, Esban, Itran y Ch con acento circunflejo Ran. The sons of Ezer, Blun, and Zavin, and Jichan. The sons of Disan, Uz, and Aaron. Los hijos de Eser, Bilam, Zaaban, y Jaacan. Los hijos de Disan, Uz y Aran. Now these are the kings that reigned in the land of Edom before any king reigned over the children of Israel, Bela the son of Baur, and the name of his city was Dinhaba. Y estos son los reyes que reinaron en la tierra de Edom, antes que reinase rey sobre los hijos de Israel Bela, hijo de Beor, y el nombre de su ciudad fue Dinaba. And when Bela was dead, Jobab the son of Zerah of Bozrah reigned in his stead. Y muerto Bela, reinó en su lugar Jobab, hijo de Zerah, de Bozra. And when Jobab was dead, Husham of the land of the Temanites reigned in his stead. Y muerto Jobab reinó en su lugar Husam, de la tierra de los Temanos. And when Husham was dead, Hadad the son of Bagad, which smote Midian in the field of Moab, reigned in his stead, and the name of his city was Avith. Muerto Husam, reinó en su lugar Hadad,
hijo de Bedad, el cual hirió a con acento agudo Madián en la campaña de Moab, y el nombre de su ciudad fue Abid. And when Hadad was dead, Samlah of Masrekah reigned in his stead. Muerto Hadad, reinó en su lugar Samla, de Masreca. And when Samlah was dead, Shaul of Rehoboth by the river reigned in his stead. Muerto también Samla, reinó en su lugar Saúl de Rehoboth, que está junto al río. And when Shaul was dead, Baalhanan the son of Achbor reigned in his stead. Y muerto Saúl, reinó en su lugar Baalhanan, hijo de Achbor. And when Baalhanan was dead, Hadad reigned in his stead, and the name of his city was Pai, and his wife's name was Mehetabel, the daughter of Matarid, the daughter of Mezahab. Y muerto Baalhanan, reinó en su lugar Hadad, el nombre de cuya ciudad fue Pai, y el nombre de su mujer Mehetabel, hija de Matred, y esta de Mezahab. Hadad died also. And the dukes of Edom were, Duke Timnah, Duke Eliah, Duke Jetheth. Muerto Hadad, sucedieron los duques en Edom, el duque Timna, el duque Alia, el duque Jetet. Duke Alabama, Duke Elah, Duke Pinon. El duque Olibama, el duque Ela, el duque Finón. Duke Kenaz, Duke Teman, Duke Mibsar. El duque Che con acento circunflejo Naz, el duque Temán, el duque Mibzar. Duke Magdiel, Duke Iram. These are the dukes of Edom. El duque Magdiel, el duque Hiram. Estos fueron los duques de Edom. Chapter 2. Verse 1. These are the sons of Israel, Reuben, Simeon, Levi, and Judah, Issachar, and Zebulun. Capítulo 2. Estos son los hijos de Israel, Rubén, Simeón, Leví, Judá, Issachar con acento circunflejo R, Zabulón. Dan, Joseph, and Benjamin, Naphtali, Gad, and Asher. Dan, José, Benjamín, Neftali, Gad, y Aser. The sons of Judah, and Onan, and Shelah, which three were born unto him of the daughter of Shua the Canaanitess. And the firstborn of Judah, was evil in the sight of the Lord, and he slew him. Los hijos de Judá, Onan, y Sela. Estos tres le nacieron de la hija de Shua, cananea. Y primogénito de Judá, fue malo delante de Jehová, y matólo. And Tamar his daughter-in-law bare him Pharez and Zerah. All the sons of Judah were 5. Y Tamar su nuera le parió a con acento agudo Fares y a con acento agudo Zara. Todos los hijos de Judá fueron 5. The sons of Pharez, Hezron, and Hamul. Los hijos de Fares, Errón y Amul. And the sons of Zerah, Zimri, and Ethan, and Heman, and Calcol, and Dara, 5 of them in all. Y los hijos de Zara, Ziri, Etán, Emán, y Calcol, y Darda, en todos 5. And the sons of Carmi, Acre, the troubler of Israel, who transgressed in the thing accursed. Hijo de Cha con acento circunflejo Ni fue Hacha con acento circunflejo R, el que alborotó a con acento agudo Israel, porque prevaricó en el anatema. And the sons of Ethan, Azariah. Azaría fue hijo de Etán. The sons also of Hezron, that were born unto him, Jeremiel, and Ram, and Chelubai. Los hijos que nacieron a con acento agudo Esrón, Jerameel, Ram, y Che con acento circunflejo Lubai. And Ram begat Anadab, and Anadab begat Nahshon, prince of the children of Judah. Y Ram engendró a con acento agudo Aminadab, y Aminadab engendró a con acento agudo Naasón, príncipe de los hijos de Judá. And Nahshon begat Salma, and Salma begat Boaz. Y Naasón engendró a con acento agudo Salma, y Salma engendró a con acento agudo Boaz. And Boaz begat Obed, and Obed begat Jesse. Y Boaz engendró a con acento agudo Obed, y Obed engendró a con acento agudo Isaí. And Jesse begat his firstborn Eliab,
and Abinadab the second, and Shema the third. E Isaí engendró a con acento agudo Eliab, su primogénito, y el segundo Abinadab, y Shima el tercero, Nathaniel the fourth, Raddai the fifth, el cuarto Natanael, el quinto Raddai, Osm the sixth, David the seventh, el sexto Osem, el séptimo David, whose sisters were Zeruiah, and Abigail. And the sons of Zeruiah, Abishai, and Job, and Asahel, 3. de los cuales Sarbia y Abigail fueron hermanas. Los hijos de Sarbia fueron 3, Abisai, Joab, y Asael. And Abigail bare Amasa, and the father of Amasa was Jether the Ishmaelite. Abigail engendró a con acento agudo Amasa, cuyo padre fue Jeter Ismaelita. And Caleb the son of Hezron begat children of Azubah his wife, and of Jerioth. Her sons are these, Jesher, and Shobab, and Arden. Caleb hijo de Esrón engendró a con acento agudo Jeriot de su mujer Azuba. Y los hijos de ella fueron Geser, Sobat, y Ardón. And when Azubah was dead, Caleb took unto him Ephrat, which bare him her. Y muerta Azuba, tomó Caleb por mujer a con acento agudo Efrata, la cual le parió a con acento agudo Ur. And her begat Uri, and Uri begat Bezaleel. Y Ur engendró a con acento agudo Uri, y Uri engendró a con acento agudo Bezaleel. And afterward Hezron went into the daughter of Machir the father of Gilead, whom he married when he was 80 years old, and she bare him Segub. Después entró Esrón a con acento agudo la hija de Machi con acento circunflejo padre de Galaad, la cual tomó siendo él de 60 años, y ella le parió a con acento agudo Segub. And Segub begat Jair, who had 23 cities in the land of Gilead. Y Segub engendró a con acento agudo Jair, el cual tuvo 23 ciudades en la tierra de Galaad. And he took Jeshur, and Aram, with the towns of Jair, from them, with Kinath, and the towns thereof, even 80 cities. All these belong to the sons of Machir the father of Gilead. Y Jesur y Arán tomaron las ciudades de Jair de ellos, y a con acento agudo Cenat con sus aldeas, 60 lugares. Todos estos fueron de los hijos de Machi con acento circunflejo padre de Galaad. And after that Hezron was dead in Calbaphrita, then Abia Hezron's wife bare him Asher the father of Tekoa. Y muerto Esrón en Caleb de Efrata, Abia mujer de Esrón le parió a con acento agudo Asur padre de Tecoa. And the sons of Jeremiel the firstborn of Hezron were, Ram the firstborn, and Buna, and Oren, and Dazm, and Ahijah. Y los hijos de Jerameel primogénito de Esrón fueron Ram su primogénito, Buna, Orem, Osem, y Achi con acento circunflejo a. Jeremiel had also another wife, whose name was Atah, she was the mother of Onam. Y tuvo Jerameel otra mujer llamada Atara, que fue madre de Onam. And the sons of Ram the firstborn of Jeremiel were, Mas, and Jamin, and Eker. Y los hijos de Ram primogénito de Jerameel fueron Maas, Jamin, y Acar. And the sons of Onam were, Shammai, and Jada. And the sons of Shammai, Nadab, and Abishur. Y los hijos de Onán fueron Sammai, y Jada. Los hijos de Sammai, Nadab, y Abisur. And the name of the wife of Abishur was Abihail, and she bare him Aban, and Milad. Y el nombre de la mujer de Abisur fue Abihail, la cual le parió a con acento agudo Aban, y a con acento agudo Molib. And the sons of Nadab, Seld, and Apaim, but Seld died without children. Y los hijos de Nadab, Seled y Afaim. Y Seled murió sin hijos. And the sons of Apaim, Ishi. And the sons of Ishi, Sheshan. And the children of Sheshan, Eli. E Ishi fue hijo de Afaim, y Sesam, hijo de Ishi, con acento agudo hijo de Sesam, Alai.
And the sons of Jada the brother of Shammai, Jether, and Jonathan, and Jether died without children. Los hijos de Jada hermano de Simmai, Jeter y Jonatán. Y murió Jeter sin hijos. And the sons of Jonathan, Peleth, and Zaza. These were the sons of Jerahmeel. Y los hijos de Jonatán, Pelet, y Zaza. Estos fueron los hijos de Jerameel. Now Shashan had no sons, but daughters. And Shashan had a servant, an Egyptian, whose name was Jarha. Y Sesán no tuvo hijos, sino hijas. And Shashan gave his daughter to Jarha his servant to wife, and she bare him Ittai. Y tuvo Sesán un siervo egipcio, llamado Jara, al cual dio Sesán por mujer a con acento agudo su hija, y ella le parió a con acento agudo a Tai. And Ittai begat Nathan, and Nathan begat Zabad. Y Atai engendró a con acento agudo Natán, y Natán engendró a con acento agudo Zabad. And Zabad begat Ephel, and Ephel begat Obed. Y Zabad engendró a con acento agudo Eflal, y Eflal engendró a con acento agudo Obed. And Obed begat Jehu, and Jehu begat Azariah. Y Obed engendró a con acento agudo Jehú, y Jehú engendró a con acento agudo Azarías. And Azariah begat Helez, and Helez begat Elisa. Y Azarías engendró a con acento agudo Eles, Eles engendró a con acento agudo Elasa. And Elisa begat Sismai, and Sismai begat Shalom. Elasa engendró a con acento agudo Sismai, y Sismai engendró a con acento agudo Sayum. And Shalom begat Jechamiah, and Jechamiah begat Elishama. Y Sayum engendró a con acento agudo Jecamía, y Jecamía engendró a con acento agudo Elisama. Now the sons of Caleb the brother of Jerahmeel were, Meshah his firstborn, which was the father of Ziph, and the sons of Mersha the father of Hebron. Los hijos de Caleb hermano de Jerameel fueron Mesa su primogénito, que fue el padre de Ziph, y los hijos de Maresa padre de Hebrón. And the sons of Hebron, Korah, and Tapua, and Rekam, and Shema. Y los hijos de Hebrón, Core, y Tafua, y Recem, y Sema. And Shema begat Raham, the father of Jorcom, and Rekam begat Shammai. Y Sema engendró a con acento agudo Ram, padre de Jorcam, y Recem engendró a con acento agudo Sammai. And the son of Shammai was Man, and Man was the father of Bethzer. Maón fue hijo de Sammai, y Maón padre de Bethur. And Ipha, Caleb's concubine, bare Haran, and Mosa, and Gaz, and Haran begat Gaz. Y Efa, concubina de Caleb, le parió a con acento agudo Harán, y a con acento agudo Mosa, y a con acento agudo Gacez. Y Harán engendró a con acento agudo Gacez. And the sons of Jaddai, Regem, and Jotham, and Jason, and Pelet, and Ipha, and Sheph. Y los hijos de Jodai, Regem, Jotam, Gesan, Pelet, Efo, y Shaph. Maacah, Caleb's concubine, Beersheba, and Tirhana. Maacha con acento circunflejo, concubina de Caleb, le parió a con acento agudo Sebet, y a con acento agudo Tirana. She bare also Shaph the father of Madmannah, Sheva the father of Machbenah, and the father of Jaibi, and the daughter of Caleb was Axa. Y también le parió a con acento agudo Shaph padre de Madmannah, y a con acento agudo Seba padre de Machbenah, y padre de Giba. Y Axa fue hija de Caleb. These were the sons of Caleb the son of Hur, the firstborn of Ephratah, Shobal the father of Kirjath-jearim. Estos fueron los hijos de Caleb, hijo de Ur, primogénito de Efrata, Sobal, padre de Chi con acento circunflejo Riat-jearim. Salma the father of Bethlehem, Hareph the father of Bethgader. Salma, padre de Betlehem, Aref, padre de Betgader. And Shobal the father of Kirjath-jearim had sons, Huru, and half of the Manahathites,
y los hijos de Sobal padre de Chi con acento circunflejo Riat Jearim fueron Aroe, la mitad de los manaetitas. And the families of Kirjath Jearim, the Ithrites, and the Puites, and the Shumathites, and the Misraites, of them came the Zarathites, and the Ishtalites. Y las familias de Chi con acento circunflejo Riat Jearim fueron los Itreos, y los Futeos, y los Samateos, y los Misraiteos, de los cuales salieron los Oratitas, y los Estaolitas. The sons of Salma, Bethlehem, and the Netophathites, Ataarath, the house of Job, and half of the Manahathites, the Zorites. Los hijos de Salma, Betlehem, y los Netofatitas, los cuales son las coronas de la casa de Joab, y de la mitad de los Manaetitas, los Zoraitas. And the families of the scribes which dwelt at Jabez, the Tirotites, the Shimthites, and Succothites. These are the Kenites that came of Hemath, the father of the house of Rechab. Y las familias de los escribas, que moraban en Jabes, fueron los Tirateos, Simateos, Sucateos, los cuales son los cineos que vinieron de Amat, padre de la casa de Recha con acento circunflejo B. Chapter 3. Verse 1. Now these were the sons of David, which were born unto him in Hebron, the firstborn Amnon, of Edom the Jezreelitis, the second Daniel, of Abigail the Carmelitis. Capítulo 3. Estos son los hijos de David, que le nacieron en Hebrón, Amnón el primogénito, de Achi con acento circunflejo Noán Jezreelita, el segundo Daniel, de Abigail de Carmelo. The third, Absalom the son of Maacah the daughter of Talmai king of Geshur, the fourth, Adonijah the son of Haggith. El tercero, Absalom, hijo de Maacha con acento circunflejo hija de Talmai rey de Geshur, el cuarto, Adonías hijo de Agit. The fifth, Shepasha of Abital, the sixth, Ithream by Eglah his wife. El quinto, Sefatías, de Abital, el sexto, Itream, de Eglah su mujer. These 6 were born unto him in Hebron, and there he reigned 7 years and 6 months, and in Jerusalem he reigned 33 years. Estos 6 le nacieron en Hebrón, donde reinó 7 años y 6 meses, y en Jerusalén reinó 33 años. And these were born unto him in Jerusalem, Shimea, and Shobab, and Nathan, and Solomon, 4, of Bathshua the daughter of Aiel. Estos 4 le nacieron en Jerusalén, Simma, Sobab, Natán, y Salomón, de Betsua hija de Ammiel. Ibr also, and Elishama, and Eliphelet. Y otros 9, Ibar, Elisama, y Elifelet. And Noga, and Nepheg, and Japhia. Noga, Nepheg, y Jafia. And Elishama, and Eliada, and Eliphelet, 9. Elisama, Eliada, y Elifelet. These were all the sons of David, beside the sons of the concubines, and Tamar their sister. Todos estos fueron los hijos de David, sin los hijos de las concubinas. Y Tamar fue hermana de ellos. And Solomon's son was Rehoboam, Abia his son, Asa his son, Jehoshaphat his son. Hijo de Salomón fue Roboam, cuyo hijo fue Abía, del cual fue hijo Asa, cuyo hijo fue Josafat. Joram his son, Ahaziah his son, Josh his son. De quien fue hijo Joram, cuyo hijo fue 8 con acento circunflejo Cias, hijo del cual fue Joás. Amaziah his son, Azariah his son, Jotham his son. Del cual fue hijo Amasías, cuyo hijo fue Azarías, con acento agudo hijo de Jotam. Ahaz his son, Hezekiah his son, Manasseh his son. Hijo del cual fue Hacha con acento circunflejo Z, del que fue hijo Ezechi con acento circunflejo As, cuyo hijo fue Manasés. Amon his son, Josiah his son. Del cual fue hijo Amón, cuyo hijo fue Josías.
And the sons of Josiah were, the firstborn Johanan, the second Jehoiakim, the third Zedekiah, the fourth Shallum. Y los hijos de Josías, Johanán su primogénito, el segundo Joacim, el tercero Sedecías, el cuarto Sayum. And the sons of Jehoiakim, Jeconiah his son, Zedekiah his son. Los hijos de Joacim, Jecho con acento circunflejo Nías su hijo, hijo del cual fue Sedecías. And the sons of Jeconiah, Assur, Salathiel his son. Y los hijos de Jecho con acento circunflejo Nías, Asir, Salatiel. Malchiram also, and Pedaiah, and Shenazar, Jechamiah, Hashama, and Nedabiah. Mechiram, Pedaía, Seneaser, y Jecamía, Osama, y Nedabía. And the sons of Pedaiah were, Zerubbabel, and Shimei, and the sons of Zerubbabel, Meshullam, and Hananiah, and Shelomith their sister. Y los hijos de Pedaía, Zorobabel, y Simi. Y los hijos de Zorobabel, Mesuyam, Ananías, y Selomit su hermana. And Hashubah, and and Berechiah, and Hasatiah, Jashabs, 5. Y de Mesuyam, Asuba, Oel, y Berechi con acento circunflejo Asadía, y Jusabeset, 5 en todos. And the sons of Hananiah, Pelatiah, and Jezaiah, the sons of Riphaiah, the sons of Arnan, the sons of Obadiah, the sons of Shechaniah. Los hijos de Ananías, Pelatías, y Jesaías, hijo de Refaías, hijo de Arnan, hijo de Obdías, hijo de Secha con acento circunflejo Nías. And the sons of Shechaniah, Shemaiah, and the sons of Shemaiah, Hattush, and Igiel, and Beriah, and Neriah, and Shaphat, 6. Hijo de Secha con acento circunflejo Nías, Atus, Igeal, Varias, Niarías, y Safat, 6. And the sons of Neriah, Elianai, and Hezekiah, and Azrikam, 3. Los hijos de Nearías fueron estos tres, Elioenai, Ezechi con acento circunflejo y Azrikam. And the sons of Elianai were, Hodaiah, and Eliashib, and Pelaiah, and Akab, and Johanan, and Dalaiah, and Anani, 7. Los hijos de Elioenai fueron estos 7, Odavías, Eliasib, Pelaías, Acub, Johanán, Dalaías, y Anani. Chapter 4. Verse 1. The sons of Judah, Pharez, Hezron, and Carmi, and Hur, and Shobal. Capítulo 4. Los hijos de Judá, Fares, Esrón, Carmi, Ur, y Sobal. And Reiah the son of Shobal begat Jehoth, and Jehoth begat Ahumai, and Lahad. These are the families of the Zoratites. Y Reaías hijo de Sobal, engendró a con acento agudo Jaat, y Jaat engendró a con acento agudo Ahumai y a con acento agudo Laat. Estas son las familias de los Zoratitas. And these were of the father of Adam, Jezreel, and Ishma, and Idbash, and the name of their sister was Hazelelponi. Y estas son las del padre de Etam, Jereel, Isma, con acento agudo Ibdas. Y el nombre de su hermana fue Aslelponi. And Penuel the father of Jeder, and Ezer the father of Husha. These are the sons of Hur, the firstborn of Ephratah, the father of Bethlehem. Y Penuel fue padre de Gedor, y Ezer padre de Usa. Estos fueron los hijos de Ur, primogénito de Efrata, padre de Betlehem. And Asher the father of Tekoa had 2 wives, Helah and Nerah. Y Asur padre de Tecoa tuvo 2 mujeres, a con acento agudo saber, Elea, y Nara. And Nerah bare him Ahazam, and Hefer, and Temani, and Hahashtari. These were the sons of Nerah. Y Nara le parió a con acento agudo a Uzam, y a con acento agudo Efer, a con acento agudo Temeni, y a con acento agudo a Astari. Estos fueron los hijos de Nara. And the sons of Helah were, Zereth, and Jezor, and Ethnan.
Y los hijos de Elea, Seret, Jesuar, Etnan. And Cos begat Anab, and Zobah, and the families of Aharhel the son of Haram. Y Cos engendró a con acento agudo a Nob, y a con acento agudo Sobeba, y la familia de Arel hijo de Arum. And Jabez was more honorable than his brethren, and his mother called his name Jabez, saying, Because I bare him with sorrow. Y Jabes fue más ilustre que sus hermanos, al cual su madre llamó Jabes, diciendo, por cuanto le parí en dolor. And Jabez called on the God of Israel, saying, O that thou wouldest bless me indeed, and enlarge my coast, and that thine hand might be with me, and that thou wouldest keep me from evil, that it may not grieve me. And God granted him that which he requested. E invocó Jabes al Dios de Israel, diciendo, oh si me dieras bendición, y ensancharas mi término, y si tu mano fuera conmigo, y me libraras de mal, que no me dañe. E hizo Dios que le viniese lo que pidió. And Chelub the brother of Shua begat Maher, which was the father of Eshton. Y Caleb hermano de Sua engendró a con acento agudo Mach y con acento circunflejo R, el cual fue padre de Eston. And Eshton begat Bethrapha, and Pas, and Tinah the father of Renahash. These are the men of Rachah. Y Eston engendró a con acento agudo Betrafa, a con acento agudo Fasea, y a con acento agudo Teimna, padre de la ciudad de Naas. Estos son los varones de Recha con acento circunflejo. And the sons of Kenaz, Othniel, and Seraiah, and the sons of Othniel, Hathath. Los hijos de Cenes, Otniel, y Seraiah. Los hijos de Otniel, Atat. And Meonotai begat Ephra, and Seraiah begat Job, the father of the valley of Troshim, for they were craftsmen. Y Maonati, el cual engendró a con acento agudo, Ofra, y Seraiah engendró a con acento agudo Joab, padre de los habitantes en el valle llamado de Carisim, porque fueron artífices. And the sons of Caleb the son of Jephunneh, Ru, Elah, and Nem, and the sons of Elah, even Kenaz. Los hijos de Caleb hijo de Jefoún, Iru, Ela, y Naam, con acento agudo hijo de Ela, fue Cenez. And the sons of Jehaleel, Ziph, and Spha, Tiria, and Asareel. Los hijos de Jaleleel, Zip, Zifas, Tirias, y Asareel. And the sons of Ezra were, Jether, and Merd, and Epher, and Jalon, and she bare Miriam, and Shammai, and Ishba the father of Ishmoah. Y los hijos de Ezra, Jeter, Meret, Efer, y Jalón, también engendró a con acento agudo Mariam, y Sammai, y a con acento agudo Isba, padre de Estemoa. And his wife Jehudah bare Jared the father of Jeder, and Heber the father of Saco, and Jehuthiel the father of Zanoah. And these are the sons of Bithia the daughter of Pharaoh, which Merd took. Y su mujer Judaía le parió a con acento agudo Jered padre de Gedor, y a con acento agudo Eber padre de Socho con acento circunflejo, y a con acento agudo Icutiel padre de Zanoa. Estos fueron los hijos de Betia hija de Faraón, con la cual casó Meret. And the sons of his wife Hodiah the sister of Nahum, the father of Keilah the Garmite, and Ishmoah the Machathite. Y los hijos de la mujer de Odías, hermana de Naam, fueron el padre de Keilah de Garmi, y Estemoa de Maacha con acento circunflejo Ti. And the sons of Shimon were, Amnon, and Rinnah, Benhanan, and Tilon. And the sons of Ishi were, Zohath, and Benzahath. Y los hijos de Simón, Amnón, y Rinna, hijo de Anán, y Tilón. Y los hijos de Isi, Zoed, y Benzoed. The sons of Shelah the son of Judah were, the father of Lecah, and Lada the father of Mersha, and the families of the house of them that wrought fine linen, of the house of Ashbi. Los hijos de Sela, hijo de Judá, padre de Lecha con acento circunflejo, y Laada, padre de Maresa,
y de la familia de la casa del oficio del lino en la casa de Asbea. And Joachim, and the men of Chosba, and Josh, and Seraph, who had the dominion in Moab, and Jashubalim. And these are ancient things. Y Joacim, y los varones de Cho con acento circunflejo Ceba, y Joas, y Saraf, los cuales moraron en Moab, y Jasubilem, que son palabras antiguas. These were the potters, and those that dwelt among plants and hedges, there they dwelt with the king for his work. Estos fueron alfareros y se hallaban en medio de plantíos y cercados, los cuales moraron allá con el rey en su obra. The sons of Simeon were, Nemuel, and Jamin, Jarib, Zerah, and Shaul. Los hijos de Simeón, Nemuel, Jamín, Jarib, Zerah, Saúl. Shalom his son, Mibsam his son, Misma his son. También Sayum su hijo, Mibsam su hijo, y Misma su hijo. And the sons of Misma, Hamuel his son, Zachar his son, Shimei his son. Los hijos de Misma, Amuel su hijo, Zachu con acento circunflejo R su hijo, y Simi su hijo. And Shimei had 16 sons and 6 daughters, but his brethren had not many children, neither did all their family multiply, like to the children of Judah. Los hijos de Simi fueron 16, y 6 hijas, mas sus hermanos no tuvieron muchos hijos, ni multiplicaron toda su familia como los hijos de Judá. And they dwelt at Beersheba, and Molada, and Hazar Shaul. Y habitaron en Beerseba, y en Molada, y en Hazar Shual. And at Blah, and at Esm, and at Tolad. Y en Bala, y en Esem, y en Tolat. And at Bethuel, and at Hormah, and at Ziklag. Y en Betuel, y en Orma, y en Siklag. And at Beth Markaboth, and Hazar Susim, and at Bethberi, and at Sharim. These were their cities unto the reign of David. Y en Bet Marcha con acento circunflejo Bot, y en Asasusim, y en Bet Birai, y en Saaraim. Estas fueron sus ciudades hasta el reino de David. And their villages were, Etam, and Ain, Rimmon, and Tashan, and Ashan, 5 cities. Y sus aldeas fueron Etam, Ain, Rimmón, y Toche con acento circunflejo N, y Asan, 5 pueblos. And all their villages that were round about the same cities, unto Baal. These were their habitations, and their genealogy. Y todos sus villajes que estaban en contorno de estas ciudades hasta Baal. Esta fue su habitación, y esta su descendencia. And Meshbab, and Jamlch, and Joshua the son of Amaziah. Y Mesobab, y Jamlech, y Josías hijo de Amasías. And Joel, and Jehu the son of Josabiah, the son of Seraiah, the son of Aziel. Joel, y Jehú hijo de Josibias, hijo de Seraía, hijo de Aziel. And Elianai, and Jacobah, and Jeshaiah, and Asaiah, and Adiel, and Jezamiel, and Benaiah. Y Elioenai, Jacoba, Jesuaya, Asaías, Adiel, Jesimiel, Benaías. And Ziza the son of Shippi, the son of Elon, the son of Jedaiah, the son of Shemrai, the son of Shemaiah. Y Ziza hijo de Sifi, hijo de Ayón, hijo de Jedaía, hijo de Siri, hijo de Semaías. These mentioned by their names were princes in their families, and the house of their fathers increased greatly. Estos por sus nombres son los principales que vinieron en sus familias, y que fueron multiplicados muy mucho en las casas de sus padres. And they went to the entrance of Jidder, even unto the east side of the valley, to seek pasture for their flocks. Y llegaron hasta la entrada de Gador hasta el oriente del valle, buscando pastos para sus ganados. And they found fat pasture and good, and the land was wide, and quiet, and peaceable, for they of Ham had dwelt there of old. Y hallaron gruesos y buenos pastos, y tierra ancha y espaciosa, y quieta y reposada,
porque los de CHA con acento circunflejo M la habitaban de antes. And these written by name came in the days of Hezekiah king of Judah, and smote their tents, and the habitations that were found there, and destroyed them utterly unto this day, and dwelt in their rooms, because there was pasture there for their flocks. Y estos que han sido escritos por sus nombres, vinieron en días de Zechi con acento circunflejo as rey de Judá, y desbarataron sus tiendas y estancias que allí hallaron, y destruyeronlos, hasta hoy, y habitaron allí en lugar de ellos, por cuanto había allí pastos para sus ganados. And some of them, even of the sons of Simeon, 500 men, went to Mount Seir, having for their captains Pelasha, and Neriah, and Rephaiah, and Uzziel, the sons of Ishi. Y asimismo 500 hombres de ellos, de los hijos de Simeón, se fueron al monte de Seir, llevando por capitanes a con acento agudo Pelatía, y a con acento agudo Nearías, y a con acento agudo Refaías, y a con acento agudo Uzziel, hijos de Isi. And they smote the rest of the Amalekites that were escaped, and dwelt there unto this day. E hirieron a con acento agudo las reliquias que habían quedado de Amalek, y habitaron allí hasta hoy. Chapter 5. Verse 1. Now the sons of Reuben the firstborn of Israel, for he was the firstborn, but, forasmuch as he defiled his father's bed, his birthright was given unto the sons of Joseph the son of Israel, and the genealogy is not to be reckoned after the birthright. Capítulo 5. Y los hijos de Rubén, primogénito de Israel, porque él era el primogénito, mas como violó el lecho de su padre, sus derechos de primogenitura fueron dados a con acento agudo a los hijos de José, hijo de Israel, y no fue contado por primogénito. For Judah prevailed above his brethren, and of him came the chief ruler, but the birthright was Joseph's. Porque Judá fue el mayorazgo sobre sus hermanos, y el príncipe de ellos, mas el derecho de primogenitura fue de José. The sons, I say, of Reuben the firstborn of Israel were, Hanoch, and Palu, Hezron, and Carmi. Fueron pues los hijos de Rubén, primogénito de Israel, Enoch, Fayu, Esron y Charmi. The sons of Joel, Shemaiah his son, Gog his son, Shimei his son. Los hijos de Joel, Semaías su hijo, Go su hijo, Simi su hijo. Michael his son, Reiel his son, Baal his son. Micha con acento circunflejo su hijo, Recaía su hijo, Baal su hijo. Bera his son, whom Tilgath-Pilneser king of Assyria carried away captive, he was prince of the Reubenites. Bera su hijo, el cual fue transportado por Tiglat-Pilneser rey de los asirios. Este era principal de los Rubenitas. And his brethren by their families, when the genealogy of their generations was reckoned, were the chief, Jeiel, and Zechariah. Y sus hermanos por sus familias, cuando eran contados en sus descendencias, tenían por príncipes a con acento agudo Jeiel y a con acento agudo Zacha con acento circunflejo Rías. And Bela the son of Izitz, the son of Shema, the son of Joel, who dwelt in Aroer, even unto Nebo and Balmeon. Y Bela hijo de Azaz, hijo de Sema, hijo de Joel, habitó en Aroer hasta Nebo y Baalmeón. And eastward he inhabited unto the entering in of the wilderness from the river Euphrates, because their cattle were multiplied in the land of Gilead. Habitó también desde el oriente hasta la entrada del desierto desde el río Eufrates, porque tenía muchos ganados en la tierra de Galaad. And in the days of Saul they made war with the Hagarites, who fell by their hand, and they dwelt in their tents throughout all the east land of Gilead. Y en los días de Saúl trajeron guerra contra los agarenos, los cuales cayeron en su mano, y ellos habitaron en sus tiendas sobre toda la haz oriental de Galaad. And the children of Gad dwelt over against them,
in the land of Bashan unto Salca. Y los hijos de Gad habitaron enfrente de ellos en la tierra de Basán hasta Salca. Joel the chief, and Shappam the next, and Janai, and Shaphat and Bashan. Y Joel fue el principal en Basán, el segundo Sefán, luego Janai, después Safat. And their brethren of the house of their father were, Michael, and Meshulam, and Sheba, and Jorai, and Jachin, and Zia, and Heber, 7. Y sus hermanos, según las familias de sus padres, fueron Micha con acento circunflejo el, Mesuyam, Seba, Jorai, Hacha con acento circunflejo N, Cia, y Eber, en todos 7. These are the children of Abihail the son of Hori, the son of Jeruah, the son of Gilead, the son of Michael, the son of Jeshishai, the son of Jado, the son of Buz. Estos fueron los hijos de Abihail hijo de Uri, hijo de Jaroa, hijo de Galaad, hijo de Micha con acento circunflejo el, hijo de Jesiai, hijo de Jaddo, hijo de Buz. The son of Abdiel, the son of Guni, chief of the house of their fathers. También Ahí, hijo de Abdiel, hijo de Guni, fue principal en la casa de sus padres. And they dwelt in Gilead in Bashan, and in her towns, and in all the suburbs of Sharon, upon their borders. Los cuales habitaron en Galaad, en Basán, y en sus aldeas, y en todos los ejidos de Sarón hasta salir de ellos. All these were reckoned by genealogies in the days of Jotham king of Judah, and in the days of Jeroboam king of Israel. Todos estos fueron contados por sus generaciones en días de Jotán rey de Judá, y en días de Jeroboam rey de Israel. The sons of Reuben, and the Gadites, and half the tribe of Manasseh, of valiant men, men able to bear buckler and sword, and to shoot with bow, and skillful in war, were 44,703 that went out to the war. Los hijos de Rubén, y de Gad, y la media tribu de Manasés, hombres valientes, hombres que traían escudo y espada, que entesaban arco, y diestros en guerra, en 44,760 que salían a con acento agudo batalla. And they made war with the Hagarites, with Jetur, and Nephish, and Nodab. Y tuvieron guerra los agarenos, y Jetur, y Nafis, y Nodab. And they were helped against them, and the Hagarites were delivered into their hand, and all that were with them, for they cried to God in the battle, and he was entreated of them, because they put their trust in him. Y fueron ayudados contra ellos, y los agarenos se dieron en sus manos, y todos los que con ellos estaban, porque clamaron a con acento agudo Dios en la guerra, y fueles favorable, porque esperaron en él. And they took away their cattle, of their camels 50,000, and of sheep 250,000, and of asses 2,000, and of men 100,000. Y tomaron sus ganados, 50,000 camellos, y 250,000 ovejas, 2,000 asnos, y 100,000 personas. For there fell down many slain, because the war was of God. And they dwelt in their steads until the captivity. Y cayeron muchos heridos, porque la guerra era de Dios, y habitaron en sus lugares hasta la transmigración. And the children of the half-tribe of Manasseh dwelt in the land, they increased from Bashan unto Balarman and Senir, and unto Mount Hermon. Y los hijos de la media tribu de Manasés habitaron en la tierra, desde Basán hasta Baal-Hermón, y Senir y el monte de Hermón, multiplicados en gran manera. And these were the heads of the house of their fathers, even Epher, and Ishi, and Eliel, and Azrael, and Jeremiah, and Hodaviah, and Jadiel, mighty men of valor, famous men, and heads of the house of their fathers. Y estas fueron las cabezas de las casas de sus padres, Epher, Isi, y Eliel, Azriel, y Jeremías, y Jodavia, y Jadiel, hombres valientes y de esfuerzo, varones de nombre y cabeceras de las casas de sus padres.
And they transgressed against the God of their fathers, and went a-whoring after the gods of the people of the land, whom God destroyed before them. Mas se rebelaron contra el Dios de sus padres, y fornicaron siguiendo los dioses de los pueblos de la tierra, con acento agudo a los cuales había Jehová quitado de delante de ellos. And the God of Israel stirred up the spirit of Pul king of Assyria, and the spirit of Tilgath-Pilneser king of Assyria, and he carried them away, even the Reubenites, and the Gadites, and the half-tribe of Manasseh, and brought them unto Hilah, and Habor, and Hara, and to the river Gozan, unto this day. Por lo cual el Dios de Israel excitó el espíritu de Ful rey de los asirios, y el espíritu de Tiglat-Pilneser rey de los asirios, el cual transportó con acento agudo los rubenitas y gaditas y con acento agudo la media tribu de Manasés, y llevólos con acento agudo a Lat, y con acento agudo a Bor y con acento agudo a Ara, y al río de Gozán, hasta hoy. Chapter 6. Verse 1. The sons of Levi, Gershon, Kohath, and Merari. Capítulo 6. Los hijos de Leví, Gerson, Coat, y Merari. And the sons of Kohath, Amram, Zer, and Hebron, and Uzziel. Los hijos de Coat, Amram, Izar, Hebrón y Uzziel. And the children of Amram, Aaron, and Moses, and Miriam. The sons also of Aaron, Nadab, and Abihu, Eleazar, and Thamar. Los hijos de Amram, Aarón, Moisés, y Mariam. Los hijos de Aarón, Nadab, Abihu, Eleazar, con acento agudo y Tamar. Eleazar begat Phinehas, Phinehas begat Abishua. Eleazar engendró con acento agudo Finees, y Finees engendró con acento agudo Abishua. And Abishua begat Buki, and Buki begat Uzzi. Y Abishua engendró con acento agudo Buzi, y Buzi engendró con acento agudo Uzzi. And Uzzi begat Zeraiah, and Zeraiah begat Meraioth. Y Uzzi engendró con acento agudo Zeraías, y Zeraías engendró con acento agudo Meraiot. Meraioth begat Amariah, and Amariah begat Hitub. Y Meraiot engendró con acento agudo a Marías, y Amarías engendró con acento agudo a Chi con acento circunflejo Tov. And Hitub begat Zadok, and Zadok begat Ahimaaz. Y a Chi con acento circunflejo Tov engendró con acento agudo Sadoc, y Sadoc engendró con acento agudo a Chi con acento circunflejo Maas. And Ahimaaz begat Azariah, and Azariah begat Johanan. Y a Chi con acento circunflejo Maas engendró con acento agudo Azarías, y Azarías engendró con acento agudo Johanán. And Johanan begat Azariah, he it is that executed the priest's office in the temple that Solomon built in Jerusalem. Y Johanán engendró con acento agudo a Azarías, el que tuvo el sacerdocio en la casa que Salomón edificó en Jerusalén. And Azariah begat Amariah, and Amariah begat Hitub. Y Azarías engendró con acento agudo a Marías, y Amarías engendró con acento agudo a Chi con acento circunflejo Tov. And Hitub begat Zadok, and Zadok begat Shallum. Y a Chi con acento circunflejo Tov engendró con acento agudo Sadoc, y Sadoc engendró con acento agudo Sayum. And Shallum begat Hilkiah, and Hilkiah begat Azariah. Y Sayum engendró con acento agudo Hilcías, con acento agudo Hilcías engendró con acento agudo Azarías. And Azariah begat Seraiah, and Seraiah begat Jehozadak. Y Azarías engendró con acento agudo Seraía, y Seraía engendró con acento agudo Josadec. And Jehozadak went into captivity, when the Lord carried away Judah and Jerusalem by the hand of Nebuchadnezzar.
y Josadec fue cautivo cuando Jehová transportó a con acento agudo Judá y a con acento agudo Jerusalén, por mano de Nabucodonosor. The sons of Levi, Gershom, Kohath, and Merari. Los hijos de Leví, Gersón, Coat, y Merari. And these be the names of the sons of Gershom, Libni, and Shimei. Y estos son los nombres de los hijos de Gersón, Libni, y Simi. And the sons of Kohath were, Amram, and Zah, and Hebron, and Uzziel. Los hijos de Coat, Amram, Isar, Hebrón, y Uzziel. The sons of Merari, Mali, and Mushi. And these are the families of the Levites according to their fathers. Los hijos de Merari, Maali, y Musi. Estas son las familias de Leví, según sus descendencias. Of the Gershom, Libni his son, Jehath his son, Zimah his son. Gersón, Libni su hijo, Joat su hijo, Zimma su hijo. Jo his son, Iddo his son, Zerah his son, Jeterai his son. Joab su hijo, Iddo su hijo, Zera su hijo, Jeotrai su hijo. The sons of Kohath, Anadab his son, Korah his son, Asur his son. Los hijos de Coat, Aminadab su hijo, Coré su hijo, Asir su hijo. Elkanah his son, and Abiasaph his son, and Asur his son. Elcana su hijo, Abiasaph su hijo, Asir su hijo. Tahath his son, Uriel his son, Uzziah his son, and Shaul his son. Taat su hijo, Uriel su hijo, Uzziah su hijo, y Saúl su hijo. And the sons of Elkanah, Amasai, and Ahamath. Los hijos de Elcana, Amasai, Achi con acento circunflejo Mot, y Elcana. As for Elkanah, the sons of Elkanah, Zophai his son, and Nahath his son. Los hijos de Elcana, Sofai su hijo, Naat su hijo. Eliab his son, Jeraham his son, Elkanah his son. Eliab su hijo, Jeroam su hijo, Elcana su hijo. And the sons of Samuel, the firstborn Vashani, and Abia. Los hijos de Samuel, el primogénito Basni, y Abías. The sons of Merari, Mali, Libni his son, Shimei his son, Uzzah his son. Los hijos de Merari, Maali, Libni su hijo, Simi su hijo, Uzza su hijo. Shimei his son, Haggah his son, Asaiah his son. Sima su hijo, Agía su hijo, Asía su hijo. And these are they whom David set over the service of song in the house of the Lord, after that the ark had rest. Estos son a con acento agudo a los que David dio cargo de las cosas de la música de la casa de Jehová, después que el arca tuvo reposo. And they ministered before the dwelling place of the tabernacle of the congregation with singing, until Solomon had built the house of the Lord in Jerusalem, and then they waited on their office according to their order. Los cuales servían delante de la tienda del tabernáculo del testimonio en cantares, hasta que Salomón edificó la casa de Jehová en Jerusalén. Después estuvieron en su ministerio según su costumbre. And these are they that waited with their children. Of the sons of the Kohathites, Heman a singer, the son of Joel, the son of Shemuel. Estos pues con sus hijos asistían. De los hijos de Coat, Emán cantor, hijo de Joel, hijo de Samuel. The son of Elkanah, the son of Jeraham, the son of Eliel, the son of Toh. Hijo de Elcana, hijo de Jeroam, hijo de Eliel, hijo de Toa. The son of Suph, the son of Elkanah, the son of Mahath, the son of Amasai. Hijo de Suf, hijo de Elcana, hijo Maat, hijo de Amasai. The son of Elkanah, the son of Joel, the son of Azariah, the son of Zephaniah. Hijo de Elcana, hijo de Joel, hijo de Azarías, hijo de Sofonías. The son of Tahath, the son of Asur, the son of Abiasaph, the son of Korah. Hijo de Tat, hijo de Asir, hijo de Abiasaph, hijo de Coré. The son of Asir, the son of Kohath, the son of Levi, the son of Israel. Hijo de Isar,
hijo de Coat, hijo de Leví, hijo de Israel. And his brother Asaph, who stood on his right hand, even Asaph the son of Berechiah, the son of Shimea. Y su hermano Asaph, el cual estaba con acento agudo su mano derecha, Asaph, hijo de Berachi con acento circunflejo As, hijo de Sima. The son of Michael, the son of Basia, the son of Malchiah. Hijo de Micha con acento circunflejo El, hijo de Baasías, hijo de Malchi con acento circunflejo As. The son of Ethni, the son of Zerah, the son of Adaiah. Hijo de Atanai, hijo de Zera, hijo de Adaiah. The son of Ethan, the son of Zimah, the son of Shimei. Hijo de Etán, hijo de Zim, hijo de Simi. The son of Jehoth, the son of Gershom, the son of Levi. Hijo de Jaat, hijo de Gersón, hijo de Leví. And their brethren the sons of Merari stood on the left hand, Ethan the son of Kishi, the son of Abdi, the son of Maluch. Mas los hijos de Merari sus hermanos estaban a con acento agudo la mano siniestra, esa con acento agudo saber, Etán hijo de Chi con acento circunflejo Si, hijo de Abdi, hijo de Maluch. The son of Hashabiah, the son of Amaziah, the son of Hilkiah. Hijo de Asabías, hijo de Amasías, hijo de Hilcías. The son of Amzi, the son of Bani, the son of Shemer. Hijo de Amasai, hijo de Bani, hijo de Semer. The son of Mali, the son of Mushi, the son of Merari, the son of Levi. Hijo de Maali, hijo de Musi, hijo de Merari, hijo de Leví. Their brethren also the Levites were appointed unto all manner of service of the tabernacle of the house of God. Y sus hermanos los levitas fueron puestos sobre todo el ministerio del tabernáculo de la casa de Dios. But Aaron and his sons offered upon the altar of the burnt offering, and on the altar of incense, and were appointed for all the work of the place most holy, and to make an atonement for Israel, according to all that Moses the servant of God had commanded. Mas Aarón y sus hijos ofrecían perfume sobre el altar del holocausto, y sobre el altar del perfume, en toda la obra del lugar santísimo, y para hacer las expiaciones sobre Israel, conforme a con acento agudo todo lo que Moisés siervo de Dios había mandado. And these are the sons of Aaron, Eleazar his son, Phinehas his son, Abishua his son. Y los hijos de Aarón son estos, Eleazar su hijo, Finehas su hijo, Abisua su hijo. Buki his son, Uzzi his son, Zerahiah his son. Bukzi su hijo, Uzzi su hijo, Zeraías su hijo. Meraiah his son, Amariah his son, Hittub his son. Merayot su hijo, Amarías su hijo, Achi con acento circunflejo Tob su hijo. Zadok his son, Ahimaaz his son. Sadoc su hijo, Achi con acento circunflejo Maas su hijo. Now these are their dwelling places throughout their castles in their coasts, of the sons of Aaron, of the families of the Kohathites, for theirs was the lot. Y estas son sus habitaciones, conforme a con acento agudo sus domicilios y sus términos, las de los hijos de Aarón por las familias de los coatitas, porque de ellos fue la suerte. And they gave them Hebron in the land of Judah, and the suburbs thereof round about it. Les dieron pues a con acento agudo Hebrón en tierra de Judá, y sus ejidos alrededor de ella. But the fields of the city, and the villages thereof, they gave to Caleb the son of Jephunneh. Mas el territorio de la ciudad y sus aldeas se dieron a con acento agudo Caleb, hijo de Jephunneh. And to the sons of Aaron they gave the cities of Judah, namely, Hebron, the city of refuge, and Libnah with her suburbs, and Jattir, and Ishmoah, with their suburbs. Y a con acento agudo a los hijos de Aarón dieron las ciudades de Judá de acogimiento, es a con acento agudo saber, a con acento agudo Hebrón, y a con acento agudo Libna con sus ejidos.
and Hilan with her suburbs, Debir with her suburbs. A Jatir, y Estemoa con sus ejidos, y a con acento agudo Hilén con sus ejidos, y a con acento agudo Debir con sus ejidos. And Ashan with her suburbs, and Beth Shemesh with her suburbs. A Asán con sus ejidos, y a con acento agudo Bet-Semes con sus ejidos. And out of the tribe of Benjamin, Jaba with her suburbs, and Aelmeth with her suburbs, and Anathoth with her suburbs. All their cities throughout their families were 13 cities. Y de la tribu de Benjamín, a con acento agudo Jeba, con sus ejidos, y a con acento agudo Alemet con sus ejidos, y a con acento agudo Anatot con sus ejidos. Todas sus ciudades fueron 13 ciudades, repartidas por sus linajes. And unto the sons of Kohath, which were left of the family of that tribe, were cities given out of the half-tribe, namely, out of the half-tribe of Manasseh, by lot, 10 cities. A los hijos de Coat, que quedaron de su parentela, dieron 10 ciudades de la media tribu de Manasés por suerte. And to the sons of Gershom throughout their families out of the tribe of Issachar, and out of the tribe of Asher, and out of the tribe of Naphtali, and out of the tribe of Manasseh in Bashan, 13 cities. Y a con acento agudo a los hijos de Gersón, por sus linajes, dieron de la tribu de Aser, y de la tribu de Neftali, y de la tribu de Manasés en Basán, 13 ciudades. Unto the sons of Merari were given by lot, throughout their families, out of the tribe of Reuben, and out of the tribe of Gad, and out of the tribe of Zebulun, 12 cities. Y a con acento agudo a los hijos de Merari, por sus linajes, de la tribu de Rubén, y de la tribu de Gad, y de la tribu de Zabulón, se dieron por suerte 12 ciudades. And the children of Israel gave to the Levites these cities with their suburbs. Y dieron los hijos de Israel a con acento agudo los levitas ciudades con sus ejidos. And they gave by lot out of the tribe of the children of Judah, and out of the tribe of the children of Simeon, and out of the tribe of the children of Benjamin, these cities, which are called by their names. Y dieron por suerte de la tribu de los hijos de Judá, y de la tribu de los hijos de Simeón, y de la tribu de los hijos de Benjamín, las ciudades que nombraron por sus nombres. And the residue of the families of the sons of Kohath had cities of their coasts out of the tribe of Ephraim. Y a con acento agudo los linajes de los hijos de Coat dieron ciudades con sus términos de la tribu de Efraim. And they gave unto them, of the cities of refuge, Shechem in Mount Ephraim with her suburbs, they gave also Jezer with her suburbs. Y diéronles las ciudades de acogimiento, A con acento agudo Siche con acento circunflejo M con sus ejidos en el monte de Efraín, y A con acento agudo Gezer con sus ejidos. And Jokmeam with her suburbs, and Beth-Aron with her suburbs. Y A con acento agudo Jokmeam con sus ejidos, y A con acento agudo Bet-Horon con sus ejidos. And Ajalon with her suburbs, and Gath-Rimmon with her suburbs. Y A con acento agudo Ajalón con sus ejidos, y A con acento agudo Gad-Rimmón con sus ejidos. And out of the half-tribe of Manasseh, Ner with her suburbs, and Bileam with her suburbs, for the family of the remnant of the sons of Kohath. De la media tribu de Manasés, A con acento agudo Aner con sus ejidos, y A con acento agudo Bilán con sus ejidos, para los del linaje de los hijos de Coat que habían quedado. Unto the sons of Gershom were given out of the family of the half-tribe of Manasseh, Golan in Bashan with her suburbs, and Dashtaroth with her suburbs. Y A con acento agudo a los hijos de Gersón dieron de la familia de la media tribu de Manasés, A con acento agudo Golan en Basán con sus ejidos y A con acento agudo Astarot con sus ejidos. And out of the tribe of Issachar, Kadesh with her suburbs, Dabrat with her suburbs.
Y de la tribu de Isacha con acento circunflejo R, A con acento agudo Cedes con sus ejidos, A con acento agudo Dobrat con sus ejidos. And Ramoth with her suburbs, and Anem with her suburbs. Y A con acento agudo Ramot con sus ejidos, y A con acento agudo Anen con sus ejidos. And out of the tribe of Asher, Mashal with her suburbs, and Abdon with her suburbs. Y de la tribu de Asera con acento agudo Masal con sus ejidos, y A con acento agudo Abdón con sus ejidos. And Hukok with her suburbs, and Rehob with her suburbs. Y A con acento agudo Ukok con sus ejidos, y A con acento agudo Rehob con sus ejidos. And out of the tribe of Naphtali, Kadesh and Galilee with her suburbs, and Hammon with her suburbs, and Kirjathaim with her suburbs. Y de la tribu de Neftali, A con acento agudo Cedes en Galilea con sus ejidos, y A con acento agudo Ammón con sus ejidos, A con acento agudo CHI con acento circunflejo Riat Jearim con sus ejidos. Unto the rest of the children of Merari were given out of the tribe of Zebulun, Rimmon with her suburbs, Tabor with her suburbs. Y A con acento agudo a los hijos de Merari que habían quedado, dieron de la tribu de Zabulón A con acento agudo Ritmono con sus ejidos, y A con acento agudo Tabor con sus ejidos. And on the other side Jordan by Jericho, on the east side of Jordan, were given them out of the tribe of Reuben, Bezer in the wilderness with her suburbs, and Jaza with her suburbs. Y de la otra parte del Jordán de Jericó, al oriente del Jordán, dieron, de la tribu de Rubén, A con acento agudo Beser en el desierto con sus ejidos, y A con acento agudo Jasa con sus ejidos. Kedemoth also with her suburbs, and Mephath with her suburbs. Y A con acento agudo CH con acento circunflejo de Mot con sus ejidos, y A con acento agudo Mephat con sus ejidos. And out of the tribe of Gad, Ramoth in Gilead with her suburbs, and Mahanaim with her suburbs. Y de la tribu de Gad, A con acento agudo Ramot en Galaad con sus ejidos, y A con acento agudo Maanaim con sus ejidos. And Heshbon with her suburbs, and Jazer with her suburbs. Y A con acento agudo Esbón con sus ejidos, y A con acento agudo Jazer con sus ejidos. Chapter 7. Verse 1. Now the sons of Issachar were, Tola, and Puah, Jashub, and Shimron, 4. Capítulo 7. Los hijos de Isacha con acento circunflejo R, 4, Tola, Fua, Jabsub, y Sirón. And the sons of Tola, Uzzi, and Riphaiah, and Jeriel, and Jamai, and Jibsam, and Shemuel, heads of their father's house, to wit, of Tola, they were valiant men of might in their generations, whose number was in the days of David 22,600. Los hijos de Tola, Uzzi, Refaías, Jeriel, Jamai, Jibsam y Samuel, cabezas en las familias de sus padres. De Tola fueron contados por sus linajes en el tiempo de David, 22,600 hombres muy valerosos. And the sons of Uzzi, Iriah, and the sons of Iriah, Michael, and Obadiah, and Joel, Ishiah, 5, all of them chief men. Hijo de Uzzi fue Israías, y los hijos de Israías, Micha con acento circunflejo El, Obadías, Joel, con acento agudo Isías, todos, 5 príncipes. And with them, by their generations, after the house of their fathers, were bands of soldiers for war, 36,000 men, for they had many wives and sons. Y había con ellos en sus linajes, por las familias de sus padres, 36,000 hombres de guerra, porque tuvieron muchas mujeres y con acento agudo hijos. And their brethren among all the families of Issachar were valiant men of might, reckoned in all by their genealogies 7,000.
y sus hermanos por todas las familias de Isacha con acento circunflejo R, contados todos por sus genealogías, eran 87.000 hombres valientes en extremo. The sons of Benjamin, Bela, and Becher, and Jediel, 3. Los hijos de Benjamín fueron 3, Bela, Beche con acento circunflejo R, y Jediael. And the sons of Bela, Esbon, and Uzzi, and Uzziel, and Jeremoth, and Ir, 5, heads of the house of their fathers, mighty men of valor, and were reckoned by their genealogies 20 and 2030 and 4. Los hijos de Bela, Esbon, Uzzi, Uzziel, Jerimot, con acento agudo iri, 5 cabezas de casas de linajes, hombres de gran valor, y de cuya descendencia fueron contados 22.034. And the sons of Becher, Zemira, and Josh, and Eliezer, and Elianai, and Omri, and Jeremoth, and Abiah, and Anathoth, and Alameth. All these are the sons of Becher. Los hijos de Beche con acento circunflejo R, Zemira, Joas, Eliezer, Elioenai, Ori, Jerimot, Abías, Anatot y Alemet, todos estos fueron hijos de Beche con acento circunflejo R. And the number of them, after their genealogy by their generations, heads of the house of their fathers, mighty men of valor, was 20,200. Y contados por sus descendencias, por sus linajes, los que eran cabezas de sus familias, resultaron 20.200 hombres de grande esfuerzo. The sons also of Jediel, Blun, and the sons of Blun, Josh, and Benjamin, and Hud, and Chinana, and Zethan, and Tharshish, and Ahishahar. Hijo de Jediael fue Bilán, y los hijos de Bilán, Jebus, Benjamín, Aot, Ch con acento circunflejo Naana, Zetán, Tarsis, y Aisar. All these the sons of Jediel, by the heads of their fathers, mighty men of valor, were 17,200 soldiers, fit to go out for war and battle. Todos estos fueron hijos de Jediael, cabezas de familias, hombres muy valerosos, 17.200 que salían a con acento agudo combatir en la guerra. Shuppim also, and Huppim, the children of Hur, and Hushim, the sons of Hur. Y Supim y Upim fueron hijos de Ir, y Usim, hijo de Aer. The sons of Naphtali, Jaziel, and Guni, and Jezer, and Shalom, the sons of Blah. Los hijos de Neftali, Jaoel, Guni, Jezer, y Sayum, hijos de Bila. The sons of Manasseh, Ashriel, whom she bare, but his concubine the Aramitess bare Machir the father of Gilead. Los hijos de Manases, Asriel, el cual le parió su concubina la Sira, la cual también le parió a con acento agudo Machi con acento circunflejo R, padre de Galaad. And Machir took to wife the sister of Huppim and Shuppim, whose sister's name was Makkah, and the name of the second was Zelophehad, and Zelophehad had daughters. Y Machi con acento circunflejo R tomó por mujer la hermana de Upim y Supim, cuya hermana tuvo por nombre Maacha con acento circunflejo, y el nombre del segundo fue Salfaat. Y Salfaat tuvo hijas. And Makkah the wife of Machir bare a son, and she called his name Peresh, and the name of his brother was Shresh, and his sons were Ulam and Racham. Y Maacha con acento circunflejo mujer de Machi con acento circunflejo R le parió un hijo, y llamóle Pérez, y el nombre de su hermano fue Seres, cuyos hijos fueron Ulam y Recem. And the sons of Ulam, Bedan. These were the sons of Gilead, the son of Machir, the son of Manasseh. Hijo de Ulam fue Bedán. Estos fueron los hijos de Galaad, hijo de Machi con acento circunflejo R, hijo de Manases. And his sister Hamelkath bare Ishad, and Abiezer, and Mahlah.
y su hermana Moleche con acento circunflejo Teparioa con acento agudo Ischo con acento circunflejo de, Ia con acento agudo Abiezer, y Maala. And the sons of Shemitah were, Aian, and Shechem, and Likhi, and Daniam. Y los hijos de Semida fueron Aian, Seche con acento circunflejo M, Likhi, y Aniam. And the sons of Ephraim, Shuthelah, and Berd his son, and Tehath his son, and Eladah his son, and Tehath his son. Los hijos de Efraín, Sutela, Beret su hijo, Tad, Elada su hijo, Tad su hijo. And Zabad his son, and Shuthelah his son, and Eser, and Eled, whom the men of Geth that were born in that land slew, because they came down to take away their cattle. Zabad su hijo, y Sutela su hijo, Ezer, y el acero de. Mas los hijos de Gad, naturales de aquella tierra, los mataron, porque vinieron a con acento agudo tomarles sus ganados. And Ephraim their father mourned many days, and his brethren came to comfort him. Y Efraín su padre hizo duelo por muchos días, y vinieron sus hermanos a con acento agudo consolarlo. And when he went into his wife, she conceived, and bare a son, and he called his name Beriah, because it went evil with his house. Entrando él después a con acento agudo su mujer ella concibió, y parió un hijo, al cual puso por nombre Bería, por cuanto había estado en aflicción en su casa. And his daughter was Shra, who built Beth-ar on the nether, and the upper, and Dozen-sherah. Y su hija fue Sera, la cual edificó a con acento agudo Betoron la baja y la alta, y a con acento agudo Uzen-seera. And Ripha was his son, also Rashp, and Telah his son, and Tahan his son. Hijo de este Bería fue Refa y Resef, y Tela su hijo, y Tahan su hijo. Ladan his son, Ahud his son, Elishama his son. Ladan su hijo, Ammiud su hijo, Elisama su hijo. Non his son, Jehoshua his son. Nun su hijo, Josué su hijo. And their possessions and habitations were, Bethel and the towns thereof, and eastward Naran, and westward Jezer, with the towns thereof, Shechem also and the towns thereof, unto Gaza and the towns thereof. Y la heredad y habitación de ellos fue Betel con sus aldeas, y hacia el oriente Narán, y a con acento agudo a la parte del occidente Gezer y sus aldeas, asimismo Siche con acento circunflejo M con sus aldeas, hasta Asa y sus aldeas. And by the borders of the children of Manasseh, Beth-shean and her towns, Danach and her towns, Megiddo and her towns, Dur and her towns. In these dwelt the children of Joseph the son of Israel. Y a con acento agudo a la parte de los hijos de Manasés, Bet-sean con sus aldeas, Taná con sus aldeas, Megiddo con sus aldeas, Dor con sus aldeas. En estos lugares habitaron los hijos de José, hijo de Israel. The sons of Asher, Imnah, and Ishua, and Ishuai, and Beriah, and Sarah their sister. Los hijos de Aser, Imna, Ishua, Isui, Bería, y su hermana Sera. And the sons of Beriah, Heber, and Malkiel, who is the father of Berzabeth. Los hijos de Bería, Eber, y Machi con acento circunflejo el cual fue padre de Birzabit. And Heber begat Japhlet, and Shomer, and Hotham, and Shua their sister. Y Eber engendró a con acento agudo Jaflet, Semer, Otam, y su hermana de ellos. And the sons of Japhlet, Besach, and Mo, and Ashvath. These are the children of Japhlet. Los hijos de Jaflet, Pasac, Bimal, y Asbat. Aquestos los hijos de Jaflet. And the sons of Shemer, and Raga, Jehuba, and Aram. Y los hijos de Semer, Ai, Roega, Jehuba, y Aram. And the sons of his brother Helam, Zophah, and Imnah, and Shelesh, and Amal. Los hijos de Elem su hermano, Sofa, Imna, Seyes,
y Amal. The sons of Zophah, Swa, and Harnepher, and Shual, and Iri, and Imra. Los hijos de Sofa, Sua, Arnafer, Shual, Beri, Ira. Bezer, and Hod, and Shamma, and Shilsha, and Ithran, and Bera. Beser, Od, Samma, Silsa, Itran y Beera. And the sons of Jether, Jephunneh, and Pispa, and Era. Los hijos de Jeter, Jefoun, Pispa, y Ara. And the sons of Allah, Era, and Haniel, and Resa. Y los hijos de Ulla, Ara, y Aniel, y Resia. All these were the children of Asher, heads of their father's house, choice and mighty men of valor, chief of the princes. And the number throughout the genealogy of them that were apartment to the war and to battle was 26,000 men. Y todos estos fueron hijos de Aser, cabezas de familias paternas, escogidos, esforzados, cabezas de príncipes, y contados que fueron por sus linajes entre los de armas tomar, el número de ellos fue 26,000 hombres. Chapter 8. Verse 1. Now Benjamin begat Bela his firstborn, Ashbel the second, and Ahir the third. Capítulo 8. Benjamín engendró a con acento agudo Bela su primogénito, Asbel el segundo, Ara el tercero, Noah the fourth, and Rapha the fifth. Noa el cuarto, y Rafa el quinto. And the sons of Bela were, Adar, and Jerah, and Abiud. Y los hijos de Bela fueron Addar, Gera, Abiud, And Abishua, and Neman, and Oah. Abishua, Naaman, Aua, And Jerah, and Shephathan, and Horam. y Gera, Sefufim, y Uram. And these are the sons of Hod, these are the heads of the fathers of the inhabitants of Jabah, and they removed them to Manahath. Y estos son los hijos de Eud, estos las cabezas de padres que habitaron en Gabaa, y fueron transportados a con acento agudo Manat. And Neman, and Aia, and Jerah, he removed them, and begat Uzzah, and Ahiud. Esa con acento agudo saber, Naaman, Achi con acento circunflejo As, y Gera, este los transportó, y engendró a con acento agudo Uzza, y a con acento agudo Aiud. And Shaharaim begat children in the country of Moab, after he had sent them away. Hushem and Baara were his wives. Y Saharaim engendró hijos en la provincia de Moab, después que dejó a con acento agudo Usim y a con acento agudo Baara que eran sus mujeres. And he begat of Hodesh his wife, Jobab, and Zibiah, and Mesha, and Malcolm. Engendró pues de Chio con acento circunflejo de su mujer, a con acento agudo Jobab, Sibias, Mesa, Malcha con acento circunflejo M. And Juz, and Shacha, and Mirma. These were his sons, heads of the fathers. Jeus, Sochi con acento circunflejo As, y Mirma. Estos son sus hijos, cabezas de familias. And of Hushem he begat Abitub, and Elpaal. Mas de Usim engendró a con acento agudo Abitob, y a con acento agudo Elfaal. The sons of Elpaal, Eber, and Misham, and Shamed, who built Ono, and Lod, with the towns thereof. Y los hijos de Elfaal, Eber, Misam, y Semeb, el cual edificó a con acento agudo Ono, y a con acento agudo Lot con sus aldeas. Beriah also, and Shema, who were heads of the fathers of the inhabitants of Ajalon, who drove away the inhabitants of Gath. Berías también, y Sema, que fueron las cabezas de las familias de los moradores de Ajalón, los cuales echaron a con acento agudo los moradores de Gat. And Ahio, Shashk, and Jeremoth. Y Ahio, Sasak, Jeremot. And Zabatiah, and Arad, and Ader. Zebadías, Arad, Eder. And Michael, and Ispa, and Joah, the sons of Beriah. Micha con acento circunflejo el, Isfa, y Joa, hijos de Berías. And Zabatiah, and Meshulam, and Hezekiah.
and Heber. Y Zebadías, Mesuyam, Izchi con acento circunflejo, Eber. Ishmerai also, and Jezliah, and Jobab, the sons of Elpaal. Ismari, Izlia, y Jobab, hijos de Elfaal. And Joachim, and Zikri, and Zabdi. Y Jacim, Zibri, Zabdi. And Elionai, and Ziltai, and Eliel. Elioenai, Silitai, Eliel. And Adaiah, and Iriah, and Shimrath, the sons of Shimi. Adaías, Baraías, y Sirat, hijos de Simi. And Ishpan, and Heber, and Eliel. Eisfan, Eber, Eliel. And Abdon, and Zikri, and Hanan. Adon, Zibri, Anan. And Hananiah, and Elam, and Antothijah. Anania, Belam, Anatotías. And Phadiah, and Peniel, the sons of Shashk. Ifdaías, y Peniel, hijos de Sasak. And Shamsharai, and Shariah, and Athaliah. Y Samseri, Searías, Atalía. And Jerziah, and Eliah, and Zikri, the sons of Jeroham. Jaarsias, Elías, Zibri, hijos de Jeroam. These were heads of the fathers, by their generations, chief men. These dwelt in Jerusalem. Estos fueron jefes principales de familias por sus linajes, y habitaron en Jerusalén. And at Gibeon dwelt the father of Gibeon, whose wife's name was Maacah. Y en Gabaón habitaron Abi Gabaón, la mujer del cual se llamó Maacha con acento circunflejo. And his firstborn son Abdon, and Sur, and Kish, and Baal, and Nadab. Y su hijo primogénito, Abdon, luego Sur, chi con acento circunflejo s, Baal, Nadab. And Jeter, and Ahio, and Zachar. Gedor, Aie, y Zeche con acento circunflejo r. And Mikloth begat Shimea. And these also dwelt with their brethren in Jerusalem, over against them. Y Miklot engendró a con acento agudo Simea. Estos también habitaron con sus hermanos en Jerusalén, enfrente de ellos. And Ner begat Kish, and Kish begat Saul, and Saul begat Jonathan, and Malchishua, and Abinadab, and Ishbaal. Y Ner engendró a con acento agudo Cis, y Cis engendró a con acento agudo Saúl, y Saúl engendró a con acento agudo Jonatán, Malchi con acento circunflejo Sua, Abinadab, y Esbaal. And the son of Jonathan was Meribaal, and Meribaal begat Micah. Hijo de Jonatán fue Merib-Baal, y Merib-Baal engendró a con acento agudo Micha con acento circunflejo. And the sons of Micah were, Pithon, and Milch, and Teriah, and Ahats. Los hijos de Micha con acento circunflejo, Fitón, Melech, Zarea y Ahaz. And Ahats begat Jehoda, and Jehoda begat Halmeth, and Asmaveth, and Zimri, and Zimri begat Mosa. Y Ahaz engendró a con acento agudo Joadda, y Joadda engendró a con acento agudo Elemet, y a con acento agudo Azmavet, y a con acento agudo Ciri, y Ciri engendró a con acento agudo Mosa. And Mosa begat Binea, Rapha was his son, Elisa his son, Azel his son. Y Mosa engendró a con acento agudo Bina, hijo del cual fue Rafa, hijo del cual fue Elasa, cuyo hijo fue Asel. And Azel had 6 sons, whose names are these, Azrikam, Bacharu, and Ishmael, and Shariah, and Obadiah, and Hanan. All these were the sons of Azel. Y los hijos de Asel fueron 6, cuyos nombres son Azrikam, Botu, Ismael, Searías, Obadías, y Anán. Todos estos fueron hijos de Asel. And the sons of Eshek his brother were, Ulam his firstborn, Jehush the second, and Eliphelet the third. Y los hijos de Esec su hermano, Ulam su primogénito, Jeus el segundo, Eliphelet el tercero. And the sons of Ulam were mighty men of valor, archers, and had many sons, and sons, 150.
All these are of the sons of Benjamin. Y fueron los hijos de Ulam hombres valientes y vigorosos, flecheros diestros, los cuales tuvieron muchos hijos y nietos, 150. Todos estos fueron de los hijos de Benjamín. Chapter 9. Verse 1. So all Israel were reckoned by genealogies, and, behold, they were written in the book of the kings of Israel and Judah, who were carried away to Babylon for their transgression. Capítulo 9. Y contado todo Israel por el orden de los linajes, fueron escritos en el libro de los reyes de Israel y de Judá, que fueron transportados con acento agudo Babilonia por su rebelión. Now the first inhabitants that dwelt in their possessions in their cities were, the Israelites, the priests, Levites, and the Nethinims. Los primeros moradores que entraron en sus posesiones en sus ciudades, fueron así de Israel, como de los sacerdotes, levitas, y netineos. And in Jerusalem dwelt of the children of Judah, and of the children of Benjamin, and of the children of Ephraim, and Manasseh. Y habitaron en Jerusalén de los hijos de Judá, de los hijos de Benjamín, de los hijos de Efraim y Manasés. Attai the son of Ayud, the son of Omri, the son of Amri, the son of Bani, of the children of Pharez the son of Judah. Urai hijo de Amiud, hijo de Ori, hijo de Irai, hijo de Bani, de los hijos de Pharez hijo de Judá. And of the Shilonites, Asaiah the firstborn, and his sons. Y de Siloni, Asaías el primogénito, y sus hijos. And of the sons of Zerah, Jewel, and their brethren, 690. Y de los hijos de Zara, Jeuel y sus hermanos, 690. And of the sons of Benjamin, Salo the son of Meshulam, the son of Hodaviah, the son of Hasnua. Y de los hijos de Benjamín, Sayu hijo de Mesuyam, hijo de Odavía, hijo de Asenua. And Bneiah the son of Jeroham, and Elah the son of Uzzi, the son of Mechri, and Meshullam the son of Shephathiah, the son of Reuel, the son of Ibnijah. E Ibnías hijo de Jeroam, y Ela hijo de Uzzi, hijo de Micri, y Mesuyam hijo de Sephatías, hijo de Reuel, hijo de Ibnías. And their brethren, according to their generations, 956. All these men were chief of the fathers in the house of their fathers. Y sus hermanos por sus linajes fueron 956. Todos estos hombres fueron cabezas de familia en las casas de sus padres. And of the priests, Jedaiah, and Jehoiarib, and Jigan. Y de los sacerdotes, Jedaía, Joiarib, Joachi con acento circunflejo M. And Azariah the son of Hilkiah, the son of Meshullam, the son of Zadok, the son of Meraioth, the son of Ahitub, the ruler of the house of God. Y Azarías hijo de Hilcías, hijo de Mesuyam, hijo de Sadoc, hijo de Meraiot, hijo de Achi con acento circunflejo Dov, príncipe de la casa de Dios. And Adaiah the son of Jeroham, the son of Pashur, the son of Malchijah, and Mashai the son of Adiel, the son of Jozrah, the son of Meshullam, the son of Meshillemith, the son of Y Adaías hijo de Jeroam, hijo de Fasur, hijo de Machi con acento circunflejo As, y Masai hijo de Adiel, hijo de Jacera, hijo de Mesuyam, hijo de Mesiyemit, hijo de Immer. And their brethren, heads of the house of their fathers, 1,730, very able men for the work of the service of the house of God. Y sus hermanos, cabezas de las casas de sus padres, en número de 1760, hombres de grande eficacia en la obra del ministerio en la casa de Dios. And of the Levites, Shemaiah the son of Hassub, the son of Azrikam, the son of Hashabiah, of the sons of Merari. Y de los levitas, Semeías, hijo de Asub, hijo de Azrikam, hijo de Asabías, de los hijos de Merari. And Bakbakar, Harash, and Gaal,
and Mattaniah the son of Micah, the son of Zichri, the son of Asaph. Y Bakbakar, Eres, y Galal, y Matanía hijo de Micha con acento circunflejo S, hijo de Zichri, hijo de Asaph. And Obadiah the son of Shemaiah, the son of Gaal, the son of Jeduthun, and Berechiah the son of Asa, the son of Elkanah, that dwelt in the villages of the Netophathites. Y Obadías hijo de Semeías, hijo de Galal, hijo de Idutum, y Berachi con acento circunflejo As hijo de Asa, hijo de Elcana, el cual habitó en las aldeas de Netofati. And the porters were, Shallum, and Akub, and Talmon, and Ahiman, and their brethren. Shallum was the chief. Y los porteros, Sayum, Akub, Talmon, Ahiman, y sus hermanos. Sayum era el jefe. Who hitherto waited in the king's gate eastward, they were porters in the companies of the children of Levi. Y hasta ahora entre las cuadrillas de los hijos de Leví han sido estos los porteros en la puerta del rey que está al oriente. And Shallum the son of Ker, the son of Ebiasaph, the son of Korah, and his brethren, of the house of his father, the Korahites, were over the work of the service, keepers of the gates of the tabernacle, and their fathers, being over the host of the Lord, were keepers of the entry. Y Sayum hijo de Core, hijo de Abiasad, hijo de Corá, y sus hermanos los coraitas por la casa de su padre, tuvieron cargo de la obra del ministerio, guardando las puertas del tabernáculo, y sus padres fueron sobre la cuadrilla de Jehová guardas de la entrada. And Phinehas the son of Eleazar was the ruler over them in time past, and the Lord was with him. Y Finés hijo de Eleazar fue antes capitán sobre ellos, siendo Jehová con él. And Zechariah the son of Meshelemiah was porter of the door of the tabernacle of the congregation. Y Zacarías hijo de Meselemia era portero de la puerta del tabernáculo del testimonio. All these which were chosen to be porters in the gates were 212. These were reckoned by their genealogy in their villages, whom David and Samuel the seer did ordain in their set office. Todos estos, escogidos para guardas en las puertas, eran 212 cuando fueron contados por el orden de sus linajes en sus villas, con acento agudo a los cuales constituyó en su oficio David y Samuel el vidente. So they and their children had the oversight of the gates of the house of the Lord, namely, the house of the tabernacle, by wards. Así ellos y sus hijos eran porteros por sus turnos con acento agudo a las puertas de la casa de Jehová, y de la casa del tabernáculo. In 4 quarters were the porters, toward the east, west, north, and south. Y estaban los porteros con acento agudo a los 4 vientos, al oriente, al occidente, al septentrión, y al mediodía. And their brethren, which were in their villages, were to come after 7 days from time to time with them. Y sus hermanos que estaban en sus aldeas, venían cada 7 días por sus tiempos con ellos. For these Levites, the 4 chief porters, were in their set office, and were over the chambers and treasuries of the house of God. Porque 4 principales de los porteros levitas estaban en el oficio, y tenían cargo de las cámaras, y de los tesoros de la casa de Dios. And they lodged round about the house of God, because the charge was upon them, and the opening thereof every morning pertained to them. Estos moraban alrededor de la casa de Dios, porque tenían cargo de la guardia, y el de abrir aquella todas las mañanas. And certain of them had the charge of the ministering vessels, that they should bring them in and out by tale. Algunos de estos tenían cargo de los vasos del ministerio, los cuales se metían por cuenta, y por cuenta se sacaban. Some of them also were appointed to oversee the vessels, and all the instruments of the sanctuary, and the fine flour, and the wine, and the oil, and the frankincense, and the spices. Y otros de ellos tenían cargo de la vajilla,
y de todos los vasos del santuario, y de la harina, y del vino, y del aceite, y del incienso, y de los aromas. And some of the sons of the priests made the ointment of the spices. Y algunos de los hijos de los sacerdotes hacían los ungüentos aromáticos. And Mattathiah, one of the Levites, who was the firstborn of Shallum the Korahite, had the set office over the things that were made in the pans. Y Matatías, uno de los levitas, primogénito de Shallum Coraita, tenía cargo de las cosas que se hacían en sartén. And other of their brethren, of the sons of the Kohathites, were over the shewbread, to prepare it every Sabbath. Y algunos de los hijos de Coat, y de sus hermanos, tenían el cargo de los panes de la proposición, los cuales ponían por orden cada sábado. And these are the singers, chief of the fathers of the Levites, who remaining in the chambers were free, for they were employed in that work day and night. Y de estos había cantores, principales de familias de los levitas, los cuales estaban en sus cámaras exentos, porque de día y de noche estaban en aquella obra. These chief fathers of the Levites were chief throughout their generations, these dwelt at Jerusalem. Estos eran jefes de familias de los levitas por sus linajes, jefes que habitaban en Jerusalén. And in Gibeon dwelt the father of Gibeon, Jael, whose wife's name was Maacah. Y en Gabaón habitaban Jeiel padre de Gabaón, el nombre de cuya mujer era Maacha con acento circunflejo. And his firstborn son Abdon, then Zur, and Kish, and Baal, and Ner, and Nadab. Y su hijo primogénito Abdón, luego Sur, chi con acento circunflejo s, Baal, Ner, Nadab. And Jeter, and Ahio, and Zechariah, and Mikloth. Gedor, Aio, Zacha con acento circunflejo Rias, y Miklot. And Mikloth begat Shimim. And they also dwelt with their brethren at Jerusalem, over against their brethren. Y Miklot engendró a con acento agudo Samaán. Y estos habitaban también en Jerusalén con sus hermanos enfrente de ellos. And Ner begat Kish, and Kish begat Saul, and Saul begat Jonathan, and Malchishua, and Abinadab, and Ishbaal. Y Ner engendró a con acento agudo Cis, y Cis engendró a con acento agudo Saúl, y Saúl engendró a con acento agudo Jonatán, Malchi con acento circunflejo Shua, Abinadab, y Esbaal. And the son of Jonathan was Meribaal, and Meribaal begat Micah. E hijo de Jonatán fue Meribaal, y Meribaal engendró a con acento agudo Micha con acento circunflejo. And the sons of Micah were, Pithon, and Milch, and Tahri, and Ahaz. Y los hijos de Micha con acento circunflejo, Fitón, Melech, Tarea, y Ahaz. And Ahaz begat Jerah, and Jerah begat Helmeth, and Asmaveth, and Zimri, and Zimri begat Mosa. Ahaz engendró a con acento agudo Jara, y Jara engendró a con acento agudo Alemet, Azmavet, y Ciri engendró a con acento agudo Mosa. And Mosa begat Binea, and Riphael his son, Elisa his son, Azel his son. Y Mosa engendró a con acento agudo Bina, cuyo hijo fue Refaía, del que fue hijo Elasa, cuyo hijo fue Asel. And Azel had 6 sons, whose names are these, Azrikam, Bacharu, and Ishmael, and Shariah, and Obadiah, and Hanan. These were the sons of Azel. Y Asel tuvo 6 hijos, los nombres de los cuales son, Azrikam, Bodu, Ismael, Seraía, Obadías, y Anán. Estos fueron los hijos de Asel. Chapter 10. Verse 1. Now the Philistines fought against Israel, and the men of Israel fled from before the Philistines, and fell down slain in Mount Gilboa. Capítulo 10. Los filisteos pelearon con Israel, y huyeron delante de ellos los israelitas, y cayeron heridos en el monte de Gilboa.
And the Philistines followed hard after Saul, and after his sons, and the Philistines slew Jonathan, and Abinadab, and Malchishua, the sons of Saul. Y los filisteos siguieron a con acento agudo Saúl y a con acento agudo sus hijos, y mataron los filisteos a con acento agudo Jonatán, y a con acento agudo Abinadab, y a con acento agudo Malchi con acento circunflejo Shua, hijos de Saúl. And the battle went sore against Saul, and the archers hit him, and he was wounded of the archers. Y agravóse la batalla sobre Saúl, y le alcanzaron los flecheros, y fue de los flecheros herido. Then said Saul to his armor-bearer, Draw thy sword, and thrust me through therewith, lest these uncircumcised come and abuse me. But his armor-bearer would not, for he was sore afraid. So Saul took a sword, and fell upon it. Entonces dijo Saúl a con acento agudo su escudero, Saca tu espada, y pásame con ella, porque no vengan estos incircuncisos, y hagan escarnio de mí. Mas su escudero no quiso, porque tenía gran miedo. Entonces Saúl tomó la espada, y echóse sobre ella. And when his armor-bearer saw that Saul was dead, he fell likewise on the sword, and died. Y como su escudero vio a con acento agudo Saúl muerto, él también se echó sobre su espada, y matóse. So Saul died, and his 3 sons, and all his house died together. Así murió Saúl, y sus 3 hijos, y toda su casa murió juntamente con él. And when all the men of Israel that were in the valley saw that they fled, and that Saul and his sons were dead, then they forsook their cities, and fled, and the Philistines came and dwelt in them. Y viendo todos los de Israel que habitaban en el valle, que habían huido, y que Saúl y sus hijos eran muertos, dejaron sus ciudades, y huyeron, y vinieron los filisteos, y habitaron en ellas. And it came to pass on the morrow, when the Philistines came to strip the slain, that they found Saul and his sons fallen in Mount Gilboa. Y fue que viniendo el día siguiente los filisteos a con acento agudo despojar los muertos, hallaron a con acento agudo Saúl y a con acento agudo sus hijos tendidos en el monte de Gilboa. And when they had stripped him, they took his head, and his armor, and sent into the land of the Philistines round about, to carry tidings unto their idols, and to the people. Y luego que le hubieron desnudado, tomaron su cabeza y sus armas, y enviáronlo todo a con acento agudo la tierra de los filisteos por todas partes, para que fuese denunciado a con acento agudo sus ídolos y al pueblo. And they put his armor in the house of their gods, and fastened his head in the temple of Dagon. Y pusieron sus armas en el templo de su dios, y colgaron la cabeza en el templo de Dagón. And when all Jabes-Gilead heard all that the Philistines had done to Saul, y oyendo todos los de Jabes de Galaad lo que los filisteos habían hecho de Saúl, they arose, all the valiant men, and took away the body of Saul, and the bodies of his sons, and brought them to Jabesh, and buried their bones under the oak in Jabesh, and fasted 7 days. Levantáronse todos los hombres valientes, y tomaron el cuerpo de Saúl, y los cuerpos de sus hijos, y trajéronlos a con acento agudo Jabes, y enterraron sus huesos debajo del alcornoque en Jabes, y ayunaron 7 días. So Saul died for his transgression which he committed against the Lord, even against the word of the Lord, which he kept not, and also for asking counsel of one that had a familiar spirit, to inquire of it. Así murió Saúl por su rebelión con que prevaricó contra Jehová, contra la palabra de Jehová, la cual no guardó, y porque consultó al Pitón, preguntándole. And inquired not of the Lord, therefore he slew him, and turned the kingdom unto David the son of Jesse. Y no consultó a con acento agudo Jehová, por esta causa lo mató, y traspasó el reino a con acento agudo David, hijo de Isaí. Chapter 11.
Verse 1. Then all Israel gathered themselves to David unto Hebron, saying, Behold, we are thy bone and thy flesh. Capítulo 11. Entonces todo Israel se juntó a con acento agudo David en Hebrón, diciendo, He aquí nosotros somos tu hueso y tu carne. And moreover in time past, even when Saul was king, thou wast he that leddest out and broughtest in Israel, and the Lord thy God said unto thee, Thou shalt feed my people Israel, and thou shalt be ruler over my people Israel. Y además antes de ahora, aun mientras Saúl reinaba, tú sacabas y metías a con acento agudo Israel. También Jehová tu Dios te ha dicho, tú apacentarás mi pueblo Israel, y tú serás príncipe sobre Israel mi pueblo. Therefore came all the elders of Israel to the king to Hebron, and David made a covenant with them in Hebron before the Lord, and they anointed David king over Israel, according to the word of the Lord by Samuel. Y vinieron todos los ancianos de Israel al rey en Hebrón, y David hizo con ellos alianza delante de Jehová, y ungieron a con acento agudo David por rey sobre Israel, conforme a con acento agudo a la palabra de Jehová por mano de Samuel. And David and all Israel went to Jerusalem, which is Jebus, where the Jebusites were, the inhabitants of the land. Entonces se fue David con todo Israel a con acento agudo Jerusalén, la cual es Jebus. Y allí era el Jebuseo habitador de aquella tierra. And the inhabitants of Jebus said to David, Thou shalt not come hither. Nevertheless David took the castle of Zion, which is the city of David. Y los moradores de Jebus dijeron a con acento agudo David, No entrarás acá. Mas David tomó la fortaleza de Sión, que es la ciudad de David. And David said, Whosoever smiteth the Jebusites first shall be chief and captain. So Job the son of Zeruiah went first up, and was chief. Y David había dicho, El que primero hiriere al Jebuseo, será cabeza y jefe. Entonces Joab hijo de Sarvia subió el primero, y fue hecho jefe. And David dwelt in the castle, therefore they called it the city of David. Y David habitó en la fortaleza, y por esto le llamaron la ciudad de David. And he built the city round about, even from Millo round about, and Job repaired the rest of the city. Y edificó la ciudad alrededor, desde Millo hasta la cerca, y Joab reparó el resto de la ciudad. So David waxed greater and greater, for the Lord of hosts was with him. Y David iba adelantando y creciendo, y Jehová de los ejércitos era con él. These also are the chief of the mighty men whom David had, who strengthened themselves with him in his kingdom, and with all Israel, to make him king, according to the word of the Lord concerning Israel. Estos son los principales de los valientes que David tuvo, y los que le ayudaron en su reino, con todo Israel, para hacerle rey sobre Israel, conforme a con acento agudo a la palabra de Jehová. And this is the number of the mighty men whom David had, Jashobim, an Hochmanite, the chief of the captains. He lifted up his spear against 300 slain by him at one time. Y este es el número de los valientes que David tuvo, Jashobam hijo de Acmoní, caudillo de los 30, el cual blandió su lanza una vez contra 300, a con acento agudo a los cuales mató. And after him was Eleazar the son of Dodo, the Ahite, who was one of the three mighties. Tras de este fue Eleazar hijo de Dodo, Ahoita, el cual era de los 3 valientes. He was with David at Pasdammim, and there the Philistines were gathered together to battle, where was a parcel of ground full of barley, and the people fled from before the Philistines. Este estuvo con David en Pasdammim, estando allí juntos en batalla los filisteos, y había allí una suerte de tierra llena de cebada, y huyendo el pueblo delante de los filisteos. And they set themselves in the midst of that parcel, and delivered it, and slew the Philistines,
And the Lord saved them by a great deliverance. Pusiéronse ellos en medio de la haza, y la defendieron, y vencieron con acento agudo a los filisteos, y favoreciólos Jehová con grande salvamento. Now 3 of the 30 captains went down to the rock to David, into the cave of Adullam, and the host of the Philistines encamped in the valley of Rephaim. Y 3 de los 30 principales descendieron con acento agudo a la peña con acento agudo David, con acento agudo a la cueva de Adullam, estando el campo de los filisteos en el valle de Raphaim. And David was then in the hold, and the Philistines' garrison was then at Bethlehem. Y David estaba entonces en la fortaleza, y había con acento agudo a la sazón guarnición de filisteos en Betlehem. And David longed, and said, Oh, that one would give me drink of the water of the well of Bethlehem, that is at the gate. David deseó entonces, y dijo, ¿quién me diera con acento agudo beber de las aguas del pozo de Betlehem, que está con acento agudo a la puerta? And the 3 brake through the host of the Philistines, and drew water out of the well of Bethlehem, that was by the gate, and took it, and brought it to David, but David would not drink of it, but poured it out to the Lord. Y aquellos 3 rompieron por el campo de los filisteos, y sacaron agua del pozo de Betlehem, que está con acento agudo a la puerta, y tomaron y trajeronla con acento agudo David, mas él no la quiso beber, sino que la derramó con acento agudo Jehová, y dijo, And said, My God forbid it me, that I should do this thing. Shall I drink the blood of these men that have put their lives in jeopardy? For with the jeopardy of their lives they brought it. Therefore he would not drink it. These things did these 3 mightiest. Guárdeme mi Dios de hacer esto. ¿Había yo de beber la sangre de estos varones con sus vidas, que con peligro de sus vidas la han traído? Y no la quiso beber. Esto hicieron aquellos 3 valientes. And Abishai the brother of Job, he was chief of the 3, for lifting up his spear against 300, he slew them, and had a name among the 3. Y Abisai, hermano de Joab, era cabeza de los 3, el cual blandió su lanza sobre 300, con acento agudo a los cuales hirió, y fue entre los 3 nombrado. Of the 3, he was more honorable than the 2, for he was their captain, howbeit he attained not to the first 3. De los 3 fue más ilustre que los otros 2, y fue el principal de ellos, mas no llegó con acento agudo los 3 primeros. Benaiah the son of Jehoiada, the son of a valiant man of Kabzeel, who had done many acts, he slew 2 lion-like men of Moab, also he went down and slew a lion in a pit in a snowy day. Benaías hijo de Joiada, hijo de varón de esfuerzo, de grandes hechos, de Kabzeel, él venció los 2 leones de Moab, también descendió, con acento agudo hirió un león en mitad de un foso en tiempo de nieve. And he slew an Egyptian, a man of great stature, 5 cubits high, and in the Egyptian's hand was a spear like a weaver's beam, and he went down to him with a staff, and plucked the spear out of the Egyptian's hand, and slew him with his own spear. Él mismo venció con acento agudo un egipcio, hombre de 5 codos de estatura, y el egipcio traía una lanza como un enjullo de tejedor, mas él descendió con acento agudo él con un bastón, y arrebató al egipcio la lanza de la mano, y matólo con su misma lanza. These things did Benaiah the son of Jehoiada, and had the name among the 3 mighties. Esto hizo Benaía hijo de Joiada, y fue nombrado entre los 3 valientes. Behold, he was honorable among the 30, but attained not to the first 3, and David set him over his guard. Y fue el más honrado de los 30, mas no llegó con acento agudo los 3 primeros. A este puso David en sus consejos. Also the valiant men of the armies were, Asahel the brother of Job, Elhanan the son of Dodo of Bethlehem,
y los valientes de los ejércitos, Asa el hermano de Joab, y el con acento circunflejo Nan hijo de Dodo de Betlem. Shammah the Harite, Helaz the Pelonite, Samot de Arori, ella es pelonita. Ira the son of Kesh the Tekoite, Abiezer the Antothite, Ira hijo de Accestecoita, Abiezer Anatotita. Sibkai the Hushathite, Eli the Ohite, Sibbeca y Usatita, Ila y Aoita. Maharai the Netophathite, Held the son of Bana the Netophathite, Maara y Netofatita, el hijo de Baana Netofatita. Tai the son of Ribai of Jaibi, that pertained to the children of Benjamin, Bena the Pirathonite, Itai hijo de Riba y de Gabad de los hijos de Benjamín, Benaías Firatita. Varai of the brooks of Gash, Abiel the Arbathite, Urai del río Gas, Abiel Arbatonita. Asmaveth the Baharamite, Eliaba the Shalbonite, Azmabet Barumita, Eliaba Saalbonita. the sons of Hashem the Gizonite, Jonathan the son of Shage the Hararite, Los hijos de Asen Gizonita, Jonathan hijo de Sageararita. Aiam the son of Sakar the Hararite, Eliphel the son of Ayam hijo de Sacha con acento circunflejo R Ararita, Elifal hijo de Ur. Hefer the Masheratite, Ahijah the Pelonite, Efermeche con acento circunflejo Ratita, Aia Felonita. Hezro the Carmelite, Nerai the son of Isbai, Esro Carmelita, Nari hijo de Ezbai. Joel the brother of Nathan, Mbir the son of Hagari, Joel hermano de Natán, Mibar hijo de Agrai. Zelek the Ammonite, Naharai the Barotide, the armor-bearer of Job the son of Zeruiah, Selecammonita, Nara y Berotita, escudero de Joab hijo de Sarbia. Ira the Ithrite, Gareb the Ithrite, Ira y Treo, Yared y Treo. Raya the Hittite, Zabad the son of Eli, Uría Eteo, Zabad hijo de Ali. Adina the son of Shiza the Reubnite, a captain of the Reubnites, and 30 with him, Adina hijo de Siza Rubenita, príncipe de los Rubenitas, y con él 30. Hanan the son of Makkah, and Joshaphat the Mithnite, Anán hijo de Maacha con acento circunflejo, y Josafat Mitnita. Uzan the Ashtarothite, Shammah and Jael the sons of Hothan the Aroerite, Uzías Astarotita, Samma y Jeyel hijos de Otamarorita. Jediel the son of Shimri, and Joah his brother, the Tizite, Jedaiel hijo de Siri, y Joa su hermano, Tisaita. Eliel the Mahavite, and Jerubai, and Joshavia, the sons of Elnam, and Ithma the Moabite, Eliel de Maabi, Jeriba y Josabía hijos de Elam, e Idma Moabita. Eliel, and Obed, and Psiel the Mesobate. Eliel, y Obed, y Jaasiel de Mesobia. Chapter 12. Verse 1. Now these are they that came to David to Ziklag, while he yet kept himself close because of Saul the son of Kish, and they were among the mighty men, helpers of the war. Capítulo 12. Estos son los que vinieron a con acento agudo David a con acento agudo Ziklag, estando él aún encerrado por causa de Saúl hijo de Cis, y eran de los valientes ayudadores de la guerra. They were armed with bows, and could use both the right hand and the left in hurling stones and shooting arrows out of a bow, even of Saul's brethren of Benjamin. Estaban armados de arcos, y usaban de ambas manos en tirar piedras con honda, y saetas con arco. De los hermanos de Saúl de Benjamín. The chief was Ahiezer, then Josh, the sons of Shema the Gibeathite, and Jeziel, and Pilat, the sons of Asmaveth, and Irah, and Jehu the Antothite. El principal Ahiezer, después Joas, hijos de Sema Gabaatita, y Jeziel, y Felet, hijos de Azmaveth, y Beracá, y Jehuanatotita. And Ismaiah the Gibeonite, a mighty man among the 30, and over the 30, and Jeremiah, and Jehaziel, and Johanan, and Josbad the Gederotide. E Ismaías Gabaonita,
valiente entre los 30, y más que los 30, y Jeremías, Jaziel, Joanán, Jozabad Gederatita, Eluzai, and Jeremoth, and Bealiah, and Shemariah, and Shepasha the Haryaphide, Eluzai, y Jeremot, Bealías, Semarías, y Sefatías Arufita, Elkanah, and Jesiah, and Azareel, and Jozer, and Jashobim, the Korahites, Elcana, con acento agudo Isías, y Azareel, y Joezer, y Jasobam, de Coré, and Jola, and Zerbatiah, the sons of Jeroham of Jidder, y Joela, y Zebadías, hijos de Jeroán de Gedor. And of the Gadites there separated themselves unto David into the hold to the wilderness men of might, and men of war fit for the battle, that could handle shield and buckler, whose faces were like the faces of lions, and were as swift as the roes upon the mountains. También de los de Gad se huyeron a con acento agudo David, estando en la fortaleza en el desierto, muy valientes hombres de guerra para pelear, dispuestos a con acento agudo hacerlo con escudo y pavés, sus rostros como rostros de leones, y ligeros como las cabras monteses. Ezra the first, Obadiah the second, Eliab the third, Eser el primero, Obadías el segundo, Eliab el tercero, Mismana the fourth, Jeremiah the fifth, Mismana el cuarto, Jeremías el quinto, Attai the sixth, Eliel the seventh, Atai el sexto, Eliel el séptimo, Johanan the eighth, Elzabad the ninth, Joanán el octavo, Elzabad el nono, Jeremiah the tenth, Micbanai the 11th, Jeremías el décimo, Machbani el undécimo. These were of the sons of Gad, captains of the host, one of the least was over 100, and the greatest over 1,000. Estos fueron capitanes del ejército de los hijos de Gad. El menor tenía cargo de 100 hombres, y el mayor de 1000. These are they that went over Jordan in the first month, when it had overflown all his banks, and they put to flight all them of the valleys, both toward the east, and toward the west. Estos pasaron el Jordán en el mes primero, cuando había salido sobre todas sus riberas, con acento agudo hicieron huir a con acento agudo todos los de los valles al oriente y al poniente. And there came of the children of Benjamin and Judah to the hold unto David. Asimismo algunos de los hijos de Benjamín y de Judá vinieron a con acento agudo David a con acento agudo a la fortaleza. And David went out to meet them, and answered and said unto them, If ye be come peaceably unto me to help me, mine heart shall be knit unto you, but if ye be come to betray me to mine enemies, seeing there is no wrong in mine hands, the God of our fathers look thereon, and rebuke it. Y David salió a con acento agudo ellos, y hablóles diciendo, Si habéis venido a con acento agudo mí para paz y para ayudarme, mi corazón será unido con vosotros, mas si para engañarme en pro de mis enemigos, siendo mis manos sin iniquidad, véalo el Dios de nuestros padres, y demándelo. Then the Spirit came upon Amasai, who was chief of the captains, and he said, Thine are we, David, and on thy side, thou son of Jesse, peace, peace be unto thee, and peace be to thine helpers, for thy God helpeth thee. Then David received them, and made them captains of the band. Entonces se embistió el espíritu en Amasai, príncipe de 30, y dijo, Por ti, oh David, y contigo, oh hijo de Isaí. Paz, paz contigo, y paz con tus ayudadores, pues que también tu Dios te ayuda. Y David los recibió, y púsolos entre los capitanes de la cuadrilla. And there fell some of Manasseh to David, when he came with the Philistines against Saul to battle, but they helped them not, for the lords of the Philistines upon advisement sent him away, saying, He will fall to his master Saul to the jeopardy of our heads. También se pasaron a con acento agudo David algunos de Manasés,
cuando vino con los filisteos con acento agudo a la batalla contra Saúl, aunque no les ayudaron, porque los sátrapas de los filisteos, habido consejo, lo despidieron, diciendo: con nuestras cabezas se pasará con acento agudo su señor Saúl. As he went to Ziklag, there fell to him of Manasseh, Adnah, and Jozabad, and Jedaiel, and Michael, and Jozabad, and Elihu, and Ziltai, captains of the thousands that were of Manasseh. Así que viniendo él con acento agudo Siclag, se pasaron con acento agudo el de los de Manasés, Adnas, Jozabad, Micha con acento circunflejo el, Jozabad, Jediael, Eliú, y Silletai, príncipes de millares de los de Manasés. And they helped David against the band of the rovers, for they were all mighty men of valor, and were captains in the host. Estos ayudaron con acento agudo David contra aquella compañía, porque todos ellos eran hombres valientes, y fueron capitanes en el ejército. For at that time day by day there came to David to help him, until it was a great host, like the host of God. Porque entonces todos los días venía ayuda con acento agudo David, hasta hacerse un grande ejército, como ejército de Dios. And these are the numbers of the bands that were ready armed to the war, and came to David to Hebron, to turn the kingdom of Saul to him, according to the word of the Lord. Y este es el número de los principales que estaban con acento agudo punto de guerra, y vinieron con acento agudo David en Hebrón, para traspasarle el reino de Saúl, conforme con acento agudo la palabra de Jehová. The children of Judah that bare shield and spear were 6,800, ready armed to the war. De los hijos de Judá que traían escudo y lanza, 6,800, con acento agudo punto de guerra. Of the children of Simeon, mighty men of valor for the war, 7,100. De los hijos de Simeón, valientes y esforzados hombres para la guerra, 7,100. Of the children of Levi 4,600. De los hijos de Leví, 4,600. And Jehoiada was the leader of the Aaronites, and with him were 3,700. Asimismo Joiada, príncipe de los del linaje de Aarón, y con él 3,700. And Zadok, a young man mighty of valor, and of his father's house 22 captains. Y Sadoc, mancebo valiente y esforzado, con 22 de los principales de la casa de su padre. And of the children of Benjamin, the kindred of Saul, 3,000, for hitherto the greatest part of them had kept the ward of the house of Saul. De los hijos de Benjamín hermanos de Saúl, 3,000, porque aún en aquel tiempo muchos de ellos tenían la parte de la casa de Saúl. And of the children of Ephraim 20,800, mighty men of valor, famous throughout the house of their fathers. Y de los hijos de Efraín, 20,800, muy valientes, varones ilustres en las casas de sus padres. And of the half-tribe of Manasseh 18,000, which were expressed by name, to come and make David king. De la media tribu de Manasés, 18,000, los cuales fueron tomados por lista para venir con acento agudo poner con acento agudo David por rey. And of the children of Issachar, which were men that had understanding of the times, to know what Israel ought to do, the heads of them were 200, and all their brethren were at their commandment. Y de los hijos de Isacha con acento circunflejo 200 principales, entendidos en los tiempos, y que sabían lo que Israel debía hacer, cuyo dicho seguían todos sus hermanos. Of Zebulun, such as went forth to battle, expert in war, with all instruments of war, 50,000, which could keep rank, they were not of double heart. Y de Zabulón 50,000, que salían con acento agudo campaña con acento agudo punto de guerra,
con todas armas de guerra, dispuestos a con acento agudo pelear sin doblez de corazón. And of Naphtali 1,000 captains, and with them with shield and spear 37,000. Y de Neftalí 1,000 capitanes, y con ellos 37,000 con escudo y lanza. And of the Danites expert in war 28,600. De los de Dan, dispuestos a con acento agudo pelear, 28,600. And of Asher, such as went forth to battle, expert in war, 40,000. Y de Aser, a con acento agudo punto de guerra y aparejados a con acento agudo pelear, 40,000. And on the other side of Jordan, of the Reubenites, and the Gadites, and of the half-tribe of Manasseh, with all manner of instruments of war for the battle, 120,000. Y de la otra parte del Jordán, de los Rubenitas y de los de Gad y de la media tribu de Manasés, 120,000 con toda suerte de armas de guerra. All these men of war, that could keep rank, came with a perfect heart to Hebron, to make David king over all Israel, and all the rest also of Israel were of one heart to make David king. Todos estos hombres de guerra, dispuestos para guerrear, vinieron con corazón perfecto a con acento agudo Hebrón, para poner a con acento agudo David por rey sobre todo Israel. Asimismo todos los demás de Israel estaban de un mismo ánimo para poner a con acento agudo David por rey. And there they were with David 3 days, eating and drinking, for their brethren had prepared for them. Y estuvieron allí con David 3 días comiendo y bebiendo, porque sus hermanos habían prevenido para ellos. Moreover they that were nigh them, even unto Issachar and Zebulun and Naphtali, brought bread on asses, and on camels, and on mules, and on oxen, and meat, meal, cakes of figs, and bunches of raisins, and wine, and oil, and oxen, and sheep abundantly, for there was joy in Israel. Y también los que les eran vecinos, hasta Issachar con acento circunflejo y Zabulón y Neftalí, trajeron pan en asnos, y camellos, y mulos, y bueyes, y provisión de harina, masas de higos, y pasas, vino y aceite, bueyes y ovejas en abundancia, porque en Israel había alegría. Chapter 13. Verse 1. And David consulted with the captains of thousands and hundreds, and with every leader. Capítulo 13. Entonces David tomó consejo con los capitanes de millares y de cientos, y con todos los jefes. And David said unto all the congregation of Israel, If it seem good unto you, and that it be of the Lord our God, let us send abroad unto our brethren everywhere, that are left in all the land of Israel, and with them also to the priests and Levites which are in their cities and suburbs, that they may gather themselves unto us. Y dijo David a con acento agudo todo el congreso de Israel, si os parece bien y de Jehová nuestro Dios, enviaremos a con acento agudo todas partes a con acento agudo llamar nuestros hermanos que han quedado en todas las tierras de Israel, y a con acento agudo los sacerdotes y levitas que están con ellos en sus ciudades y ejidos que se junten con nosotros. And let us bring again the ark of our God to us, for we inquired not at it in the days of Saul. Y traigamos el arca de nuestro Dios a con acento agudo nosotros, porque desde el tiempo de Saúl no hemos hecho caso de ella. And all the congregation said that they would do so, for the thing was right in the eyes of all the people. Y dijo todo el congreso que se hiciese así, porque la cosa parecía bien a con acento agudo todo el pueblo. So David gathered all Israel together, from Shire of Egypt even unto the entering of Hemath, to bring the ark of God from Kirjath-jearim. Entonces juntó David a con acento agudo todo Israel, desde Sior de Egipto hasta entrar en Amat, para que trajesen el arca de Dios de Chi con acento circunflejo Riat-jearim.
And David went up, and all Israel, to Bela, that is, to Kirjath-jearim, which belonged to Judah, to bring up thence the ark of God the Lord, that dwelleth between the cherubims, whose name is called on it. Y subió David con todo Israel a con acento agudo Baala de Ch y con acento circunflejo Riat-jearim, que es en Judá, para pasar de allí el arca de Jehová Dios que habita entre los querubines, sobre la cual su nombre es invocado. And they carried the ark of God in a new cart out of the house of Abinadab, and Uzzah and Ahio drave the cart. Y lleváronse el arca de Dios de la casa de Abinadab en un carro nuevo, y Uzza y su hermano guiaban el carro. And David and all Israel played before God with all their might, and with singing, and with harps, and with psalteries, and with timbrels, and with cymbals, and with trumpets. Y David y todo Israel hacían alegrías delante de Dios con todas sus fuerzas, con canciones, arpas, salterios, tamboriles, címbalos y trompetas. And when they came unto the threshing floor of Chidon, Uzzah put forth his hand to hold the ark, for the oxen stumbled. Y como llegaron a con acento agudo la era de Chidón, Uzza extendió su mano al arca para tenerla, porque los bueyes se desmandaban. And the anger of the Lord was kindled against Uzzah, and he smote him, because he put his hand to the ark, and there he died before God. Y el furor de Jehová se encendió contra Uzza, y con acento agudo hiriólo, porque había extendido su mano al arca, y murió allí delante de Dios. And David was displeased, because the Lord had made a breach upon Uzzah, wherefore that place is called Perizziah to this day. Y David tuvo pesar, porque Jehová había hecho rotura en Uzza, por lo que llamó aquel lugar Perez Uzza, hasta hoy. And David was afraid of God that day, saying, How shall I bring the ark of God home to me? Y David temió a con acento agudo Dios aquel día, y dijo, ¿Cómo he de traer a con acento agudo mi casa el arca de Dios? So David brought not the ark home to himself to the city of David, but carried it aside into the house of Obed-edom the Gittite. Y no trajo David el arca a con acento agudo su casa en la ciudad de David, sino llevóla a con acento agudo casa de Obed-edom geteo. And the ark of God remained with the family of Obed-edom in his house 3 months. And the Lord blessed the house of Obed-edom, and all that he had. Y el arca de Dios estuvo en casa de Obed-edom, en su casa, 3 meses, y bendijo Jehová la casa de Obed-edom, y todas las cosas que tenía. Chapter 14. Verse 1. Now Hiram king of Tyre sent messengers to David, and timber of cedars, with masons and carpenters, to build him an house. Capítulo 14. Hiram rey de Tiro envió embajadores a con acento agudo David, y madera de cedro, y albañiles y carpinteros, que le edificasen una casa. And David perceived that the Lord had confirmed him king over Israel, for his kingdom was lifted up on high, because of his people Israel. Y entendió David que Jehová lo había confirmado por rey sobre Israel, y que había ensalzado su reino sobre su pueblo Israel. And David took more wives at Jerusalem, and David begat more sons and daughters. Entonces David tomó también mujeres en Jerusalén y aún engendró David hijos y con acento agudo hijas. Now these are the names of his children which he had in Jerusalem, Shammua, and Shobab, Nathan, and Solomon. Y estos son los nombres de los que le nacieron en Jerusalén: Shammua, Shobab, Natán, Salomón. And Ibr, and Elishua, and Elpalah. Ibar, Elisua, Elifelet. And Noga, and Nepheg, and Japhia. Noga, Nepheg, Japhías. And Elishama, and Beeliada, and Eliphalah. Elisama, Beeliada y Elifelet. And when the Philistines heard that David was anointed king over all Israel, all the Philistines went up to seek David. And David heard of it, and went out against them.
Y oyendo los filisteos que David había sido ungido por rey sobre todo Israel, subieron todos los filisteos en busca de David. Y como David lo oyó, salió contra ellos. And the Philistines came and spread themselves in the valley of Rephaim. Y vinieron los filisteos y extendiéronse por el valle de Raphaim. And David inquired of God, saying, Shall I go up against the Philistines? And wilt thou deliver them into mine hand? And the Lord said unto him, Go up, for I will deliver them into thine hand. Entonces David consultó con acento agudo Dios, diciendo, ¿subiré contra los filisteos? ¿Los entregarás en mi mano? Y Jehová le dijo, Sube, que yo los entregaré en tus manos. So they came up to Baal-perazim, and David smote them there. Then David said, God hath broken in upon mine enemies by mine hand like the breaking forth of waters, therefore they called the name of that place Baal-perazim. Subieron pues con acento agudo Baal-perazim, y allí los hirió David. Dijo luego David, Dios rompió mis enemigos por mi mano, como se rompen las aguas. Por esto llamaron el nombre de aquel lugar Baal-perazim. And when they had left their gods there, David gave a commandment, and they were burned with fire. Y dejaron allí sus dioses, y David dijo que los quemasen al fuego. And the Philistines yet again spread themselves abroad in the valley. Y volviendo los filisteos con acento agudo extenderse por el valle. Therefore David inquired again of God, and God said unto him, Go not up after them, turn away from them, and come upon them over against the mulberry trees. David volvió con acento agudo consultar con acento agudo Dios, y Dios le dijo, No subas tras ellos, sino rodéalos, para venir con acento agudo ellos por delante de los morales. And it shall be, when thou shalt hear a sound of going in the tops of the mulberry trees, that then thou shalt go out to battle, for God is gone forth before thee to smite the host of the Philistines. Y así que oyeres venir un estruendo por las copas de los morales, sal luego con acento agudo la batalla, porque Dios saldrá delante de ti, y herirá el campo de los filisteos. David therefore did as God commanded him, and they smote the host of the Philistines from Gibeon even to Gezer. Hizo pues David como Dios le mandó, con acento agudo hirieron el campo de los filisteos desde Gabaón hasta Gezer. And the fame of David went out into all lands, and the Lord brought the fear of him upon all nations. Y la fama de David fue divulgada por todas aquellas tierras, y puso Jehová temor de David sobre todas las gentes. Chapter 15. Verse 1. And David made him houses in the city of David, and prepared a place for the ark of God, and pitched for it a tent. Capítulo 15. Hizo también casas para sí en la ciudad de David, y labró un lugar para el arca de Dios, y tendióle una tienda. Then David said, not to carry the ark of God but the Levites, for them hath the Lord chosen to carry the ark of God, and to minister unto him forever. Entonces dijo David, el arca de Dios no debe ser traída sino por los levitas, porque con acento agudo ellos ha elegido Jehová para que lleven el arca de Jehová, y le sirvan perpetuamente. And David gathered all Israel together to Jerusalem, to bring up the ark of the Lord unto his place, which he had prepared for it. Y juntó David con acento agudo todo Israel en Jerusalén, para que pasasen el arca de Jehová con acento agudo su lugar, el cual le había él preparado. And David assembled the children of Aaron, and the Levites. Juntó también David con acento agudo a los hijos de Aarón y con acento agudo los levitas. Of the sons of Kohath, Uriel the chief, and his brethren 120. De los hijos de Coat, Uriel el principal, y sus hermanos, 120. Of the sons of Merari, Asaiah the chief,
and his brethren 220. De los hijos de Merari, Asaías el principal, y sus hermanos, 220. Of the sons of Gershom, Joel the chief, and his brethren 130. De los hijos de Gersón, Joel el principal, y sus hermanos, 130. Of the sons of Elizaphan, Shemaiah the chief, and his brethren 200. De los hijos de Elisafán, Semeías el principal, y sus hermanos, 200. Of the sons of Hebron, Eliel the chief, and his brethren 80. De los hijos de Hebrón, Eliel el principal, y sus hermanos, 80. Of the sons of Uzziel, Anadab the chief, and his brethren 112. De los hijos de Uzziel, Amminadab el principal, y sus hermanos, 112. And David called for Zadok and Abiathar the priests, and for the Levites, for Uriel, Asaiah, and Joel, Shemaiah, and Eliel, and Anadab. Y llamó David a con acento agudo Sadoc y a con acento agudo Abiatar, sacerdotes, y a con acento agudo los levitas, Uriel, Asaías, Joel, Semeías, Eliel, y Amminadab. And said unto them, Ye are the chief of the fathers of the Levites, sanctify yourselves, both ye and your brethren, that ye may bring up the ark of the Lord God of Israel unto the place that I have prepared for it. Y díjoles, vosotros que sois los principales de padres entre los levitas, santificaos, vosotros y vuestros hermanos, y pasad el arca de Jehová Dios de Israel al lugar que le he preparado. For because ye did it not at the first, the Lord our God made a breach upon us, for that we sought him not after the due order. Pues por no haberlo hecho así vosotros la primera vez, Jehová nuestro Dios hizo en nosotros rotura, por cuanto no le buscamos según la ordenanza. So the priests and the Levites sanctified themselves to bring up the ark of the Lord God of Israel. Así los sacerdotes y los levitas se santificaron para traer el arca de Jehová Dios de Israel. And the children of the Levites bare the ark of God upon their shoulders with the staves thereon, as Moses commanded according to the word of the Lord. Y los hijos de los levitos trajeron el arca de Dios puesta sobre sus hombros en las barras, como lo había mandado Moisés conforme a con acento agudo la palabra de Jehová. And David spake to the chief of the Levites to appoint their brethren to be the singers with instruments of music, psalteries and harps and cymbals, sounding, by lifting up the voice with joy. Asimismo dijo David a con acento agudo a los principales de los levitas, que constituyesen de sus hermanos cantores, con instrumentos de música, con salterios, y arpas, y címbalos, que resonasen, y alzasen la voz con alegría. So the Levites appointed Heman the son of Joel, and of his brethren, Asaph the son of Berechiah, and of the sons of Merari their brethren, Ethan the son of Cushaiah. Y los levitas constituyeron a con acento agudo Emán hijo de Joel, y de sus hermanos, a con acento agudo Asaph hijo de Berechi con acento circunflejo As, y de los hijos de Merari y de sus hermanos, a con acento agudo Etán hijo de Cusaías. And with them their brethren of the second degree, Zechariah, Ben, and Jaziel, and Shemiramoth, and Jehiel, and Unni, Eliab, and Benaiah, and Maaseiah, and Mattithiah, and Eliphalet, and Micniah, and Obed-edom, and Jeiel, the porters. Y con ellos a con acento agudo sus hermanos del segundo orden, a con acento agudo Zacha con acento circunflejo Rías, Ben y Jaaziel, Semiramot, Jehiel, Unni, Eliab, Benaías, Maasías, y Matitías, Elifeleu, Micnías, Obed-edom, y Jehiel, los porteros. So the singers, Heman, Asaph, and Ethan, were appointed to sound with cymbals of brass. Así Emán, Asaph, y Etán, que eran cantores,
sonaban con címbalos de metal. And Zechariah, and Ezekiel, and Shemiramoth, and Jehiel, and Unni, and Eliab, and Maaseiah, and Benaiah, with psalteries on Alamoth. Y Zacha con acento circunflejo Rías, Jaziel, Semiramot, Jehiel, Unni, Eliab, Maasías, y Benaías, con salterios sobre Alamot. And Mattithiah, and Eliphalet, and Micniah, and Obed-edom, and Jeiel, and Azaziah, with harps on the Sheminith to excel. Y Matitías, Elifeleu, Mignías, Obed-edom, Jehiel, y Azacías, cantaban con arpas en la octava sobresaliendo. And Chenaniah, chief of the Levites, was for song, he instructed about the song, because he was skillful. Y Che con acento circunflejo Ananías, principal de los levitas, estaba para la entonación, pues él presidía en el canto, porque era entendido. And Berechiah and Elkanah were doorkeepers for the Arkansas. Y Berechi con acento circunflejo así Elcana eran porteros del arca. And Shebaniah, and Jehoshaphat, and Nathaniel, and Amasai, and Zechariah, and Benaiah, and Eliezer, the priests, did blow with the trumpets before the ark of God, and Obed-edom and Jehiel were doorkeepers for the Arkansas. Y Sebanías, Josafat, Natanael, Amasai, Zacha con acento circunflejo Rías, Benaías, y Eliezer, sacerdotes, tocaban las trompetas delante del arca de Dios. Obed-edom y Jeías eran también porteros del arca. So David, and the elders of Israel, and the captains over thousands, went to bring up the ark of the covenant of the Lord out of the house of Obed-edom with joy. David pues y los ancianos de Israel, y los capitanes de millares, fueron a con acento agudo traer el arca del pacto de Jehová, de casa de Obed-edom, con alegría. And it came to pass, when God helped the Levites that bear the ark of the covenant of the Lord, that they offered 7 bullocks and 7 rams. Y ayudando Dios a con acento agudo los levitas que llevaban el arca del pacto de Jehová, sacrificaban 7 novillos y 7 carneros. And David was clothed with a robe of fine linen, and all the Levites that bear the ark, and the singers, and Chenaniah the master of the song with the singers. David also had upon him an ephod of linen. Y David iba vestido de lino fino y también todos los levitas que llevaban el arca, y asimismo los cantores, y con acento circunflejo Ananías era maestro de canto entre los cantores. Llevaba también David sobre sí un ephod de lino. Thus all Israel brought up the ark of the covenant of the Lord with shouting, and with sound of the cornet, and with trumpets, and with cymbals, making a noise with psalteries and harps. De esta manera llevaba todo Israel el arca del pacto de Jehová, con júbilo y sonido de bocinas, y trompetas, y címbalos, y al son de salterios y arpas. And it came to pass, as the ark of the covenant of the Lord came to the city of David, that Michal the daughter of Saul looking out at a window saw King David dancing and playing, and she despised him in her heart. Y como el arca del pacto de Jehová llegó a con acento agudo a la ciudad de David, Micha con acento circunflejo L, hija de Saúl, mirando por una ventana, vio al rey David que saltaba y bailaba, y menospreciólo en su corazón. Chapter 16. Verse 1. So they brought the ark of God, and set it in the midst of the tent that David had pitched for it, and they offered burnt sacrifices and peace offerings before God. Capítulo 16. Así trajeron el arca de Dios, y asentaronla en medio de la tienda que David había tendido para ella, y ofrecieron holocaustos y pacíficos delante de Dios. And when David had made an end of offering the burnt offerings and the peace offerings, he blessed the people in the name of the Lord. Y como David hubo acabado de ofrecer el holocausto y los pacíficos, bendijo al pueblo en el nombre de Jehová. And he dealt to every one of Israel,
both man and woman, to every one a loaf of bread, and a good piece of flesh, and a flagon of wine. Y repartió a con acento agudo todo Israel, así a con acento agudo hombres como a con acento agudo mujeres, a con acento agudo cada uno una torta de pan, y una pieza de carne, y un frasco de vino. And he appointed certain of the Levites to minister before the ark of the Lord, and to record, and to think and praise the Lord God of Israel. Y puso delante del arca de Jehová ministros de los levitas, para que recordasen, y confesasen, y loasen a con acento agudo Jehová Dios de Israel. Asaph the chief, and next to him Zechariah, Jeiel, and Shemiramoth, and Jehiel, and Mattithiah, and Eliab, and Benaiah, and Obed-Edom, and Jeiel with psalteries and with harps, but Asaph made a sound with cymbals. Asaph el primero, el segundo después de él Zacha con acento circunflejo Rías, Jeiel, Semiramoth, Jeiel, Matitías, Eliab, Benaías, Obed-Edom, y Jeiel, con sus instrumentos de salterios y arpas, mas Asaph hacía sonido con címbalos. Benaiah also and Jehaziel the priests with trumpets continually before the ark of the covenant of God. Benaías también y Jahaziel, sacerdotes, continuamente con trompetas delante del arca del pacto de Dios. Then on that day David delivered first this psalm to thank the Lord into the hand of Asaph and his brethren. Entonces, en aquel día, dio David principio a con acento agudo celebrar a con acento agudo Jehová por mano de Asaph y de sus hermanos. Give thanks unto the Lord, call upon his name, make known his deeds among the people. Confesad a con acento agudo Jehová, invocad su nombre, haced notorias en los pueblos sus obras. Sing unto him, sing psalms unto him, talk ye of all his wondrous works. Cantad a con acento agudo él, cantadle salmos, hablad de todas sus maravillas. Glory ye in his holy name, let the heart of them rejoice that seek the Lord. Gloriaos en su santo nombre, alégrese el corazón de los que buscan a con acento agudo Jehová. Seek the Lord and his strength, seek his face continually. Buscad a con acento agudo Jehová y su fortaleza, buscad su rostro continuamente. Remember his marvelous works that he hath done, his wonders, and the judgments of his mouth. Haced memoria de sus maravillas que ha obrado, de sus prodigios, y de los juicios de su boca. O ye seed of Israel his servant, ye children of Jacob, his chosen ones. Oh vosotros, simiente de Israel su siervo, hijos de Jacob, sus escogidos. He is the Lord our God, his judgments are in all the earth. Jehová, él es nuestro Dios, sus juicios en toda la tierra. Be ye mindful always of his covenant, the word which he commanded to 1,000 generations. Haced memoria de su alianza perpetuamente, y de la palabra que él mandó en 1000 generaciones. Even of the covenant which he made with Abraham, and of his oath unto Isaac. Del pacto que concertó con Abraham, y de su juramento a con acento agudo Isaac. And hath confirmed the same to Jacob for a law, and to Israel for an everlasting covenant. El cual confirmó a con acento agudo Jacob por estatuto, y a con acento agudo Israel por pacto sempiterno. Saying, Unto thee will I give the land of Canaan, the lot of your inheritance. Diciendo, a ti daré la tierra de Canaán, suerte de vuestra herencia. When ye were but few, even a few, and strangers in it. Cuando erais pocos en número, pocos y peregrinos en ella. And when they went from nation to nation, and from one kingdom to another people. Y andaban de nación en nación, y de un reino a con acento agudo otro pueblo. He suffered no man to do them wrong, yea, he reproved kings for their sakes. No permitió que nadie los oprimiese, antes por amor de ellos castigó a con acento agudo los reyes. Saying,
touch not mine anointed, and do my prophets no harm. No toquéis, dijo, con acento agudo mis ungidos, ni hagáis mal con acento agudo mis profetas. Sing unto the Lord, all the earth, show forth from day to day his salvation. Cantad con acento agudo Jehová, toda la tierra, anunciad de día en día su salud. Declare his glory among the heathen, his marvelous works among all nations. Cantad entre las gentes su gloria, y en todos los pueblos sus maravillas. For great is the Lord, and greatly to be praised, he also is to be feared above all gods. Porque grande es Jehová, y digno de ser grandemente loado, y de ser temido sobre todos los dioses. For all the gods of the people are idols, but the Lord made the heavens. Porque todos los dioses de los pueblos son nada, mas Jehová hizo los cielos. Glory and honor are in his presence, strength and gladness are in his place. Poderío y hermosura delante de él, fortaleza y alegría en su morada. Give unto the Lord, ye kindreds of the people, give unto the Lord glory and strength. Atribuida con acento agudo Jehová, oh familias de los pueblos, atribuida con acento agudo Jehová gloria y potencia. Give unto the Lord the glory due unto his name, bring an offering, and come before him, worship the Lord in the beauty of holiness. Tributad con acento agudo Jehová la gloria debida con acento agudo su nombre, traed ofrenda, y venid delante de él, postraos delante de Jehová en la hermosura de su santidad. Fear before him, all the earth, the world also shall be stable, that it be not moved. Temed en su presencia, toda la tierra, el mundo será aún establecido, para que no se conmueva. Let the heavens be glad, and let the earth rejoice, and let men say among the nations, the Lord reigneth. Alégrense los cielos, y gócese la tierra, y digan en las naciones, reina Jehová. Let the sea roar, and the fullness thereof, let the fields rejoice, and all that is therein. Resuene la mar, y la plenitud de ella, alégrese el campo, y todo lo que contiene. Then shall the trees of the wood sing out at the presence of the Lord, because he cometh to judge the earth. Entonces cantarán los árboles de los bosques delante de Jehová, porque viene con acento agudo juzgar la tierra. O give thanks unto the Lord, for he is good, for his mercy endureth forever. Celebrad con acento agudo Jehová, porque es bueno, porque su misericordia es eterna. And say ye, save us, O God of our salvation, and gather us together, and deliver us from the heathen, that we may give thanks to thy holy name, and glory in thy praise. Y decid, sálvanos, oh Dios, salud nuestra, júntanos, y líbranos de las gentes, para que confesemos tu santo nombre, y nos gloriemos en tus alabanzas. Blessed be the Lord God of Israel forever and ever. And all the people said, Amen, and praised the Lord. Bendito sea Jehová Dios de Israel, de eternidad con acento agudo eternidad. So he left there before the ark of the covenant of the Lord Asaph and his brethren, to minister before the ark continually, as every day's work required. Y dejó allí, delante del arca del pacto de Jehová, con acento agudo Asaph y con acento agudo sus hermanos, para que ministrasen de continuo delante del arca, cada cosa en su día. And Obed-Edom with their brethren, 68, Obed-Edom also the son of Jeduthun and Hosea to be porters. Y con acento agudo Obed-Edom y con acento agudo sus hermanos, 68. Y con acento agudo Obed-Edom hijo de Jedutún, y con acento agudo Asa, por porteros. And Zadok the priest, and his brethren the priests, before the tabernacle of the Lord in the high place that was at Gibeon. Asimismo con acento agudo Sadoc el sacerdote, y con acento agudo sus hermanos los sacerdotes,
delante del tabernáculo de Jehová en el alto que estaba en Gabaón. To offer burnt offerings unto the Lord upon the altar of the burnt offering continually morning and evening, and to do according to all that is written in the law of the Lord, which he commanded Israel. Para que sacrificasen continuamente, con acento agudo mañana y tarde, holocaustos con acento agudo Jehová en el altar del holocausto, conforme con acento agudo todo lo que está escrito en la ley de Jehová, que él prescribió con acento agudo Israel. And with them Heman and Jeduthun, and the rest that were chosen, who were expressed by name, to give thanks to the Lord, because his mercy endureth forever. Y con ellos con acento agudo Emán y con acento agudo Jedutún, y los otros escogidos declarados por sus nombres, para glorificar con acento agudo Jehová, porque es eterna su misericordia. And with them Heman and Jeduthun with trumpets and cymbals for those that should make a sound, and with musical instruments of God. And the sons of Jeduthun were porters. Con ellos con acento agudo Emán y con acento agudo Jedutún con trompetas y címbalos para tañer, y con otros instrumentos de música de Dios, y con acento agudo a los hijos de Jedutún, por porteros. And all the people departed every man to his house, and David returned to bless his house. Y todo el pueblo se fue cada uno con acento agudo su casa, y David se volvió para bendecir su casa. Chapter 17. Verse 1. Now it came to pass, as David sat in his house, that David said to Nathan the prophet, Lo, I dwell in an house of cedars, but the ark of the covenant of the Lord remaineth under curtains. Capítulo 17. Y aconteció que morando David en su casa, dijo David al profeta Natán, He aquí yo habito en casa de cedro, y el arca del pacto de Jehová debajo de cortinas. Then Nathan said unto David, Do all that is in thine heart, for God is with thee. Y Natán dijo con acento agudo David, Haz todo lo que está en tu corazón, porque Dios es contigo. And it came to pass the same night, that the word of God came to Nathan, saying. En aquella misma noche fue palabra de Dios con acento agudo Natán, diciendo. Go and tell David my servant, Thus saith the Lord, Thou shalt not build me an house to dwell in. Ve y di con acento agudo David mi siervo, así ha dicho Jehová, tú no me edificarás casa en que habite. For I have not dwelt in an house since the day that I brought up Israel unto this day, but have gone from tent to tent, and from one tabernacle to another. Porque no he habitado en casa alguna desde el día que saqué con acento agudo a los hijos de Israel hasta hoy, antes estuve de tienda en tienda, y de tabernáculo en tabernáculo. Wheresoever I have walked with all Israel, spake I a word to any of the judges of Israel, whom I commanded to feed my people, saying, Why have ye not built me an house of cedars? En todo cuanto anduve con todo Israel, hablé una palabra con acento agudo a alguno de los jueces de Israel, con acento agudo a los cuales mandé que apacentasen mi pueblo, para decirles, ¿por qué no me edificáis una casa de cedro? Now therefore thus shalt thou say unto my servant David, Thus saith the Lord of hosts, I took thee from the sheepcote, even from following the sheep, that thou shouldest be ruler over my people Israel. Por tanto, ahora dirás con acento agudo mi siervo David, así dijo Jehová de los ejércitos, yo te tomé de la majada, de detrás del ganado, para que fueses príncipe sobre mi pueblo Israel. And I have been with thee whithersoever thou hast walked, and have cut off all thine enemies from before thee, and have made thee a name like the name of the great men that are in the earth. Y he sido contigo en todo cuanto has andado, y he talado con acento agudo todos tus enemigos de delante de ti, y he te hecho grande nombre,
como el nombre de los grandes que son en la tierra. Also I will ordain a place for my people Israel, and will plant them, and they shall dwell in their place, and shall be moved no more, neither shall the children of wickedness waste them any more, as at the beginning. Asimismo he dispuesto lugar a con acento agudo mi pueblo Israel, y lo he plantado para que habite por sí, y que no sea más conmovido, ni los hijos de iniquidad lo consumirán más, como antes. And since the time that I commanded judges to be over my people Israel. Moreover I will subdue all thine enemies. Furthermore I tell thee that the Lord will build thee an house. Y desde el tiempo que puse los jueces sobre mi pueblo Israel, mas humillaré a con acento agudo todos tus enemigos. Hágote además saber que Jehová te ha de edificar casa. And it shall come to pass, when thy days be expired that thou must go to be with thy fathers, that I will raise up thy seed after thee, which shall be of thy sons, and I will establish his kingdom. Y será que, cuando tus días fueren cumplidos para irte con tus padres, levantaré tu simiente después de ti, la cual será de tus hijos, y afirmaré su reino. He shall build me an house, and I will establish his throne forever. Él me edificará casa, y yo confirmaré su trono eternalmente. I will be his father, and he shall be my son, and I will not take my mercy away from him, as I took it from him that was before thee. Yo le seré por padre, y él me será por hijo, y no quitaré de él mi misericordia, como la quité de aquel que fue antes de ti. But I will settle him in mine house and in my kingdom forever, and his throne shall be established forevermore. Mas yo lo confirmaré en mi casa y en mi reino eternalmente, y su trono será firme para siempre. According to all these words, and according to all this vision, so did Nathan speak unto David. Conforme a con acento agudo todas estas palabras, y conforme a con acento agudo toda esta visión, así habló Natán a con acento agudo David. And David the king came and sat before the Lord, and said, Who am I, O Lord God, and what is mine house, that thou hast brought me hitherto? Y entró el rey David, y estuvo delante de Jehová, y dijo, Jehová Dios, ¿quién soy yo, y cuál es mi casa, que me has traído hasta este lugar? And yet this was a small thing in thine eyes, O God, for thou hast also spoken of thy servant's house for a great while to come, and hast regarded me according to the estate of a man of high degree, O Lord God. Y aun esto, oh Dios, te ha parecido poco, pues que has hablado de la casa de tu siervo para más lejos, y me has mirado como a con acento agudo un hombre excelente, oh Jehová Dios. What can David speak more to thee for the honor of thy servant? For thou knowest thy servant. ¿Qué más puede añadir David pidiendo de ti para glorificar a con acento agudo tu siervo? Mas tú conoces a con acento agudo tu siervo. O Lord, for thy servant's sake, and according to thine own heart, hast thou done all this greatness, in making known all these great things. Oh Jehová, por amor de tu siervo y según tu corazón, has hecho toda esta grandeza, para hacer notorias todas tus grandezas. O Lord, there is none like thee, neither is there any God beside thee, according to all that we have heard with our ears. Jehová, no hay semejante a con acento agudo ti, ni hay Dios sino tú, según todas las cosas que hemos oído con nuestros oídos. And what one nation in the earth is like thy people Israel, whom God went to redeem to be his own people, to make thee a name of greatness and terribleness, by driving out nations from before thy people, whom thou hast redeemed out of Egypt. ¿Y qué gente hay en la tierra como tu pueblo Israel, cuyo Dios fuese y se redimiera un pueblo, para hacerte nombre con grandezas y maravillas, echando las gentes de delante de tu pueblo, que tú rescataste de Egipto?
For thy people Israel didst thou make thine own people forever, and thou, Lord, becamest their God. Tú has constituido con acento agudo tu pueblo Israel por pueblo tuyo para siempre, y tú, Jehová, has venido con acento agudo ser su Dios. Therefore now, Lord, let the thing that thou hast spoken concerning thy servant and concerning his house be established forever, and do as thou hast said. Ahora pues, Jehová, la palabra que has hablado acerca de tu siervo y de su casa, sea firme para siempre, y haz como has dicho. Let it even be established, that thy name may be magnified forever, saying, The Lord of hosts is the God of Israel, even a God to Israel, and let the house of David thy servant be established before thee. Permanezca pues, y sea engrandecido tu nombre para siempre, con acento agudo fin de que se diga, Jehová de los ejércitos, Dios de Israel, es Dios para Israel. Y sea la casa de tu siervo David firme delante de ti. For thou, O my God, hast told thy servant that thou wilt build him an house, therefore thy servant hath found in his heart to pray before thee. Porque tú, Dios mío, revelaste al oído con acento agudo tu siervo que le has de edificar casa, por eso ha hallado tu siervo motivo de orar delante de ti. And now, Lord, thou art God, and hast promised this goodness unto thy servant. Ahora pues, Jehová, tú eres el Dios que has hablado de tu siervo este bien. Now therefore let it please thee to bless the house of thy servant, that it may be before thee forever, for thou blessest, O Lord, and it shall be blessed forever. Y ahora has querido bendecir la casa de tu siervo, para que permanezca perpetuamente delante de ti, porque tú, Jehová, la has bendecido, y será bendita para siempre. Chapter 18. Verse 1. Now after this it came to pass, that David smote the Philistines, and subdued them, and took Gath and her towns out of the hand of the Philistines. Capítulo 18. Después de estas cosas aconteció que David hirió con acento agudo a los filisteos, y los humilló, y tomó con acento agudo Gat y sus villas de mano de los filisteos. And he smote Moab, and the Moabites became David's servants, and brought gifts. También hirió con acento agudo Moab, y los moabitas fueron siervos de David trayéndole presentes. And David smote Hadarezer king of Zobah unto Hamath, as he went to establish his dominion by the river Euphrates. Asimismo hirió David con acento agudo a Hadarezer rey de Soba, en Amat, yendo él con acento agudo a asegurar su dominio al río de Eufrates. And David took from him 1,000 chariots, and 7,000 horsemen, and 20,000 footmen. David also halved all the chariot horses, but reserved of them 100 chariots. Y tomóles David 1000 carros, y 7000 de con acento agudo caballo, y 20.000 hombres de con acento agudo pie, y descarretó David los caballos de todos los carros, excepto los de 100 carros que dejó. And when the Syrians of Damascus came to help Hadarezer king of Zobah, David slew of the Syrians 22,000 men. Y viniendo los siros de Damasco en ayuda de Hadarezer rey de Soba, David hirió de los siros 22.000 hombres. Then David put garrisons in Syria Damascus, and the Syrians became David's servants, and brought gifts. Thus the Lord preserved David whithersoever he went. Y puso David guarnición en Siria la de Damasco, y los siros fueron hechos siervos de David, trayéndole presentes, porque Jehová salvaba con acento agudo David donde quiera que iba. And David took the shields of gold that were on the servants of Hadarezer, and brought them to Jerusalem. Tomó también David los escudos de oro que llevaban los siervos de Hadarezer, y trájolos con acento agudo Jerusalem. Likewise from Tibath, and from Chun, cities of Hadarezer, brought David very much brass, wherewith Solomon made the brazen sea, and the pillars,
and the vessels of brass. Asimismo de Tibat y de Chu con acento circunflejo en ciudades de Adarecer, tomó David mucho metal, de que Salomón hizo el mar de bronce, las columnas, y vasos de bronce. Now when king of Hamath heard how David had smitten all the host of Hadarezer king of Zobah. Y oyendo Tou rey de Amat, que David había deshecho todo el ejército de Adarecer, rey de Soba. He sent Hadoram his son to King David, to inquire of his welfare, and to congratulate him, because he had fought against Hadarezer, and smitten him, for Hadarezer had war with and with him all manner of vessels of gold and silver and brass. Envió a con acento agudo Adoram su hijo al rey David, a con acento agudo saludarle y a con acento agudo bendecirle por haber peleado con Adarecer, y haberle vencido, porque Tou tenía guerra con Adarecer. Envióle también toda suerte de vasos de oro, de plata y de metal. Them also King David dedicated unto the Lord, with the silver and the gold that he brought from all these nations, from Edom, and from Moab, and from the children of Ammon, and from the Philistines, and from Amalek. Los cuales el rey David dedicó a con acento agudo Jehová, con la plata y oro que había tomado de todas las naciones, de Edom, de Moab, de los hijos de Ammón, de los filisteos, y de Amalek. Moreover Abishai the son of Zeruiah slew of the Edomites in the valley of Salt 18,000. A más de esto Abisai hijo de Sarbia hirió en el valle de la Sal 18,000 idumeos. And he put garrisons in Edom, and all the Edomites became David's servants. Thus the Lord preserved David whithersoever he went. Y puso guarnición en Edom, y todos los idumeos fueron siervos de David, porque Jehová guardaba a con acento agudo David donde quiera que iba. So David reigned over all Israel, and executed judgment and justice among all his people. Y reinó David sobre todo Israel, y hacía juicio y justicia con acento agudo todo su pueblo. And Job the son of Zeruiah was over the host, and Jehoshaphat the son of Ahilud, recorder. Y Joab hijo de Sarbia era general del ejército, y Josafat hijo de Ahilud, canciller. And Zadok the son of Ahitub, and Abimelech the son of Abiathar, were the priests, and Shavshah was scribe. Y Sadoc hijo de Achi con acento circunflejo Tov, y Abimelech hijo de Abiatar, eran sacerdotes, y Sausa, secretario. And Benaiah the son of Jehoiada was over the Tritites and the Pelethites, and the sons of David were chief about the king. Y Benaías hijo de Joiada era sobre los cereteos y peleteos, y los hijos de David eran los príncipes cerca del rey. Chapter 19. Verse 1. Now it came to pass after this, that Nahash the king of the children of Ammon died, and his son reigned in his stead. Capítulo 19. Después de estas cosas aconteció que murió Nahash rey de los hijos de Ammón, y reinó en su lugar su hijo. And David said, I will show kindness unto Hanun the son of Nahash, because his father showed kindness to me. And David sent messengers to comfort him concerning his father. So the servants of David came into the land of the children of Ammon to Hanun, to comfort him. Y dijo David, haré misericordia con Hanán hijo de Nahash, porque también su padre hizo conmigo misericordia. Así David envió embajadores que lo consolasen de la muerte de su padre. Mas venidos los siervos de David en la tierra de los hijos de Ammón con acento agudo Hanán, para consolarle. But the princes of the children of Ammon said to Hanun, Thinkest thou that David doth honor thy father, that he hath sent comforters unto thee? Are not his servants come unto thee for to search, and to overthrow, and to spy out the land? Los príncipes de los hijos de Ammón dijeron a con acento agudo Hanán, a tu parecer honra David a con acento agudo tu padre, que te ha enviado consoladores.
¿no vienen antes sus siervos a con acento agudo ti para escudriñar, con acento agudo inquirir, y reconocer la tierra? Wherefore Hanun took David's servants, and shaved them, and cut off their garments in the midst hard by their buttocks, and sent them away. Entonces Hanán tomó los siervos de David, y rápolos, y cortóles los vestidos por medio, hasta las nalgas, y despachólos. Then there went certain, and told David how the men were served. And he sent to meet them, for the men were greatly ashamed. And the king said, Tarry at Jericho until your beards be grown, and then return. Fuéronse pues, y dada que fue la nueva a con acento agudo David de aquellos varones, él envió a con acento agudo recibirlos, porque estaban muy afrentados. E hízoles decir el rey, Estáos en Jericó hasta que os crezca la barba, y entonces volveréis. And when the children of Ammon saw that they had made themselves odious to David, Hanun and the children of Ammon sent 1,000 talents of silver to hire them chariots and horsemen out of Mesopotamia, and out of Syria Makkah, and out of Zobah. Y viendo los hijos de Ammón que se habían hecho odiosos a con acento agudo David, Hanán y los hijos de Ammón enviaron 1000 talentos de plata, para tomar a con acento agudo sueldo carros y gente de a con acento agudo caballo de Siria de los ríos, y de la Siria de Maacha con acento circunflejo, y de Soba. So they hired 30 and 2,000 chariots, and the king of Makkah and his people, who came and pitched before Medeba. And the children of Ammon gathered themselves together from their cities, and came to battle. Y tomaron a con acento agudo sueldo 32.000 carros, y al rey de Maacha con acento circunflejo y a con acento agudo su pueblo, los cuales vinieron y asentaron su campo delante de Medeba. Y juntáronse también los hijos de Ammón de sus ciudades, y vinieron a con acento agudo a la guerra. And when David heard of it, he sent Joab, and all the host of the mighty men. Oyéndolo David, envió a con acento agudo Joab con todo el ejército de los hombres valientes. And the children of Ammon came out, and put the battle in array before the gate of the city, and the kings that were come were by themselves in the field. Y los hijos de Ammón salieron, y ordenaron su tropa a con acento agudo a la entrada de la ciudad, y los reyes que habían venido, estaban por sí en el campo. Now when Joab saw that the battle was set against him before and behind, he chose out of all the choice of Israel, and put them in array against the Syrians. Y viendo Joab que la haz de la batalla estaba contra él delante y a con acento agudo a las espaldas, escogió de todos los más aventajados que había en Israel, y ordenó su escuadrón contra los sirios. And the rest of the people he delivered unto the hand of Abishai his brother, and they set themselves in array against the children of Ammon. Puso luego el resto de la gente en mano de Abisai su hermano, ordenándolos en batalla contra los ammonitas. And he said, If the Syrians be too strong for me, then thou shalt help me, but if the children of Ammon be too strong for thee, then I will help thee. Y dijo, si los sirios fueren más fuertes que yo, tú me salvarás, y si los ammonitas fueren más fuertes que tú, yo te salvaré. Be of good courage, and let us behave ourselves valiantly for our people, and for the cities of our God, and let the Lord do that which is good in his sight. Esfuérzate, y esforcémonos por nuestro pueblo, y por las ciudades de nuestro Dios, y haga Jehová lo que bien le pareciere. So Joab and the people that were with him drew nigh before the Syrians unto the battle, and they fled before him. Acercóse luego Joab y el pueblo que tenía consigo, para pelear contra los sirios, mas ellos huyeron delante de él. And when the children of Ammon saw that the Syrians were fled, they likewise fled before Abishai his brother, and entered into the city. Then Joab came to Jerusalem. Y los hijos de Ammón, viendo que los sirios habían huido,
Huyeron también ellos delante de Abisa y su hermano, y entráronse en la ciudad. Entonces Joab se volvió a con acento agudo Jerusalem. And when the Syrians saw that they were put to the worse before Israel, they sent messengers, and drew forth the Syrians that were beyond the river, and Shaphat the captain of the host of Hadazer went before them. Y viendo los siros que habían caído delante de Israel, enviaron embajadores, y trajeron a con acento agudo los siros que estaban de la otra parte del río, cuyo capitán era Sofach, general del ejército de Hadarezer. And it was told David, and he gathered all Israel, and passed over Jordan, and came upon them, and set the battle in array against them. So when David had put the battle in array against the Syrians, they fought with him. Luego que fue dado aviso a con acento agudo David, juntó a con acento agudo todo Israel, y pasando el Jordán vino a con acento agudo ellos, y ordenó contra ellos su ejército. Y como David hubo ordenado su tropa contra ellos, pelearon con él los siros. But the Syrians fled before Israel, and David slew of the Syrians 7,000 men which fought in chariots, and 40,000 footmen, and killed Shaphat the captain of the host. Mas el Siro huyó delante de Israel, y mató David de los siros 7,000 hombres de los carros, y 40,000 hombres de a con acento agudo pie. Asimismo mató a con acento agudo Sofach, general del ejército. And when the servants of Hadazer saw that they were put to the worse before Israel, they made peace with David, and became his servants, neither would the Syrians help the children of Ammon any more. Y viendo los siros de Hadarezer que habían caído delante de Israel, concertaron paz con David, y fueron sus siervos, y nunca más quiso el Siro ayudar a con acento agudo los hijos de Ammón. Chapter 20. Verse 1. And it came to pass, that after the year was expired, at the time that kings go out to battle, Job led forth the power of the army, and wasted the country of the children of Ammon, and came and besieged Rabbah. But David tarried at Jerusalem. And Job smote Rabbah, and destroyed it. Capítulo 20. Y aconteció a con acento agudo la vuelta del año, en el tiempo que suelen los reyes salir a con acento agudo la guerra, que Joab sacó las fuerzas del ejército, y destruyó la tierra de los hijos de Ammón, y vino y cercó a con acento agudo Rabba. Mas David estaba en Jerusalem, y Joab batió a con acento agudo Rabba, y destruyóla. And David took the crown of their king from off his head, and found it to weigh a talent of gold, and there were precious stones in it, and it was set upon David's head, and he brought also exceeding much spoil out of the city. Y tomó David la corona de su rey de encima de su cabeza, y hallóla de peso de 1 talento de oro, y había en ella piedras preciosas, y fue puesta sobre la cabeza de David. Y además de esto sacó de la ciudad un muy gran despojo. And he brought out the people that were in it, and cut them with saws, and with harrows of iron, and with axes. Even so dealt David with all the cities of the children of Ammon. And David and all the people returned to Jerusalem. Sacó también al pueblo que estaba en ella, y cortólos con sierras, y con trillos de hierro, y segures. Lo mismo hizo David a con acento agudo todas las ciudades de los hijos de Ammón. Y volvióse David con todo el pueblo a con acento agudo Jerusalem. And it came to pass after this, that there arose war at Jezer with the Philistines, at which time Sibbechai the Hushathite slew Sippai, that was of the children of the giant, and they were subdued. Después de esto aconteció que se levantó guerra en Gezer con los filisteos, con acento agudo hirió Sibbeca y Usatita a con acento agudo Sippai, del linaje de los gigantes, y fueron humillados. And there was war again with the Philistines, and Elhanan the son of Jer slew Lami the brother of Goliath the Gittite,
whose spear staff was like a weaver's beam. Y volvióse a con acento agudo levantar guerra con los filisteos, con acento agudo hirió el Anán hijo de Jaira con acento agudo Lami, hermano de Goliat geteo, el asta de cuya lanza era como un enjullo de tejedores. And yet again there was war at Gath, where was a man of great stature, whose fingers and toes were 24, 6 on each hand, and 6 on each foot, and he also was the son of the giant. Y volvió a con acento agudo a ver guerra en Gad, donde hubo un hombre de grande estatura, el cual tenía 6 dedos en pies y manos, en todos 24, y también era hijo de Rafa. But when he defied Israel, Jonathan the son of Shimea David's brother slew him. Denostó él a con acento agudo Israel, mas hiriólo Jonatán, hijo de Sima hermano de David. These were born unto the giant in Gath, and they fell by the hand of David, and by the hand of his servants. Estos fueron hijos de Rafa en Gad, los cuales cayeron por mano de David y de sus siervos. Chapter 21. Verse 1. And Satan stood up against Israel, and provoked David to number Israel. Capítulo 21. Mas Satanás se levantó contra Israel, con acento agudo incitó a con acento agudo David a con acento agudo que contase a con acento agudo Israel. And David said to Joab and to the rulers of the people, Go, number Israel from Beersheba even to Dan, and bring the number of them to me, that I may know it. Y dijo David a con acento agudo Joab y a con acento agudo los príncipes del pueblo, id, contad a con acento agudo Israel desde Beerseba hasta Dan, y traedme el número de ellos para que yo lo sepa. And Joab answered, The Lord make his people 100 times so many more as they be, but, my lord the king, are they not all my lord's servants? Why then doth my lord require this thing? Why will he be a cause of trespass to Israel? Y dijo Joab, añada Jehová con acento agudo su pueblo 100 veces otros tantos. Rey señor mío, ¿no son todos estos siervos de mi señor? ¿Para qué procura mi señor esto, que será pernicioso a con acento agudo Israel? Nevertheless the king's word prevailed against Joab. Wherefore Joab departed, and went throughout all Israel, and came to Jerusalem. Mas el mandamiento del rey pudo más que Joab. Salió por tanto Joab, y fue por todo Israel, y volvió a con acento agudo Jerusalén, y dio la cuenta del número del pueblo a con acento agudo David. And Joab gave the sum of the number of the people unto David. And all they of Israel were 1,000,000 and 100,000 men that drew sword, and Judah was 410,000 men that drew sword. Y hallóse en todo Israel que sacaban espada, 11 veces 100,000, y de Judá 470,000 hombres que sacaban espada. But Levi and Benjamin counted he not among them, for the king's word was abominable to Joab. Entre estos no fueron contados los levitas, ni los hijos de Benjamín, porque Joab abominaba el mandamiento del rey. And God was displeased with this thing, therefore he smote Israel. Asimismo desagradó este negocio a con acento agudo a los ojos de Dios, con acento agudo hirió a con acento agudo Israel. And David said unto God, I have sinned greatly, because I have done this thing, but now, I beseech thee, do away the iniquity of thy servant, for I have done very foolishly. Y dijo David a con acento agudo Dios, he pecado gravemente en hacer esto, ruégote que hagas pasar la iniquidad de tu siervo, porque yo he hecho muy locamente. And the Lord spake unto Gad, David's seer, saying. Y habló Jehová con acento agudo Gad, vidente de David, diciendo. Go and tell David, saying, Thus saith the Lord, I offer thee 3 things, choose thee one of them, that I may do it unto thee. Ve, y habla con acento agudo David, y dile,
así ha dicho Jehová, 3 cosas te propongo, escoge de ellas una que yo haga contigo. So Gad came to David, and said unto him, Thus saith the Lord, choose thee. Y viniendo Gada con acento agudo David, díjole, así ha dicho Jehová. Either 3 years famine, or 3 months to be destroyed before thy foes, while that the sword of thine enemies overtaketh thee, or else 3 days the sword of the Lord, even the pestilence, in the land, and the angel of the Lord destroying throughout all the coasts of Israel. Now therefore advise thyself what word I shall bring again to him that sent me. Escógete, oh 3 años de hambre, oh ser por 3 meses deshecho delante de tus enemigos, y que la espada de tus adversarios te alcance, oh por 3 días la espada de Jehová y pestilencia en la tierra, y que el ángel de Jehová destruya en todo el término de Israel. Mira pues qué he de responder al que me ha enviado. And David said unto Gad, I am in a great strait, let me fall now into the hand of the Lord, for very great are his mercies, but let me not fall into the hand of man. Entonces David dijo con acento agudo Gad, estoy en grande angustia, ruego que yo caiga en la mano de Jehová, porque sus misericordias son muchas en extremo, y que no caiga yo en manos de hombres. So the Lord sent pestilence upon Israel, and there fell of Israel 70,000 men. Así Jehová dio pestilencia en Israel, y cayeron de Israel 70,000 hombres. And God sent an angel unto Jerusalem to destroy it, and as he was destroying, the Lord beheld, and he repented him of the evil, and said to the angel that destroyed, It is enough, stay now thine hand. And the angel of the Lord stood by the threshing floor of Ornan the Jebusite. Y envió Jehová el ángel con acento agudo Jerusalén para destruirla, pero estando él destruyendo, miró Jehová, y arrepintióse de aquel mal. And David lifted up his eyes, and saw the angel of the Lord stand between the earth and the heaven, having a drawn sword in his hand stretched out over Jerusalem. Then David and the elders of Israel, who were clothed in sackcloth, fell upon their faces. Y alzando David sus ojos, vio al ángel de Jehová, que estaba entre el cielo y la tierra, teniendo una espada desnuda en su mano, extendida contra Jerusalén. Entonces David y los ancianos se postraron sobre sus rostros, cubiertos de sacos. And David said unto God, Is it not I that commanded the people to be numbered? Even I it is that have sinned and done evil indeed, but as for these sheep, what have they done? Let thine hand, I pray thee, O Lord my God, be on me, and on my father's house, but not on thy people, that they should be plagued. Y dijo David con acento agudo Dios, ¿no soy yo el que hizo contar el pueblo? Yo mismo soy el que pequé, y ciertamente he hecho mal, mas estas ovejas, ¿qué han hecho? Jehová Dios mío, sea ahora tu mano contra mí, y contra la casa de mi padre, y no haya plaga en tu pueblo. Then the angel of the Lord commanded Gad to say to David, that David should go up, and set up an altar unto the Lord in the threshing floor of Ornan the Jebusite. Y el ángel de Jehová ordenó con acento agudo Gad que dijese con acento agudo David, que subiese y construyese un altar con acento agudo Jehová en la era de Ornan Jebuseo. And David went up at the saying of Gad, which he spake in the name of the Lord. Entonces David subió, conforme con acento agudo la palabra de Gad que le había dicho en nombre de Jehová. And Ornan turned back, and saw the angel, and his 4 sons with him hid themselves. Now Ornan was threshing wheat. Y volviéndose Ornan vio el ángel, por lo que se escondieron 4 hijos suyos que con él estaban. Y Ornan trillaba el trigo. And as David came to Ornan, Ornan looked and saw David, and went out of the threshing floor, and bowed himself to David with his face to the ground.
Y viniendo David a con acento agudo Ornán, miró y vio a con acento agudo David, y saliendo de la era, postróse en tierra a con acento agudo David. Then David said to Ornan, Grant me the place of this threshing floor, that I may build an altar therein unto the Lord. Thou shalt grant it me for the full price, that the plague may be stayed from the people. Entonces dijo David a con acento agudo Ornán, dame este lugar de la era, en que edifique un altar a con acento agudo Jehová, y dámelo por su cabal precio, para que cese la plaga del pueblo. And Ornan said unto David, Take it to thee, and let my lord the king do that which is good in his eyes. Lo, I give thee the oxen also for burnt offerings, and the threshing instruments for wood, and the wheat for the meat offering, I give it all. Y Ornán respondió a con acento agudo David, tómalo para ti, y haga mi señor el rey lo que bien le pareciere, y aun los bueyes daré para el holocausto, y los trillos para leña, y trigo para el presente, yo lo doy todo. And King David said to Ornan, Nay, but I will verily buy it for the full price, for I will not take that which is thine for the Lord, nor offer burnt offerings without cost. Entonces el rey David dijo a con acento agudo Ornán, no, sino que efectivamente la compraré por su justo precio, porque no tomaré para Jehová lo que es tuyo, ni sacrificaré holocausto que nada me cueste. So David gave to Ornan for the place 600 shekels of gold by weight. Y dio David a con acento agudo Ornán por el lugar 600 siclos de oro por peso. And David built there an altar unto the Lord, and offered burnt offerings and peace offerings, and called upon the Lord, and he answered him from heaven by fire upon the altar of burnt offering. Y edificó allí David un altar a con acento agudo Jehová, en el que ofreció holocaustos y sacrificios pacíficos, y con acento agudo invocó a con acento agudo Jehová, el cual le respondió por fuego de los cielos en el altar del holocausto. And the Lord commanded the angel, and he put up his sword again into the sheath thereof. Y como Jehová habló al ángel, él volvió su espada a con acento agudo a la vaina. At that time when David saw that the Lord had answered him in the threshing floor of Ornan the Jebusite, then he sacrificed there. Entonces viendo David que Jehová le había oído en la era de Ornán Jebuseo, sacrificó allí. For the tabernacle of the Lord, which Moses made in the wilderness, and the altar of the burnt offering, were at that season in the high place at Gibeon. Y el tabernáculo de Jehová que Moisés había hecho en el desierto, y el altar del holocausto, estaban entonces en el alto de Gabaón. But David could not go before it to inquire of God, for he was afraid because of the sword of the angel of the Lord. Mas David no pudo ir allá a con acento agudo consultar a con acento agudo Dios, porque estaba espantado a con acento agudo causa de la espada del ángel de Jehová. Chapter 22. Verse 1. Then David said, This is the house of the Lord God, and this is the altar of the burnt offering for Israel. Capítulo 22. Y dijo David, Esta es la casa de Jehová Dios, y este es el altar del holocausto para Israel. And David commanded to gather together the strangers that were in the land of Israel, and he set masons to hew wrought stones to build the house of God. Después mandó David que se juntasen los extranjeros que estaban en la tierra de Israel, y señaló de ellos canteros que labrasen piedras para edificar la casa de Dios. And David prepared iron in abundance for the nails for the doors of the gates, and for the joinings, and brass in abundance without weight. Asimismo aparejó David mucho hierro para la clavazón de las puertas, y para las junturas, y mucho metal sin peso, y madera de cedro sin cuenta. Also cedar trees in abundance, for the Zidonians and they of Tyre brought much cedar wood to David.
porque los sidonios y tirios habían traído con acento agudo David madera de cedro innumerable. And David said, Solomon my son is young and tender, and the house that is to be builded for the Lord must be exceeding magnifical, of fame and of glory throughout all countries. I will therefore now make preparation for it. So David prepared abundantly before his death. Y dijo David, Salomón mi hijo es muchacho y tierno, y la casa que se ha de edificar con acento agudo Jehová ha de ser magnífica por excelencia, para nombre y honra en todas las tierras. Ahora pues yo le aparejaré lo necesario. Y preparó David antes de su muerte en grande abundancia. Then he called for Solomon his son, and charged him to build an house for the Lord God of Israel. Llamó entonces David con acento agudo Salomón su hijo, y mandóle que edificase casa con acento agudo Jehová Dios de Israel. And David said to Solomon, My son, as for me, it was in my mind to build an house unto the name of the Lord my God. Y dijo David con acento agudo Salomón, Hijo mío, en mi corazón tuve el edificar templo al nombre de Jehová mi Dios. But the word of the Lord came to me, saying, Thou hast shed blood abundantly, and hast made great wars. Thou shalt not build an house unto my name, because thou hast shed much blood upon the earth in my sight. Mas vino con acento agudo mi palabra de Jehová, diciendo, Tú has derramado mucha sangre, y has traído grandes guerras, no edificarás casa con acento agudo mi nombre, porque has derramado mucha sangre en la tierra delante de mí. Behold, a son shall be born to thee, who shall be a man of rest, and I will give him rest from all his enemies round about, for his name shall be Solomon, and I will give peace and quietness unto Israel in his days. He aquí, un hijo te nacerá, el cual será varón de reposo, porque yo le daré quietud de todos sus enemigos en derredor, por tanto su nombre será Salomón, y yo daré paz y reposo sobre Israel en sus días. He shall build an house for my name, and he shall be my son, and I will be his father, and I will establish the throne of his kingdom over Israel forever. Él edificará casa con acento agudo mi nombre, y él me será con acento agudo mi por hijo, y yo le seré por padre, y afirmaré el trono de su reino sobre Israel para siempre. Now, my son, the Lord be with thee, and prosper thou, and build the house of the Lord thy God, as he hath said of thee. Ahora pues, hijo mío, sea contigo Jehová, y seas prosperado, y edifiques casa con acento agudo Jehová tu Dios, como él ha dicho de ti. Only the Lord give thee wisdom and understanding, and give thee charge concerning Israel, that thou mayest keep the law of the Lord thy God. Y Jehová te dé entendimiento y prudencia, y él te dé mandamientos para Israel, y que tú guardes la ley de Jehová tu Dios. Then shalt thou prosper, if thou takest heed to fulfill the statutes and judgments which the Lord charged Moses with concerning Israel. Be strong, and of good courage, dread not, nor be dismayed. Entonces serás prosperado, si cuidares de poner por obra los estatutos y derechos que Jehová mandó con acento agudo Moisés para Israel. Esfuérzate pues, y cobra ánimo, no temas, ni desmayes. Now, behold, in my trouble I have prepared for the house of the Lord 100,000 talents of gold, and 1,000,000 talents of silver, and of brass and iron without weight, for it is in abundance. Timber also and stone have I prepared, and thou mayest add thereto. He aquí, yo en mi estrechez he prevenido para la casa de Jehová 100,000 talentos de oro, y 1,000,000 de millares de talentos de plata. No tiene peso el metal ni el hierro, porque es mucho. Asimismo he aprestado madera y piedra, con acento agudo lo cual tú añadirás. Moreover there are workmen with thee in abundance, hewers and workers of stone and timber,
and all manner of cunning men for every manner of work. Tú tienes contigo muchos oficiales, canteros, albañiles, y carpinteros, y todo hombre experto en toda obra. Of the gold, the silver, and the brass, and the iron, there is no number. Arise therefore, and be doing, and the Lord be with thee. Del oro, de la plata, del metal, y del hierro, no hay número. Levántate pues, y haz con acento agudo la obra, que Jehová será contigo. David also commanded all the princes of Israel to help Solomon his son, saying. Asimismo mandó David a con acento agudo todos los principales de Israel que diesen ayuda con acento agudo Salomón su hijo, diciendo. Is not the Lord your God with you? And hath he not given you rest on every side? For he hath given the inhabitants of the land into mine hand, and the land is subdued before the Lord, and before his people. ¿No es con vosotros Jehová vuestro Dios, el cual os ha dado quietud de todas partes? Porque él ha entregado en mi mano los moradores de la tierra, y la tierra ha sido sujetada delante de Jehová, y delante de su pueblo. Now set your heart and your soul to seek the Lord your God. Arise therefore, and build ye the sanctuary of the Lord God, to bring the ark of the covenant of the Lord, and the holy vessels of God, into the house that is to be built to the name of the Lord. Poned, pues, ahora vuestros corazones y vuestros ánimos en buscar a con acento agudo Jehová vuestro Dios, y levantaos, y edificad el santuario del Dios Jehová, para traer el arca del pacto de Jehová, y los santos vasos de Dios, a con acento agudo la casa edificada al nombre de Jehová. Chapter 23. Verse 1. So when David was old and full of days, he made Solomon his son king over Israel. Capítulo 23. Siendo pues David ya viejo y harto de días, hizo a con acento agudo Salomón su hijo rey sobre Israel. And he gathered together all the princes of Israel, with the priests and the Levites. Y juntando a con acento agudo todos los principales de Israel, y a con acento agudo los sacerdotes y levitas. Now the Levites were numbered from the age of 30 years and upward, and their number by their polls, man by man, was 38,000. Fueron contados los levitas de 30 años arriba, y fue el número de ellos por sus cabezas, contados uno a con acento agudo 38,000. Of which, 24,000 were to set forward the work of the house of the Lord, and 6,000 were officers and judges. De estos, 24,000 para dar prisa a con acento agudo la obra de la casa de Jehová, y gobernadores y jueces, 6,000. Moreover 4,000 were porters, and 4,000 praised the Lord with the instruments which I made, said David, to praise therewith. Además 4,000 porteros, y 4,000 para alabar a con acento agudo Jehová, dijo David, con los instrumentos que he hecho para rendir alabanzas. And David divided them into courses among the sons of Levi, namely, Gershon, Kohath, and Merari. Y repartiólos David en órdenes conforme a con acento agudo a los hijos de Leví, Gersón y Coat y Merari. Of the Gershonites were, Ladan, and Shimei. Los hijos de Gersón, Ladán, y Simi. The sons of Ladan, the chief was Jehiel, and Zetham, and Joel, 3. Los hijos de Ladán, 3, Jehiel el primero, después Zetam y Joel. The sons of Shimei, Shelomith, and Haziel, and Haran, 3. These were the chief of the fathers of Ladan. Los hijos de Simi, 3, Selomit, Aziel, y Harán. Estos fueron los príncipes de las familias de Ladán. And the sons of Shimei were, Jahath, Zena, and Josh, and Uriah. These 4 were the sons of Shimei. Y los hijos de Simi, Had, Zinat, Jeus, y Berías. Estos 4 fueron los hijos de Simi. And Jahath was the chief,
and Ziza the second, but Josh and Uriah had not many sons, therefore they were in one reckoning, according to their father's house. Jaat era el primero, Ginat el segundo, mas Jeus y Berías no multiplicaron en hijos, por lo cual fueron contados por una familia. The sons of Kohath, Amram, Zer, Hebron, and Uzziel, 4. Los hijos de Coat, Amram, Isar, Hebrón, y Uzziel, ellos 4. The sons of Amram, Aaron and Moses, and Aaron was separated, that he should sanctify the most holy things, he and his sons forever, to burn incense before the Lord, to minister unto him, and to bless in his name forever. Los hijos de Amram, Aarón y Moisés. Y Aarón fue apartado para ser dedicado a con acento agudo las más santas cosas, él y sus hijos para siempre, para que quemasen perfumes delante de Jehová, y le ministrasen, y bendijesen en su nombre, para siempre. Now concerning Moses the man of God, his sons were named of the tribe of Levi. Y los hijos de Moisés, varón de Dios, fueron contados en la tribu de Leví. The sons of Moses were, Gershom, and Eliezer. Los hijos de Moisés fueron Gersón y Eliezer. Of the sons of Gershom, Shebuel was the chief. Hijo de Gersón fue Sebuel el primero. And the sons of Eliezer were, Rehabiah the chief. And Eliezer had none other sons, but the sons of Rehabiah were very many. E hijo de Eliezer fue Rehabía el primero. Y Eliezer no tuvo otros hijos, mas los hijos de Rehabía fueron muchos. Of the sons of Isar, Shelomith the chief. Hijo de Isar fue Selomit el primero. Of the sons of Hebron, Jeriah the first, Amariah the second, Jehaziel the third, and Jechem the fourth. Los hijos de Hebrón, Jería el primero, Amarías el segundo, Jahaziel el tercero, y Jecamán el cuarto. Of the sons of Uzziel, Micah the first, and Jesiah the second. Los hijos de Uzziel, Micha con acento circunflejo el primero, e con acento agudo y Sia el segundo. The sons of Merari, Mali, and Mushi. The sons of Mali, Eleazar, and Kish. Los hijos de Merari, Maali y Musi. Los hijos de Maali, Eleazar y Cis. And Eleazar died, and had no sons, but daughters, and their brethren the sons of Kish took them. Y murió Eleazar sin hijos, mas tuvo hijas, y los hijos de Cis, sus hermanos, las tomaron por mujeres. The sons of Mushi, Mali, and Eder, and Jeremoth, 3. Los hijos de Musi, Maali, Eder y Jerimot, ellos 3. These were the sons of Levi after the house of their fathers, even the chief of the fathers, as they were counted by number of names by their polls, that did the work for the service of the house of the Lord, from the age of 20 years and upward. Estos son los hijos de Leví en las familias de sus padres, cabeceras de familias en sus delineaciones, contados por sus nombres, por sus cabezas, los cuales hacían obra en el ministerio de la casa de Jehová, de 20 años arriba. For David said, The Lord God of Israel hath given rest unto his people, that they may dwell in Jerusalem forever. Porque David dijo, Jehová Dios de Israel ha dado reposo a con acento agudo su pueblo Israel, y el habitar en Jerusalén para siempre. And also unto the Levites, they shall no more carry the tabernacle, nor any vessels of it for the service thereof. Y también los levitas no llevarán más el tabernáculo, y todos sus vasos para su ministerio. For by the last words of David the Levites were numbered from 20 years old and above. Así que, conforme a con acento agudo a las postreras palabras de David, fue la cuenta de los hijos de Leví de 20 años arriba. Because their office was to wait on the sons of Aaron for the service of the house of the Lord, in the courts, and in the chambers, and in the purifying of all holy things, and the work of the service of the house of God. Y estaban bajo la mano de los hijos de Aarón,
para ministrar en la casa de Jehová, en los atrios y en las cámaras, y en la purificación de toda cosa santificada, y en la demás obra del ministerio de la casa de Dios. Both for the shewbread, and for the fine flour for meat offering, and for the unleavened cakes, and for that which is baked in the pan, and for that which is fried, and for all manner of measure and size. Asimismo para los panes de la proposición, y para la flor de la harina para el sacrificio, y para las hojuelas sin levadura, y para la fruta de sartén, y para lo tostado, y para toda medida y cuenta. And to stand every morning to thank and praise the Lord, and likewise at even. Y para que asistiesen cada mañana todos los días a con acento agudo confesar y alabar a con acento agudo Jehová, y asimismo a con acento agudo la tarde. And to offer all burnt sacrifices unto the Lord in the Sabbaths, in the new moons, and on the set feasts, by number, according to the order commanded unto them, continually before the Lord. Y para ofrecer todos los holocaustos a con acento agudo Jehová los sábados, nuevas lunas, y solemnidades, por la cuenta y forma que tenían, continuamente delante de Jehová. And that they should keep the charge of the tabernacle of the congregation, and the charge of the holy place, and the charge of the sons of Aaron their brethren, in the service of the house of the Lord. Y para que tuviesen la guarda del tabernáculo del testimonio, y la guarda del santuario, y las órdenes de los hijos de Aarón sus hermanos, en el ministerio de la casa de Jehová. Chapter 24. Verse 1. Now these are the divisions of the sons of Aaron. The sons of Aaron, Nadab, and Abihu, Eleazar, and Thamar. Capítulo 24. También los hijos de Aarón tuvieron sus repartimientos. Los hijos de Aarón, Nadab, Abihu, Eleazar y con acento agudo y Tamar. But Nadab and Abihu died before their father, and had no children, therefore Eleazar and Thamar executed the priest's office. Mas Nadab y Abihu murieron antes que su padre, y no tuvieron hijos. Eleazar y con acento agudo y Tamar tuvieron el sacerdocio. And David distributed them, both Zadok of the sons of Eleazar, and Ahimelech of the sons of Thamar, according to their offices in their service. Y David los repartió, siendo Sadoc de los hijos de Eleazar, y Ahimelech de los hijos de Itamar, por sus turnos en su ministerio. And there were more chief men found of the sons of Eleazar than of the sons of Thamar, and thus were they divided. Among the sons of Eleazar there were 16 chief men of the house of their fathers, and 8 among the sons of Thamar according to the house of their fathers. Y los hijos de Eleazar fueron hallados, cuanto a con acento agudo sus principales varones, muchos más que los hijos de Itamar, y repartiéronlos así. De los hijos de Eleazar había 16 cabezas de familias paternas, y de los hijos de Itamar por las familias de sus padres, 8. Thus were they divided by lot, one sort with another, for the governors of the sanctuary, and governors of the house of God, were of the sons of Eleazar, and of the sons of Thamar. Repartiéronlos pues por suerte los unos con los otros. Porque de los hijos de Eleazar y de los hijos de Itamar hubo príncipes del santuario, y príncipes de la casa de Dios. And Shemaiah the son of Nathaniel the scribe, one of the Levites, wrote them before the king, and the princes, and Zadok the priest, and Ahimelech the son of Abiathar, and before the chief of the fathers of the priests and Levites, one principal household being taken for Eleazar, and one taken for Thamar. Y Semeías escriba, hijo de Natanael, de los levitas, escribiólos delante del rey y de los príncipes, y delante de Sadoc el sacerdote, y de Ahimelech hijo de Abiatar, y de los príncipes de las familias de los sacerdotes y levitas, y adscribían una familia a con acento agudo Eleazar, y a con acento agudo Itamar otra. Now the first lot came forth to Jehoiarib,
the second to Jedaiah. Y la primera suerte salió por Joiarib, la segunda por Jedaía. The third to Harim, the fourth to Sa'araim. La tercera por Arim, la cuarta por Seorim. The fifth to Malchijah, the sixth to Mijamin. La quinta por Malchi con acento circunflejo as, la sexta por Miamim. The seventh to Hakkoz, the eighth to Abijah. La séptima por Cos, la octava por Abías. The ninth to Jeshua, the tenth to Shechaniah. La nona por Jesua, la décima por Secha con acento circunflejo Nia. The 11th to Eliashib, the 12th to Joachim. La undécima por Eliasib, la duodécima por Jacim. The 13th to Happa, the 14th to Jeshbab. La décima tercia por Opa, la décima cuarta por Isebeab. The 15th to Bilgah, the 16th to Er. La décima quinta por Bilga, la décima sexta por Inmer. The 17th to Hezer, the 18th to Aphesis. La décima séptima por Ecir, la décima octava por Afses. The 19th to Bethaiah, the 20th to Jezekel. La décima nona por Betaía, la vigésima por Ececiel. The 21st to Jagan, the 22th to Gamal. La vigésima prima por Hachim, la vigésima segunda por Amul. The 23rd to Delaiah, the 24th to Maziah. La vigésima tercia por Delaía, la vigésima cuarta por Maacía. These were the orderings of them in their service to come into the house of the Lord, according to their manner, under Aaron their father, as the Lord God of Israel had commanded him. Estos fueron contados en su ministerio, para que entrasen en la casa de Jehová, conforme a con acento agudo su ordenanza, bajo el mando de Aarón su padre, de la manera que le había mandado Jehová el Dios de Israel. And the rest of the sons of Levi were these, of the sons of Amram, Shubael, of the sons of Shubael, Jediah. Y de los hijos de Leví que quedaron, Subael, de los hijos de Aram, y de los hijos de Subael, Jedías. Concerning Rehabiah, of the sons of Rehabiah, the first was Ishiah. Y de los hijos de Rehabía, Isias el principal. Of the Zaharites, Shelomoth, of the sons of Shelomoth, Jehath. De los Isareos, Selemot, con acento agudo hijo de Selemot, Hat. And the sons of Hebron, Jeriah the first, Amariah the second, Jehaziel the third, Jechem the fourth. Y de los hijos de Hebrón, Jeria el primero, el segundo Amarías, el tercero Jaaziel, el cuarto Jecamán. Of the sons of Uzziel, Micah, of the sons of Micah, Shamir. Hijo de Uzziel, Micha con acento circunflejo, con acento agudo hijo de Micha con acento circunflejo, Samir. The brother of Micah was Ishiah, of the sons of Ishiah, Zechariah. Hermano de Micha con acento circunflejo, Isía, con acento agudo hijo de Isía, Zacha con acento circunflejo Rías. The sons of Merari were Mali and Mushi, the sons of Jaziah, Beno. Los hijos de Merari, Maali y Musi, hijo de Jaacia, Benno. The sons of Merari by Jaziah, Beno, and Shoham, and Zachar, and Ibri. Los hijos de Merari por Jaacia, Benno, y Soam, Zachu con acento circunflejo con acento agudo Ibri. Of Mali came Eleazar, who had no sons. Y de Maali, Eleazar, el cual no tuvo hijos. Concerning Kish, the son of Kish was Jerahmeel. Hijo de Cis, Jerameel. The sons also of Mushi, Mali, and Eder, and Jerimoth. These were the sons of the Levites after the house of their fathers. Los hijos de Musi, Maeli, Eder y Jerimot. Estos fueron los hijos de los levitas conforme a con acento agudo a las casas de sus familias. These likewise cast lots over against their brethren the sons of Aaron in the presence of David the king, and Zadok, and Ahimelech,
and the chief of the fathers of the priests and Levites, even the principal fathers over against their younger brethren. Estos también echaron suertes, como sus hermanos los hijos de Aarón, delante del rey David, y de Sadoc y de Ahimelech, y de los príncipes de las familias de los sacerdotes y levitas, el principal de los padres igualmente que el menor de sus hermanos. Chapter 25. Verse 1. Moreover David and the captains of the host separated to the service of the sons of Asaph, and of Heman, and of Jeduthun, who should prophesy with harps, with psalteries, and with cymbals, and the number of the workmen according to their service was. Capítulo 25. Asimismo David y los príncipes del ejército apartaron para el ministerio con acento agudo a los hijos de Asaph, y de Emán, y de Jedutún, los cuales profetizasen con arpas, salterios, y címbalos, y el número de ellos fue, de hombres idóneos para la obra de su ministerio respectivo. Of the sons of Asaph, Zachar, and Joseph, and Nathaniah, and Asarla, the sons of Asaph under the hands of Asaph, which prophesied according to the order of the king. De los hijos de Asaph, Zachu con acento circunflejo R, José, Metanías, y Asarela, hijos de Asaph, bajo la dirección de Asaph, el cual profetizaba con acento agudo la orden del rey. Of Jeduthun, the sons of Jeduthun, Jedaliah, and Zeri, and Jeshiah, Hashabiah, and Mattathiah, 6, under the hands of their father Jeduthun, who prophesied with a harp, to give thanks and to praise the Lord. De Jedutún, los hijos de Jedutún, Gedalías, Seesi, Jesaías, Asabías, y Matitías, y Simi, 6, bajo la mano de su padre Jedutún, el cual profetizaba con arpa, para celebrar y alabar con acento agudo Jehová. Of Heman, the sons of Heman, Bukiah, Mattaniah, Uzziel, Shebuel, and Jeremoth, Hananiah, Hanani, Eliathah, Giddalti, and Ramamti-Eser, Joshbekasha, Malothi, Hathur, and Mahaziath. De Emán, los hijos de Emán, Buccia, Matanía, Uzziel, Sebuel, Jerimot, Ananías, Ananí, Eliata, Gidalti, Romantiezer, Josbekasa, Mayoti, Otir, y Maaziot. All these were the sons of Heman the king's seer in the words of God, to lift up the horn. And God gave to Heman 14 sons and 3 daughters. Todos estos fueron hijos de Emán, vidente del rey en palabras de Dios, para ensalzar el poder suyo, y dio Dios con acento agudo Emán 14 hijos y 3 hijas. All these were under the hands of their father for song in the house of the Lord, with cymbals, psalteries, and harps, for the service of the house of God, according to the king's order to Asaph, Jeduthun, and Heman. Y todos estos estaban bajo la dirección de su padre en la música, en la casa de Jehová, con címbalos, salterios y arpas, para el ministerio del templo de Dios, por disposición del rey acerca de Asaph, de Jedutún, y de Emán. So the number of them, with their brethren that were instructed in the songs of the Lord, even all that were cunning, was 248. Y el número de ellos con sus hermanos instruidos en música de Jehová, todos los aptos, fue 288. And they cast lots, ward against ward, as well the small as the great, the teacher as the scholar. Y echaron suertes para los turnos del servicio, entrando el pequeño con el grande, lo mismo el maestro que el discípulo. Now the first lot came forth for Asaph to Joseph, the second to Jedaliah, who with his brethren and sons were 12. Y la primera suerte salió por Asaph, con acento agudo José, la segunda con acento agudo Gedalías, quien con sus hermanos con acento agudo hijos fueron 12. The third to Zachar, he, his sons, and his brethren, were 12.
La tercera A con acento agudo Zachu con acento circunflejo R, con sus hijos y sus hermanos, 12. The fourth to Esri, he, his sons, and his brethren, were 12. La cuarta A con acento agudo Isri, con sus hijos y sus hermanos, 12. The fifth to Nathaniah, he, his sons, and his brethren, were 12. La quinta A con acento agudo Netanías, con sus hijos y sus hermanos, 12. The sixth to Bachiah, he, his sons, and his brethren, were 12. La sexta A con acento agudo Buccia, con sus hijos y sus hermanos, 12. The seventh to Jesherla, he, his sons, and his brethren, were 12. La séptima A con acento agudo Gesarela, con sus hijos y sus hermanos, 12. The eighth to Jeshaiah, he, his sons, and his brethren, were 12. La octava A con acento agudo Jesaías, con sus hijos y sus hermanos, 12. The ninth to Mattaniah, he, his sons, and his brethren, were 12. La nona A con acento agudo Matanías, con sus hijos y sus hermanos, 12. The tenth to Shimei, he, his sons, and his brethren, were 12. La décima A con acento agudo Simi, con sus hijos y sus hermanos, 12. The 11th to Azareel, he, his sons, and his brethren, were 12. La undécima A con acento agudo Azareel, con sus hijos y sus hermanos, 12. The 12th to Hashabiah, he, his sons, and his brethren, were 12. La duodécima A con acento agudo Asabías, con sus hijos y sus hermanos, 12. The 13th to Shubael, he, his sons, and his brethren, were 12. La décima tercia A con acento agudo Subael, con sus hijos y sus hermanos, 12. The 14th to Mattathiah, he, his sons, and his brethren, were 12. La décima cuarta A con acento agudo Matitías, con sus hijos y sus hermanos, 12. The 15th to Jeremoth, he, his sons, and his brethren, were 12. La décima quinta A con acento agudo Jerimot, con sus hijos y sus hermanos, 12. The 16th to Hananiah, he, his sons, and his brethren, were 12. La décima sexta A con acento agudo Ananías, con sus hijos y sus hermanos, 12. The 17th to Joshbekasha, he, his sons, and his brethren, were 12. La décima séptima A con acento agudo Josbekasa, con sus hijos y sus hermanos, 12. The 18th to Hanani, he, his sons, and his brethren, were 12. La décima octava A con acento agudo Anani, con sus hijos y sus hermanos, 12. The 19th to Malothi, he, his sons, and his brethren, were 12. La décima nona A con acento agudo Mayoti, con sus hijos y sus hermanos, 12. The 20th to Eliathah, he, his sons, and his brethren, were 12. La vigésima A con acento agudo Eliata, con sus hijos y sus hermanos, 12. The 21st to Hothir, he, his sons, and his brethren, were 12. La vigésima prima A con acento agudo Otir, con sus hijos y sus hermanos, 12. The 22nd to Giddalti, he, his sons, and his brethren, were 12. La vigésima segunda A con acento agudo Giddalti, con sus hijos y sus hermanos, 12. The 23rd to Mahaziah, he, his sons, and his brethren, were 12. La vigésima tercia A con acento agudo Maaziot, con sus hijos y sus hermanos, 12. The 24th to Ramamti-Eser, he, his sons, and his brethren, were 12. La vigésima cuarta A con acento agudo Romantiezer, con sus hijos y sus hermanos, 12. Chapter 26. Verse 1.
Concerning the divisions of the porters, of the Korahites was Meshelemiah the son of Ker, of the sons of Asaph. Capítulo 26. Cuanto a con acento agudo los repartimientos de los porteros, de los coraitas, Meselemia hijo de Coré, de los hijos de Asaph. And the sons of Meshelemiah were, Zechariah the firstborn, Jeiel the second, Zabadiah the third, Jathanil the fourth. Los hijos de Meselemia, Zacha con acento circunflejo Rías el primogénito, Gediael el segundo, Zebadías el tercero, Jatnael el cuarto. Elam the fifth, Jehohanan the sixth, Elianai the seventh. Elam el quinto, Joanam el sexto, Elioenai el séptimo. Moreover the sons of Obadiah were, Shemaiah the firstborn, Jezabad the second, Jo the third, and Sakkar the fourth, and Nathaniel the fifth. Los hijos de Obed-edom, Semeías el primogénito, Jozabad el segundo, Joab el tercero, el cuarto Sacha con acento circunflejo R, el quinto Natanael. Eiel the sixth, Issachar the seventh, Pultai the eighth, for God blessed him. El sexto Amiel, el séptimo Isacha con acento circunflejo R, el octavo Peuyetai, porque Dios había bendecido a con acento agudo Obed-edom. Also unto Shemaiah his son were sons born, that ruled throughout the house of their father, for they were mighty men of valor. También de Semeías su hijo nacieron hijos que fueron señores sobre la casa de sus padres, porque eran varones muy valerosos. The sons of Shemaiah, Othni, and Raphael, and Obed, Elzabad, whose brethren were strong men, Elihu, and Semachiah. Los hijos de Semeías, Otni, Rafael, Obed, Elzabad, y sus hermanos, hombres esforzados, asimismo Eliú, y Samachi con acento circunflejo As. All these of the sons of Obadiah, they and their sons and their brethren, able men for strength for the service, were 62 of Obadiah. Todos estos de los hijos de Obed-edom, ellos con sus hijos y sus hermanos, hombres robustos y fuertes para el ministerio, 62, de Obed-edom. And Meshelemiah had sons and brethren, strong men, 18. Y los hijos de Meselemia y sus hermanos, 18 hombres valientes. Also Hosea, of the children of Merari, had sons, Simri the chief, for though he was not the firstborn, yet his father made him the chief. De Osa, de los hijos de Merari, Simri el principal, aunque no era el primogénito, mas su padre lo puso para que fuese cabeza. Hilkiah the second, Tabaliah the third, Zechariah the fourth, all the sons and brethren of Hosea were 13. El segundo Hilcías, el tercero Tebelías, el cuarto Zacha con acento circunflejo Rías, todos los hijos de Osa y sus hermanos fueron 13. Among these were the divisions of the porters, even among the chief men, having wards one against another, to minister in the house of the Lord. Entre estos se hizo la distribución de los porteros, alternando los principales de los varones en la guardia con sus hermanos, para servir en la casa de Jehová. And they cast lots, as well the small as the great, according to the house of their fathers, for every gate. Y echaron suertes, el pequeño con el grande, por las casas de sus padres, para cada puerta. And the lot eastward fell to Shelemiah. Then for Zechariah his son, a wise counselor, they cast lots, and his lot came out northward. Y cayó la suerte al oriente a con acento agudo Selemía, y a con acento agudo Zacha con acento circunflejo Rías su hijo, consejero entendido, metieron en las suertes, y salió la suerte suya al norte. To Obed-edom southward, and to his sons the house of Asapim. Y por Obed-edom, al mediodía, y por sus hijos, la casa de la consulta. To Shuppim and Hosea the lot came forth westward, with the gate Shalacheth, by the causeway of the going up,
ward against ward. Por Supimiosa al occidente, con la puerta de Sayeche con acento circunflejo te al camino de la subida, guardia contra guardia. Eastward were 6 Levites, northward 4 a day, southward 4 a day, and toward Asapim 2 and 2. Al oriente 6 levitas, al norte 4 de día, al mediodía 4 de día, y a con acento agudo a la casa de la consulta, de 2 en 2. At Parbar westward, 4 at the causeway, and 2 at Parbar. En la cámara de los vasos al occidente, 4 al camino, y 2 en la cámara. These are the divisions of the porters among the sons of Ker, and among the sons of Merari. Estos son los repartimientos de los porteros, hijos de los coraitas, y de los hijos de Merari. And of the Levites, Ahijah was over the treasures of the house of God, and over the treasures of the dedicated things. Y de los levitas, Achi con acento circunflejo As tenía cargo de los tesoros de la casa de Dios, y de los tesoros de las cosas santificadas. As concerning the sons of Leden, the sons of the Gershonite Leden, chief fathers, even of Leden the Gershonite, were J. Cuanto a con acento agudo a los hijos de Ladán, hijos de Gersón, de Ladán, los príncipes de las familias de Ladán fueron Gersón, y Jehieli. The sons of J, Zetham, and Joel his brother, which were over the treasures of the house of the Lord. Los hijos de Jehieli, Zetán y Joel su hermano, tuvieron cargo de los tesoros de la casa de Jehová. Of the Amramites, and the Zharites, the Hebronites, and the Uzlites. Acerca de los aramitas, de los isaritas, de los hebronitas, y de los uzzielitas. And Shebuel the son of Gershom, the son of Moses, was ruler of the treasures. Sebuel hijo de Gersón, hijo de Moisés, era principal sobre los tesoros. And his brethren by Eliezer, Rehabiah his son, and Jeshael his son, and Joram his son, and Zikri his son, and Shelomith his son. En orden a con acento agudo su hermano Eliezer, hijo de este era Rehabía, hijo de este Isaías, hijo de este Joram, hijo de este Zikri, del que fue hijo Selomit. Which Shelomith and his brethren were over all the treasures of the dedicated things, which David the king, and the chief fathers, the captains over thousands and hundreds, and the captains of the host, had dedicated. Este Selomit y sus hermanos tenían cargo de todos los tesoros de todas las cosas santificadas, que había consagrado el rey David, y los príncipes de las familias, y los capitanes de millares y de cientos, y los jefes del ejército. Out of the spoils won in battles did they dedicate to maintain the house of the Lord. De lo que habían consagrado de las guerras y de los despojos, para reparar la casa de Jehová. And all that Samuel the seer, and Saul the son of Kish, and Abner the son of Ner, and Job the son of Zeruiah, had dedicated, and whosoever had dedicated anything, it was under the hand of Shelomith, and of his brethren. Asimismo todas las cosas que había consagrado Samuel vidente, y Saúl hijo de Cis, y Abner hijo de Ner, y Joab hijo de Sarbia, y todo lo que cualquiera consagraba, estaba bajo la mano de Selomit y de sus hermanos. Of the Zharites, Chenaniah and his sons were for the outward business over Israel, for officers and judges. De los isaritas, Chenanía y sus hijos eran gobernadores y jueces sobre Israel en las obras de fuera. And of the Hebronites, Hashabiah and his brethren, men of valor, 1,700, were officers among them of Israel on this side Jordan westward in all the business of the Lord, and in the service of the king. De los hebronitas, Asabías y sus hermanos, hombres de vigor, 1,700, gobernaban a con acento agudo Israel de la otra parte del Jordán, al occidente, en toda la obra de Jehová, y en el servicio del rey. Among the Hebronites was Jerijah the chief, even among the Hebronites,
according to the generations of his fathers. In the 40th year of the reign of David they were sought for, and there were found among them mighty men of valor at Jazer of Gilead. De los hebronitas, Jerías era el principal entre los hebronitas repartidos en sus linajes por sus familias. En el año 40 del reinado de David se registraron, y halláronse entre ellos fuertes y vigorosos en Jazer de Galaad. And his brethren, men of valor, were 2,700 chief fathers, whom King David made rulers over the Reubenites, the Gadites, and the half-tribe of Manasseh, for every matter pertaining to God, and affairs of the king. Y sus hermanos, hombres valientes, eran 2,700, cabezas de familias, los cuales el rey David constituyó sobre los Rubenitas, Gaditas, y sobre la media tribu de Manasés, para todas las cosas de Dios, y los negocios del rey. Chapter 27. Verse 1. Now the children of Israel after their number, to wit, the chief fathers and captains of thousands and hundreds, and their officers that served the king in any matter of the courses, which came in and went out month by month throughout all the months of the year, of every course were 24,000. Capítulo 27. Y los hijos de Israel según su número, con acento agudo saber, príncipes de familias, tribunos, centuriones y oficiales de los que servían al rey en todos los negocios de las divisiones que entraban y salían cada mes en todos los meses del año, eran en cada división 24,000. Over the first course for the first month was Jashobeam the son of Zabdiel, and in his course were 24,000. Sobre la primera división del primer mes estaba Jasobam hijo de Zabdiel, y había en su división 24,000. Of the children of Perez was the chief of all the captains of the host for the first month. De los hijos de Fares fue el jefe de todos los capitanes de las compañías del primer mes. And over the course of the second month was Dodai an Ahite, and of his course was Mikloth also the ruler, in his course likewise were 24,000. Sobre la división del segundo mes estaba Dodayaoita, y Miklot era mayor general en su división, en la que también había 24,000. The third captain of the host for the third month was Benaiah the son of Jehoiada, a chief priest, and in his course were 24,000. El jefe de la tercera división para el tercer mes era Benaías, hijo de Joiada sumo sacerdote, y en su división había 24,000. This is that Benaiah, who was mighty among the 30, and above the 30, and in his course was Isabod his son. Este Benaías era valiente entre los 30 y sobre los 30, y en su división estaba Amisabad su hijo. The fourth captain for the fourth month was Asahel the brother of Job, and Zabatiah his son after him, and in his course were 24,000. El cuarto jefe para el cuarto mes era Asael hermano de Joab, y después de él Zebadías su hijo, y en su división había 24,000. The fifth captain for the fifth month was Shamath the Arahite, and in his course were 24,000. El quinto jefe para el quinto mes era Sambutirita, y en su división había 24,000. The sixth captain for the sixth month was Ira the son of Kesh the Tekoite, and in his course were 24,000. El sexto para el sexto mes era Ira hijo de Ixes, de Tecoa, y en su división 24,000. The seventh captain for the seventh month was Helez the Palonite, of the children of Ephraim, and in his course were 24,000. El séptimo para el séptimo mes era Elles Pelonita, de los hijos de Efraín, y en su división 24,000. The eighth captain for the eighth month was Sibkai the Hushathite, of the Zarhites, and in his course were 24,000. El octavo para el octavo mes era Sibbekai Usatita, de Zarai, y en su división 24,000. The ninth captain for the ninth month was Abiezer the Anetothite, of the Benjamites,
and in his course were 24,000. El noveno para el noveno mes era Abiezer Anatotita, de los benjamitas, y en su división 24,000. The 10th captain for the 10th month was Maharai the Netophathite, of the Zarhites, and in his course were 24,000. El décimo para el décimo mes era Maharai Netophatita, de Zarai, y en su división 24,000. The 11th captain for the 11th month was Benah the Pirathonite, of the children of Ephraim, and in his course were 24,000. El undécimo para el undécimo mes era Benaías Piratonita, de los hijos de Efraín, y en su división 24,000. The 12th captain for the 12th month was Heldai the Netophathite, of Othniel, and in his course were 24,000. El duodécimo para el duodécimo mes era Eldai Netophatita, de Othniel, y en su división 24,000. Furthermore, over the tribes of Israel, the ruler of the Reubenites was Eliezer the son of Zichri, of the Simeonites, Shepasha the son of Makkah. Asimismo sobre las tribus de Israel, el jefe de los Rubenitas era Eliezer hijo de Zichri, de los Simeonitas, Cefatías, hijo de Maacha con acento circunflejo. Of the Levites, Hashabiah the son of Kemuel, of the Aaronites, Zadok. De los levitas, Asabías hijo de Camuel, de los aaronitas, Sadoc. Of Judah, Elihu, one of the brethren of David, of Issachar, Omri the son of Michael. De Judá, Eliú, uno de los hermanos de David, de los de Isacha con acento circunflejo R, Ori hijo de Micha con acento circunflejo L. Of Zebulun, Ishmaiah the son of Obadiah, of Naphtali, Jerimoth the son of Asriel. De los de Zabulón, Ismaías hijo de Abdías, de los de Neftali, Jerimot hijo de Ariel. Of the children of Ephraim, Hoshea the son of Azaziah, of the half-tribe of Manasseh, Joel the son of Pedaiah. De los hijos de Efraín, Oseas hijo de Azazía, de la media tribu de Manasés, Joel hijo de Pedaiah. Of the half-tribe of Manasseh in Gilead, Iddo the son of Zechariah, of Benjamin, Jasiel the son of Abner. De la otra media tribu de Manasés en Galaad, Iddo hijo de Zacha con acento circunflejo Rías, de los de Benjamín, Jaaziel hijo de Abner. Of Dan, Azareel the son of Jeroham. These were the princes of the tribes of Israel. Y de Dan, Azarael hijo de Jeroam. Estos fueron los jefes de las tribus de Israel. But David took not the number of them from 20 years old and under, because the Lord had said he would increase Israel like to the stars of the heavens. Y no tomó David el número de los que eran de 20 años abajo, por cuanto Jehová había dicho que él había de multiplicar a con acento agudo Israel como las estrellas del cielo. Job the son of Zeruiah began to number, but he finished not, because there fell wrath for it against Israel, neither was the number put in the account of the Chronicles of King David. Joab hijo de Sarbia había comenzado a con acento agudo contar, mas no acabó, pues por esto vino la ira sobre Israel, y así el número no fue puesto en el registro de las crónicas del rey David. And over the king's treasures was Asmaveth the son of Adiel, and over the storehouses in the fields, in the cities, and in the villages, and in the castles, was Jehonathan the son of Uzziah. Y Azmavet hijo de Ariel tenía cargo de los tesoros del rey, y de los tesoros de los campos, y de las ciudades, y de las aldeas y castillos, Jonatán hijo de Uzzías. And over them that did the work of the field for tillage of the ground was Esri the son of Chelub. Y de los que trabajaban en la labranza de las tierras, hijo de Che con acento circunflejo Lud. And over the vineyards was Shimei the Ramathite, over the increase of the vineyards for the wine cellars was Zabdi the Shipmite. Y de las viñas Simmi Ramatita, y del fruto de las viñas para las bodegas, Zabdías Sifmita.
and over the olive trees and the sycamore trees that were in the low plains was Baalhanan the Gederite, and over the cellars of oil was Josh. Y de los olivares con acento agudo higuerales que había en las campiñas, Baalhanan Gederita, y de los almacenes del aceite, Joas. And over the herds that fed in Sharon was Shitrai the Sharonite, and over the herds that were in the valleys was Shaphat the son of Adlai. De las vacas que pastaban en Sarón, Sitrai Saronita, y de las vacas que estaban en los valles, Safat hijo de Adlai. Over the camels also was Obal the Ishmaelite, and over the asses was Jediah the Meronothite. Y de los camellos, Obil Ismaelita, y de las asnas, Jedías Meronotita. And over the flocks was Jazaz the Hajarite. All these were the rulers of the substance which was King David's. Y de las ovejas, Jaciz Zagareno. Todos estos eran superintendentes de la hacienda del rey David. Also Jonathan David's uncle was a counselor, a wise man, and a scribe, and Jael the son of Hachmoni was with the king's sons. Y Jonatán, tío de David, era consejero, varón prudente y escriba, y Jehiel hijo de Agmoni estaba con los hijos del rey. And Ahithophel was the king's counselor, and Hushai the Archite was the king's companion. Y también Achitofel era consejero del rey, y Usa y Arachita amigo del rey. And after Ahithophel was Jehoiada the son of Benaiah, and Abiathar, and the general of the king's army was Job. Después de Achitofel era Joiada hijo de Benaías, y Abiatar. Y Joab era el general del ejército del rey. Chapter 28. Verse 1. And David assembled all the princes of Israel, the princes of the tribes, and the captains of the companies that ministered to the king by course, and the captains over the thousands, and captains over the hundreds, and the stewards over all the substance and possession of the king, and of his sons, with the officers, and with the mighty men, and with all the valiant men, unto Jerusalem. Capítulo 28. Y juntó David en Jerusalén con acento agudo todos los principales de Israel, los príncipes de las tribus, y los jefes de las divisiones que servían al rey, los tribunos y centuriones, con los superintendentes de toda la hacienda y posesión del rey, y sus hijos, con los eunucos, los poderosos, y todos sus hombres valientes. Then David the king stood up upon his feet, and said, Hear me, my brethren, and my people. As for me, I had in mine heart to build an house of rest for the ark of the covenant of the Lord, and for the footstool of our God, and had made ready for the building. Y levantándose el rey David, puesto en pie dijo, Oídme, hermanos míos, y pueblo mío. Yo tenía en propósito edificar una casa, para que en ella reposara el arca del pacto de Jehová, y para el estrado de los pies de nuestro Dios, y había ya aprestado todo para edificar. But God said unto me, Thou shalt not build an house for my name, because thou hast been a man of war, and hast shed blood. Mas Dios me dijo, Tú no edificarás casa con acento agudo mi nombre, porque eres hombre de guerra, y has derramado mucha sangre. Howbeit the Lord God of Israel chose me before all the house of my father to be king over Israel forever, for he hath chosen Judah to be the ruler, and of the house of Judah, the house of my father, and among the sons of my father he liked me to make me king over all Israel. Empero Jehová el Dios de Israel me eligió de toda la casa de mi padre, para que perpetuamente fuese rey sobre Israel, porque con acento agudo Judá escogió por caudillo, y de la casa de Judá la familia de mi padre, y de entre los hijos de mi padre agradóse de mí para ponerme por rey sobre todo Israel. And of all my sons, for the Lord hath given me many sons, he hath chosen Solomon my son to sit upon the throne of the kingdom of the Lord over Israel. Y de todos mis hijos, porque Jehová me ha dado muchos hijos,
eligió con acento agudo mi hijo Salomón para que se siente en el trono del reino de Jehová sobre Israel. And he said unto me, Solomon thy son, he shall build my house and my courts, for I have chosen him to be my son, and I will be his father. Y me ha dicho, Salomón tu hijo, él edificará mi casa y mis atrios, porque con acento agudo me he escogido por hijo, y yo le seré con acento agudo él por padre. Moreover I will establish his kingdom forever, if he be constant to do my commandments and my judgments, as at this day. Asimismo yo confirmaré su reino para siempre, si él se esforzaría con acento agudo poner por obra mis mandamientos y mis juicios, como aqueste día. Now therefore in the sight of all Israel the congregation of the Lord, and in the audience of our God, keep and seek for all the commandments of the Lord your God, that ye may possess this good land, and leave it for an inheritance for your children after you forever. Ahora pues, delante de los ojos de todo Israel, congregación de Jehová, y en oídos de nuestro Dios, guardad con acento agudo e inquirid todos los preceptos de Jehová vuestro Dios, para que poseáis la buena tierra, y la dejéis por heredad con acento agudo vuestros hijos después de vosotros perpetuamente. And thou, Solomon my son, know thou the God of thy father, and serve him with a perfect heart and with a willing mind, for the Lord searcheth all hearts, and understandeth all the imaginations of the thoughts. If thou seek him, he will be found of thee, but if thou forsake him, he will cast thee off forever. Y tú, Salomón, hijo mío, conoce al Dios de tu padre, y sírvele con corazón perfecto, y con ánimo voluntario, porque Jehová escudriña los corazones de todos, y entiende toda imaginación de los pensamientos. Si tú le buscares, lo hallarás, mas si lo dejares, él te desechará para siempre. Take heed now, for the Lord hath chosen thee to build an house for the sanctuary, be strong, and do it. Mira, pues, ahora que Jehová te ha elegido para que edifiques casa para santuario, esfuérzate, y hazla. Then David gave to Solomon his son the pattern of the porch, and of the houses thereof, and of the treasuries thereof, and of the upper chambers thereof, and of the inner parlors thereof, and of the place of the mercy seat. Y David dio con acento agudo Salomón su hijo la traza del pórtico, y de sus casas, y de sus oficinas, y de sus salas, y de sus recámaras, y de la casa del propiciatorio. And the pattern of all that he had by the Spirit, of the courts of the house of the Lord, and of all the chambers round about, of the treasuries of the house of God, and of the treasuries of the dedicated things. Asimismo la traza de todas las cosas que tenía en su voluntad, para los atrios de la casa de Jehová, y para todas las cámaras en derredor, para los tesoros de la casa de Dios, y para los tesoros de las cosas santificadas. Also for the courses of the priests and the Levites, and for all the work of the service of the house of the Lord, and for all the vessels of service in the house of the Lord. También para los órdenes de los sacerdotes y de los levitas, y para toda la obra del ministerio de la casa de Jehová, y para todos los vasos del ministerio de la casa de Jehová. He gave of gold by weight for things of gold, for all instruments of all manner of service, silver also for all instruments of silver by weight, for all instruments of every kind of service. Y dio oro por peso para lo de oro, para todos los vasos de cada servicio, y plata por peso para todos los vasos, para todos los vasos de cada servicio. Even the weight for the candlesticks of gold, and for their lamps of gold, by weight for every candlestick, and for the lamps thereof, and for the candlesticks of silver by weight, both for the candlestick, and also for the lamps thereof, according to the use of every candlestick. Oro por peso para los candeleros de oro, y para sus candilejas, por peso el oro para cada candelero y sus candilejas,
y para los candeleros de plata, plata por peso para el candelero y sus candilejas, conforme al servicio de cada candelero. And by weight he gave gold for the tables of shewbread, for every table, and likewise silver for the tables of silver. Asimismo dio oro por peso para las mesas de la proposición, para cada mesa, del mismo modo plata para las mesas de plata. Also pure gold for the flesh hooks, and the bowls, and the cups, and for the golden basins he gave gold by weight for every basin, and likewise silver by weight for every basin of silver. También oro puro para los garfios y para las palanganas, y para los incensarios, y para los tazones de oro, para cada tazón por peso, y para los tazones de plata, por peso para cada tazón. And for the altar of incense refined gold by weight, and gold for the pattern of the chariot of the cherubims, that spread out their wings, and covered the ark of the covenant of the Lord. Además, oro puro por peso para el altar del perfume, y para el con acento agudo manera de carro de los querubines de oro, que con las alas extendidas cubrían el arca del pacto de Jehová. All this, said David, the Lord made me understand in writing by his hand upon me, even all the works of this pattern. Todas estas cosas, dijo David, se me han representado por la mano de Jehová que me hizo entender todas las obras del diseño. And David said to Solomon his son, Be strong and of good courage, and do it, fear not, nor be dismayed, for the Lord God, even my God, will be with thee, he will not fail thee, nor forsake thee, until thou hast finished all the work for the service of the house of the Lord. Dijo más David con acento agudo Salomón su hijo, anímate y esfuérzate, y ponlo por obra, no temas, ni desmayes, porque el Dios Jehová, mi Dios, será contigo, él no te dejará, ni te desamparará, hasta que acabes toda la obra para el servicio de la casa de Jehová. And, behold, the courses of the priests and the Levites, even they shall be with thee for all the service of the house of God, and there shall be with thee for all manner of workmanship every willing skillful man, for any manner of service, also the princes and all the people will be holy at thy commandment. He aquí los órdenes de los sacerdotes y de los levitas, para todo el ministerio de la casa de Dios, serán contigo en toda la obra. Asimismo todos los voluntarios con acento agudo o inteligentes para cualquiera especie de industria, y los príncipes, y todo el pueblo para ejecutar todas tus órdenes. Chapter 29. Verse 1. Furthermore David the king said unto all the congregation, Solomon my son, whom alone God hath chosen, is yet young and tender, and the work is great. For the palace is not for man, but for the Lord God. Capítulo 29. Después dijo el rey David con acento agudo toda la asamblea, a solo Salomón mi hijo ha elegido Dios, él es joven y tierno, y la obra grande, porque la casa no es para hombre, sino para Jehová Dios. Now I have prepared with all my might for the house of my God the gold for things to be made of gold, and the silver for things of silver, and the brass for things of brass, the iron for things of iron, and wood for things of wood, onyx stones, and stones to be set, glistering stones, and of divers colors, and all manner of precious stones, and marble stones in abundance. Yo empero con todas mis fuerzas he preparado para la casa de mi Dios, oro para las cosas de oro, y plata para las cosas de plata, y metal para las de metal, y hierro para las de hierro, y madera para las de madera, y piedras oniquinas, y piedras preciosas, y piedras negras, y piedras de diversos colores, y toda suerte de piedras preciosas, y piedras de mármol en abundancia. Moreover, because I have set my affection to the house of my God, I have of mine own proper good, of gold and silver,
which I have given to the house of my God, over and above all that I have prepared for the holy house. A más de esto, por cuanto tengo mi gusto en la casa de mi Dios, yo guardo en mi tesoro particular oro y plata que, además de todas las cosas que he aprestado para la casa del santuario, he dado para la casa de mi Dios. Even 3,000 talents of the gold of Ophir, and 7,000 talents of refined silver, to overlay the walls of the houses with all. A saber, 3,000 talentos de oro de Ofir, y 7,000 talentos de plata afinada para cubrir las paredes de las casas. The gold for things of gold, and the silver for things of silver, and for all manner of work to be made by the hands of artificers. And who then is willing to consecrate his service this day unto the Lord? Oro pues para las cosas de oro, y plata para las cosas de plata, y para toda la obra de manos de los oficiales. Y quien quiere hacer hoy ofrenda con acento agudo Jehová. Then the chief of the fathers and princes of the tribes of Israel, and the captains of thousands and of hundreds, with the rulers of the king's work, offered willingly. Entonces los príncipes de las familias, y los príncipes de las tribus de Israel, tribunos y centuriones, con los superintendentes de la hacienda del rey, ofrecieron de su voluntad. And gave for the service of the house of God of gold 5,000 talents and 10,000 drams, and of silver 10,000 talents, and of brass 18,000 talents, and 100,000 talents of iron. Y dieron para el servicio de la casa de Dios 5,000 talentos de oro y 10,000 sueldos, y 10,000 talentos de plata, y 18,000 talentos de metal, y 5,000 talentos de hierro. And they with whom precious stones were found gave them to the treasure of the house of the Lord, by the hand of Jael the Gershonite. Y todo el que se halló con piedras preciosas, diólas para el tesoro de la casa de Jehová, en mano de Jael Gersonita. Then the people rejoiced, for that they offered willingly, because with perfect heart they offered willingly to the Lord, and David the king also rejoiced with great joy. Y holgóse el pueblo, de haber contribuido de su voluntad, porque con entero corazón ofrecieron con acento agudo Jehová voluntariamente. Wherefore David blessed the Lord before all the congregation, and David said, Blessed be thou, Lord God of Israel our Father, for ever and ever. Asimismo holgóse mucho el rey David, y bendijo con acento agudo Jehová delante de toda la congregación, y dijo David, Bendito seas tú, oh Jehová, Dios de Israel nuestro Padre, de uno con acento agudo otro siglo. Thine, O Lord, is the greatness, and the power, and the glory, and the victory, and the majesty, for all that is in the heaven and in the earth is thine. Thine is the kingdom, O Lord, and thou art exalted as head above all. Tuya es, oh Jehová, la magnificencia, y el poder, y la gloria, la victoria, y el honor, porque todas las cosas que están en los cielos y en la tierra son tuyas. Tuyo, oh Jehová, es el reino, y la altura sobre todos los que están por cabeza. Both riches and honor come of thee, and thou reignest over all, and in thine hand is power and might, and in thine hand it is to make great, and to give strength unto all. Las riquezas y la gloria están delante de ti, y tú señoreas con acento agudo todos, y en tu mano está la potencia y la fortaleza, y en tu mano la grandeza y fuerza de todas las cosas. Now therefore, our God, we thank thee, and praise thy glorious name. Ahora pues, Dios nuestro, nosotros te confesamos, y loamos tu glorioso nombre. But who am I, and what is my people, that we should be able to offer so willingly after this sort? For all things come of thee, and of thine own have we given thee. Porque, ¿quién soy yo, y quién es mi pueblo, para que pudiésemos ofrecer de nuestra voluntad cosas semejantes? Porque todo es tuyo,
y lo recibido de tu mano te damos. For we are strangers before thee, and sojourners, as were all our fathers. Our days on the earth are as a shadow, and there is none abiding. Porque nosotros, extranjeros y advenedizos somos delante de ti, como todos nuestros padres, y nuestros días cual sombra sobre la tierra, y no dan espera. O Lord our God, all this store that we have prepared to build thee an house for thine holy name cometh of thine hand, and is all thine own. Oh Jehová Dios nuestro, toda esta abundancia que hemos aprestado para edificar casa con acento agudo tu santo nombre, de tu mano es, y todo es tuyo. I know also, my God, that thou trust the heart, and hast pleasure in uprightness. As for me, in the uprightness of mine heart I have willingly offered all these things, and now have I seen with joy thy people, which are present here, to offer willingly unto thee. Yo sé, Dios mío, que tú escudriñas los corazones, y que la rectitud te agrada, por eso yo con rectitud de mi corazón voluntariamente te he ofrecido todo esto, y ahora he visto con alegría que tu pueblo, que aquí se ha hallado ahora, ha dado para ti espontáneamente. O Lord God of Abraham, Isaac, and of Israel, our fathers, keep this forever in the imagination of the thoughts of the heart of thy people, and prepare their heart unto thee. Jehová, Dios de Abraham, de Isaac, y de Israel, nuestros padres, conserva perpetuamente esta voluntad del corazón de tu pueblo, y encamina su corazón a con acento agudo ti. And give unto Solomon my son a perfect heart, to keep thy commandments, thy testimonies, and thy statutes, and to do all these things, and to build the palace, for the which I have made provision. Asimismo da con acento agudo mi hijo Salomón corazón perfecto, para que guarde tus mandamientos, y tus testimonios y tus estatutos, y para que haga todas las cosas, y te edifique la casa para la cual yo he hecho el apresto. And David said to all the congregation, Now bless the Lord your God. And all the congregation blessed the Lord God of their fathers, and bowed down their heads, and worshipped the Lord, and the king. Después dijo David a con acento agudo toda la congregación, Bendecid ahora a con acento agudo Jehová vuestro Dios. Entonces toda la congregación bendijo a con acento agudo Jehová Dios de sus padres, y con acento agudo inclinándose adoraron delante de Jehová, y del rey. And they sacrificed sacrifices unto the Lord, and offered burnt offerings unto the Lord, on the morrow after that day, even 1,000 bullocks, 1,000 rams, and 1,000 lambs, with their drink offerings, and sacrifices in abundance for all Israel. Y sacrificaron víctimas a con acento agudo Jehová, y ofrecieron a con acento agudo Jehová holocaustos el día siguiente, 1000 becerros, 1000 carneros, 1000 corderos con sus libaciones, y muchos sacrificios por todo Israel. And did eat and drink before the Lord on that day with great gladness. And they made Solomon the son of David king the second time, and anointed him unto the Lord to be the chief governor, and Zadok to be priest. Y comieron y bebieron delante de Jehová aquel día con gran gozo, y dieron la segunda vez la investidura del reino a con acento agudo Salomón hijo de David, y ungiéronlo a con acento agudo Jehová por príncipe, y a con acento agudo Sadoc por sacerdote. Then Solomon sat on the throne of the Lord as king instead of David his father, and prospered, and all Israel obeyed him. Y sentóse Salomón por rey en el trono de Jehová en lugar de David su padre, y fue prosperado, y obedecióle todo Israel. And all the princes, and the mighty men, and all the sons likewise of King David, submitted themselves unto Solomon the king. Y todos los príncipes y poderosos, y todos los hijos del rey David, prestaron homenaje al rey Salomón.
And the Lord magnified Solomon exceedingly in the sight of all Israel, and bestowed upon him such royal majesty as had not been on any king before him in Israel. Y Jehová engrandeció en extremo a con acento agudo Salomón a con acento agudo a los ojos de todo Israel, y dióle gloria del reino, cual ningún rey la tuvo antes de él en Israel. Thus David the son of Jesse reigned over all Israel. Así reinó David hijo de Isaí sobre todo Israel. And the time that he reigned over Israel was 40 years, 7 years reigned he in Hebron, and 33 years reigned he in Jerusalem. Y el tiempo que reinó sobre Israel fue 40 años. 7 años reinó en Hebrón, y 33 reinó en Jerusalem. And he died in a good old age, full of days, riches, and honor, and Solomon his son reigned in his stead. Y murió en buena vejez, lleno de días, de riquezas, y de gloria, y reinó en su lugar Salomón su hijo. Now the acts of David the king, first and last, behold, they are written in the book of Samuel the seer, and in the book of Nathan the prophet, and in the book of Gad the seer. Y los hechos del rey David, primeros y postreros, están escritos en el libro de las crónicas de Samuel vidente, y en las crónicas del profeta Natán, y en las crónicas de Gad vidente. With all his reign and his might, and the times that went over him, and over Israel, and over all the kingdoms of the countries. Con todo lo relativo a con acento agudo su reinado, y su poder, y los tiempos que pasaron sobre él, y sobre Israel, y sobre todos los reinos de aquellas tierras.